óttast þig, þú þarft að reyna á þig, þú veist að stóða líf, að bíða bara sjá. Ylvi, við setjum inn fyrir Kolbeinn með snúningin á þeim! Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú átt, Skora! ekkert án erfiðis fæst, gefðu allt sem þú átt, þannig markmiðið næst, gefðu allt sem þú átt, draumurinn getur allt. Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinum. En nei. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á enn eitt mótið á Akureyri. Tími líður hraðar enn í minningunni, árin eru sekundur og dagar runna blik. Úrið mitt stoppi, hjartað í mig slær og skeggið á mig vex á meðan ég hlaupandi. Í morgun var ég nýfættur og vaskapallur skíðarnöðin allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég með eigin herra, eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hlaup og líti ég aftur líki saman, tap á tím og tími gull og gulli verð með þetta, ég vil ekki týnast. Minningar það nafn á vöða kaffi mitt í kallstætti sem þú skrifa og klokka vinna mína. Rigningin og hóla steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín bergmála, myndir sem að lifa lífi og kominna ára. Lífið hverfur, hamingjan drusla, hún horfin út úr gluggi sem að hlusta nú í gegnum. Og rotturnar það tísta fyrir utan veit og konungu með písk og hrollur hristast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá, lít ég undanstænginu og rúminu rými frá. Því ég vandan út og kvöldin að bíti smá, er ég ekki að lífi fyrir lífið en lítið mál. Kona sem að gaf mig líf og gól mig upp sem mann, greipi ég sem mér á land með mér lífsreglurnar. Þær voru basiki og ekkert nema skrála mig og sens á því að leika frá lífi sem ég sáttur við. Og rigningin hólast steinin minn, með árunum þá hólast heilur minn. En röddin í mig bergmálar, myndir sem að lifa lífi og komin að hóla. Í nýju fötum keisarans, tala til þeirra sem mistug hirðina. Ef ég segi það ég að meina það, ég vil bara fá að leika með smá. Leyfi mér að snúsa allan daginn, leyfi mér að snúsa alla gæfi. Ekki meir í rútínu ég gæli, ég vil fá að leika með smá. Ég dansa fokkin takt fast í hjarta mitt, svo lengi sem það loft til að vanda þig. Og ég byrð alls ekki marg, bara vinni mín og endalaus og nóta kannski dum í faðmlagið. Ef þeir senda mig að lokum fjandans til, þá brosi ég og tek því fagnandi. Því ég byrð alls ekki marg, bara ástæðu til þess að vakna mótana og raula lagið mitt. eldast út, ég fer, ég legur út í það, ég legur því ég vil ekki fullkomnast út, ég fer, ég legur í það, ég legur því ég vil ekki Hann var leikmaður nummer 10, Daniel Djuric. ég fer, ég legur út í það, ég legur því
gleymdi einu. Eitt spurningin. Hverjir eru bestir?
stóðalíf að bíða bara sjá. Ylvi, við setjum inn fyrir Kolbeinn með snúningin á þeim! Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú átt. Skora! Ekkert án erfiðis fæst. Gefðu allt sem þú átt. Þannig markmiðið næst. Gefðu allt sem þú átt. Draumurinn getur allt. Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinum. En nei. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á enn eitt mótið á Akureyri. Tími líður hraðar enn í minningunni, árin eru sekundur og dagar augnablik. Úrið mitt stoppið, hjartað í mér slær og skeggið á mér vex á meðan ég hlaupandi. Í morgun var ég nýfæddur og vaskabandi skýrðast yfir allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég með eigin herra, eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hlaup og líti aftur, ríkir saman, tap á tím og tími gull og gulli verð með þetta, ég vil ekki týnast. Minningarnar af að verða kaffi mitt í kall, stefni sem þú skrifa klokkan finna mína. Rigningin og hóla steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín bergmála, myndir sem að lifa lífi og kominna ára. Lífið hverfið, hamingjan drusla, hún horfin út og gluggi sem að gusta nú í gegnum. Og róttirnar það tísta fyrir utan veit og konungu með písk og hroll hristast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá, lít ég undan sænginu og rúminu rými frá. Því ég vandan út og kvöldina býti smá, er ég ekki að lífið fyrir lífið en lítið mál. Kona sem að gaf mig líf og gól mig upp sem mann, greipi ég sem mér á land við mér lífsreglurnar. Þar voru basiki og ekkert nema sála mig og sens á því að þegja frá lífi sem ég sáttur við. Og rigningin hólast steinin minn, með árunum þá hólast heilur minn. En röddin í mig bergmálar, myndir sem að lifa lífi og kominna ára. Kjöndir í nýju fötum keisarans, tala til þeirra sem mistug hirðina. Ef ég segi það ég að meina það, ég vil bara fá að leika með smá. Leyfi mér að snúsa allan daginn, leyfi mér að snúsa alla gæfi. Ekki meir í rútínu ég gæli, ég vil fá að leika með smá. Ég dansa fokkin takt fast í hjarta mitt, svo lengi sem það loft til að vanda þinn. Og ég byrð alls ekki marg, bara vinni mín og endalaus og nóta kannski dum í faðmlagið. Ef þeir senda mig að lokum fjandans til, þá brosi ég og tek því fagnandi. Því ég byrð alls ekki marg, bara ástæðu til þess að vakna mótana og raula lagið mitt. Nummer 10 Daniel Kurz.
ég glemdi einu. Eitt spurningin. Hverjir eru bestir?
Já, góðan daginn, við erum velkomin í beinu útsendingu á 5. degi NM-mótsins hér á KTV. Byrjumst afsökunar á því að hafa komist fyrr í loftið vegna tæknilegra vandamála. En hér erum við stödd eftir það bil 20 mínútur í leik IR 4 og HK 8 í ensku deildinni. IR skoraði bara rétt áður en við fórum í loftið, búin að mjög jafn leikur. Og vantarlega mikið eftir í honum, mörg færi eftir að koma. Hér eru það HK-ingar sem eiga aukaspyrnu, hætturinn stað út á kanti. Kemur boltinn inn á teiginn, Íningar hreinsa í burtu og svo bara beint fyrir markið sitt. Þarna var hætt á ferðum, HK fær horn. Hárboltinn á teiginn og skallinn yfir markið. Íningar er með hættulega setningu í vörninni, HK komast inn í þetta. Þeir komast upp á endalínu, reyna að koma boltann fyrir en markmaðurinn IR mæti vel og lokar. HK eitthvað strax komið boltann aftur inn á vítateig. Hann er komin í færi og það er smart og HK er búið að jafna leikinn í 1-1. Glæsileg sókn hann hjá HK. Og þá eru Íningar með boltann hérna. Kemst fram með einum, spila hann svo upp völlinn. Þar komast HK-ingar inn í sendinguna. Og þeir eru komnir í hættulega stöðu. Sendingin er góð sending til hægri. Þröngt skot og vel varið. HK koma sér til pressuna, þeir ætla sér greinilega að skora sigurmark í þessu leik. Og Íningar neðast til að setja þennan innkast. Stutt innkastinn á HK-ingum. Svo reyna að koma boltanum inn á teiginn. Fór hann ekki eins langt og hann að hugsa sér örugglega beint í samherja. Og hér fáður aukaspyrnu. Og þeir leggja boltan út. Og hann mættir að hliður í skotið. Og þá var allt svart, afsakið þetta.
Já, og þá ganga liðin hér inn á í næsta leik okkar í frönsku deildinni. Þetta eru Hvöt Kormákur 2 og Selfoss 5. Lið Kormáks Hvata Kormáks þannig skipað að númer 99 í markinu Sindri, númer 16 Óðinn, númer 9 Frosti Sólon, númer 14 Einar Örn, númer 10 Anton Einar, númer 15 Þórólfur Hugi og númer 11 Viktor Kári. Og það Hvöt Kormákur sem byrjar með boltan. Hér verið að bíða eftir einhverju leikmanni Selfyssinga sem átti eftir að fara í treyjuna sína. Og hér trítlar hann inn á, kemur núna í mynd og þá getur leikurinn farið í gang. Og það Einar Örn hérna með bolta, hann gerir vel, hann er aðeins langt frá sér, ópinn hana og þá það Selfyssingarnir. En Anton kemur hann bolta, reynir segurinn fyrir Einar en hún á löng og fer í markspyrnu. Selfyssingar spilar aftur tilbaka markmanninn sem að lyftur hann upp miðuna en það Anton, hann leggur boltan til hliðar og það skot frá Þórólfur Inga en þetta varið og þá koma Selfyssingar. Kemur fáinnar hlaupið inn fyrir vörnina og reynir að finna setjúkuna. Gott stopp hjá Frosta. Og þá það Anton, hann með boltan, hann komin í færi en þetta vel varið. Hann á dauðafæri fyrir Hvöt Kormák. Markmann Selfyssinga gerði vel. Hotspinnan, hún inn á tegina og næstu ekki hún fer í gegnum allan pakkan. Hann þurft aðeins meiri græðgi menn ráðast á boltan, potunum inn. Viktor tekur hérna einhverstið, finnur Anton. Anton sendir niður á Óðinn sem kemur út til hægri. Óðinn hér aftur. Og hann finnur Einar sem sendir hann aftur baka Óðinn þegar spila hann sín á milli. En Einar á að byrja að missa boltan út af. Anton hérna, sendinguna. Hér Þórólfur Ingi, hann bara konið skotfæri, frábær tækling til að bjarga þessu.
Selfyssingar núna mikill sprettur. En hann gerir vel Frosti. Kom með bolta í burtu. Frosti aftur lengra upp völlinn. Finnur Viktor. Hvað gerir Viktor núna? Nei, hann var lesinn. Selfyssingar einn átt í horni. Einn á austu. En flott vörn hjá Frosta. Kemst enginn fram hjá honum hér í dag þessar fyrstu mínútur. Þá getur Kvöt-Kormákur sótt hratt. Þeir eru hérna 3 á móti 2. En sendingu fyrir Þórólfur ratar ekki á Samherja. Það er bara YouTube. Bara YouTube. Já. Bara inn á Káa. Bara hjá Káa. Já. Hér er mikil pressa frá Kvöt-Kormák. Selfyssingar gera vel og leysa vel úr þessu. Koma henni upp með boltan. Og Óðinn með hann hérna. Og Anton bara tilbaka á Sindra í markinu. Sindri rólegur kemur hann bara stutt út til vinstri í spil á Frosta. Og Frosti. Þessi bolti að fara hann út af. Náðist ekki alveg að koma hann á Þórólf. Innkastinn teginn skallaði upp í loft. Og hér er skot frá Selfyssingum. En þessi bolti fer í innkast. Selfyssingar spilar með nú til hægri. Reynir að fara þetta framhjá hann, gengur ekki. Þórólfur vann boltan, nú er Viktor með hann. Hvað getur Viktor gert? Konar ferðina en Selfyssingar eru snöggir átt að sér í vörninni. Vel með að nótur þar. Og hér kemur bara skotið og þetta er í stöngina. Þeir ná frákastinu. En glæsilega gert hjá Frosta sem kemur boltanum í burtu. Og Þórólfur reynir að sitja lengra. Beint í Selfyssinga og þeir eru ennþá með hættulega sókn. Og þá hér innkast. Hér geta það fyrst að Viktor vippar hann skemmtilega fyrir Þórólf. Anton kemur með hlaupið og Þórólfur reynir að finna Viktor en hann gekk ekki upp. Og hér er komið gott færi og það er mark! Misti nú því hvað skoraði, mér sýndist þetta að vera. Það er Anton sem hann setti þetta mark. Og staðan er 1-0 fyrir Kvöt-Kormák. Hér er Óðinn með innkastið, það er langt ykkast upp völlin. Þórólfur tekur þetta.
finnur Anton tilbaka á Frosta, Frosti út til vinstri á Einar, þetta vel spilað hjá þeim en þetta koma Selfyssingar inn í og geta sótt hratt en þessi bolti innkast Frosti snöggur að taka Einar hér þetta innkast eða Selfyssingar og skemmtileg hugmynd hérna að vippa honum yfir þá og mikil baráttu út á kantinum og enda með Óðinn kemur þessu bolta í innkast og fer af Selfyssingnum þannig að Hvöt Kormákur á boltan vel gert hjá Óðinni og hér Viktor með sendinguna út á Þórólf kom í fína stöðu en góð vörð þarf að snúa við og þetta vel spilað en Þórólf og Viktori og Þórólf með skoti og þeir ná að kasta sig fyrir þetta sendingin inn á teginn og Selfoss kemur þessu burtu þetta beitt og Óðinn sem að tekur á mótornum Anton með boltan sendingin uppjátt hvað gera þeir núna konir 3 í sóknina með möguleika inn á tegnum en þetta frábæra reist hjá varnarmönnur Hvata Kormáks kom boltan með að beint út á Einar Einar með sendinguna í fætuna á Viktori og Viktor komin í færi og það skot þetta vel lokað þarna munaði engu að Hvöt Kormákur hefði tvöfalda fórstu sína og hér innkast á teginn og þessi rennur gegnu á korta markmaður Selfoss sló hann ekki jú til þess að trufla Þórólf og boltinn í horn hér boltinn en þessi í hliðarnetið mikið að gerast í leiknum hans stundina og hér Þórólfur reynir að finna Viktor, hélt að Viktor væri komin hlaupið þangað Selfoss með boltana út til hægri mikil pressa var á Hvöt Kormák og Viktor inn á Þórólf komin í færi og það skot og það mark Þórólfur hugi að koma Hvöt Kormák í 2-0 frábær skot hér eru meiðsli hjá Anton Einari blóðna sér, það má vist ekki vera inn á þegar að blæður úr manni þannig að það þarf að stoppa blæðuguna svo hann getur komið aftur inn á búin að vera algjörlega frábær í þessu leik þetta þýðir það að Hvöt Kormákur einu færri þessa stundina þar sem að þeir ekki með skiptum hann en það stoppar ekki að koma pressu hérna Þórólfur Hugi búin að vinna boltan og Einar hér með flott og snúning og Einar með sendinguna inn á teig en Selfyssingar komast inn í þetta nú þeirra tækifæri til að sækja einum fleiri en gott stopp hér hjá Viktori og hvað gerir Viktor? Hann tekur skotið, þetta glæsileg markvarsla
þegar hann frákasturu Þórólfur. Hann reynir bara að skota hann verið aftur vel og stekkur svo á boltan. Viktor Kári vinnur hann skallabolta. Og hann sýndi það að fara skotið, hann fer aðeins lengra og Selfyssingur kemur boltanum í burtu. Hér upp í lofti fer boltinn. Hver fyrstur átt að sig, það leikmann Selfyssinga og hann kemur honum í innkast. Eins og sjáum kannski á myndavélinni þá rignir talsvert á Akureyri þessa stundina. Langt besta fótboltaveður enga síður fyrir strákana. Skemmtilegt að spila í rigningu. En hér eru Selfyssingar búin að vinna boltan og nú erum að keyra hratt en Frosti að sjálfsögðu mættur. Frábær gabbreykkið á Frosta og stúningur og ætlar að fara aðeins leikara, hann komin alveg nú teig en þarna munaði litlu. Markmann Selfyssinga kemur út á markinu. Og hér fár Selfoss aukaspinnu. Og þeir eru fljótir að taka þetta og hann kominn inn fyrir. Náður honum í já, þeir náðu honum, það Óðinn, frábærlega gert í Óðinn og svo kemur Frosti og hjálpa þeim. Og hér flautað til hálfleiks. Hvöt Kormákur leiðir 2-0 með mörku frá Antoni Einari og Þórólfi Huga. Núna! Andri! Ertu okay? Þá allt að vera klárt fyrir seinni hálfleikinn og hann kominn í gang. Það eru Selfyssingar sem að byrja þennan seinni hálfleik. Lætur bolta fara aftur vinnu markmaður Selfyssinga. Ætlar að taka markspyrnu. Og hér boltinn upp á langur að Selfyssinga. Það kapla upp, hann kemst fram hjá Frosta. Frosti fljótur tilbaka og hann haldur sinna og hann gerir það. Það er ennþá með bolta Frosti og fær þetta innkast. Já. Hér er boltinn upp í loft. Selfyssingar ná að taka niður og þeir eru komnir hérna en er Óðinn undan. Nei, þetta er frábær afgreiðsla. Setur hann skemmtilega yfir markmanninn og Selfyssingar eru búin að minnka muninn í 2-1. Eins og rakett þarna fram völlinn.
Boltinn uppvöllin. Viktor, hann kemst ekki lengra. Og nú eru Selfyssingar, þeir finna að þeir geta jafna leikinn. Nú koma þeir í pressuna. Og þetta góð varnarleikur Antoni sem komin aftur inn á eftir að það fara út af vegna blóðnasa. Hér Óðinn. Óðinn lyftur upp í áttina Viktori. Þá það Viktor. Einar var að það kominn vel inn í sníkjuna. En gekk ekki upp. Og hér fer Þórólfur huginn niður. En leikurinn heldur áfram. Viktor reynir að finna Anton. Selfyssingar með boltar hér. Og hér leikurinn stöðvaður. Vegna meiðsla Þórólfs Huga. Hann stann fætur, drengurinn. Enda þeir grjótharðir. Það strákarnir hana á Blönduós og Hvammstanga. Og leikur komin aftur í gang. Hvað geta Selfyssingar gert hér? Það er komið hlaupinu hérna á hægri en góð vörð hér hjá Frosta sem hann setur boltan í innkast. Stingast inn á teiginn. Þessi skallaður í burtu. Og Viktor með boltan. Hann tekur á rás hér. En kemur boltanum vel og Þórólf Huga sem að framleggja hann Anton. Hvað gerir Anton? Hann er komin á flegi ferð. Fer fram með einum, fer fram með tveimur. Tekur hann þriðja líka. Sendir hann inn fyrir á Einar sem hann leggur hann fyrir. Og þetta er glæsilega spilað á Viktor. Endar á að setja henni í markið. Frábær sókn hjá Kvöt Kormák og þeir eru komin inn í 3-1. En nægur tíma þegar þeir eru Selfyssingar og þeir eru hér komin í sókn en í þeim töluorðum fer boltinn í innkast. Anton hérna fer hér framhjá á miðjunni, leggur boltan á Þórólf Huga sem er í fínni stöðu til að góða boltan með teiginn en boltinn í sleipur. Selfyssingar spila minna út, þeir eru margir á sama svæði, það er þröngt og erfitt að spila. En þeir ná að losa hann upp og eru komnir í sókn en þarna er enginn. Sendingin inn fyrir og hver á undan? Selfyssingar á undan Einari í þennan bolta. En Einar hann ætlar bara að taka innkastið. Hann hefur fleiri mörk. Sendir hann hér á Viktor. Viktor missir hennar bolta aðeins. Boltinn er á Óðinn. Óðinn kemur honum upp á Viktor. Viktor hér á Anton. Og Anton sendir hann á Þórólf sem bara fer í skotið og á Einar og Einar nær hann að klára þetta. Nei, þessi bolti fer í horn.
Og Einar gerst líka þess að taka hotið sjálfur. Tekur innköstin, tekur hotinn, hvað tekur sem maður ekki á boltinum teginn og þessi er í fangi á markmann Selfyssinga sem er fljótur að þrjum honum fram og hér taka þær á sprettinn en þessi bolti fer alla leið aftur fyrir hinum megin. Sindri sendir boltaninn út til vinstri á Frosta. Frosti uppkantinn á Einar. Einar á miðuna á Viktor. Viktor ætlar að finna Einar aftur en aðeins og fast. Og hér eru Selfyssingar í hættulegri stöðu, geta ekki eins og matu þessu. Nei, þarna var annar bolti sem að kom inn á það, vist ekki réttu bolti. Og þeir setja hennan bolta í Inga Selfoss. Fannst bolti vera að koma hann í gegn, en eins og áður sagði, vist ekki réttu bolti. Þórólfur tekur þetta á Viktor. Viktor reynir að taka niður. Hann er komin aftur með boltan og sendir hann Óðinn. Og Óðinn bara alla leiðin niður á Sindra í markinu. Sindri lyftir boltan mér upp allar fyrir að Frosta. Og Frosti setur hann í kast. Og hér er Viktor. Hvað gerir Viktor? Marga í sér, kemur boltanum Anton. Og Anton ætlar að fara hann framhjá en hann er snöggur út á markinu hjá Selfoss. Einar hérna má ekki upp marknum og Selfyssingar ná ekki að koma þessu boltan nógu langt í burtu. Og Anton hérna, hvert ætlar hann? Viktor með skoti í varnarmann. Óðinn hér, gera þetta vel Óðinn, aðeins tósað í hann. Ekkert dæmt, einhver sigur. Hér er Kvöt Kolokkur, aftur kom þeirra stað í sókn, en þessi sendi góð hugmynd, það gekk ekki upp. Einar hér, baki í markið, sendur hann Anton. Anton stígur hér yfir boltan. Kemur svo Þórólfur sem er komin í færi. En þetta er vel varið hjá markmanni Selfoss. Þórólfur bætt við fjölda marka sinna í dag, komið með 1 mark. Hér er Viktor.
Viktor með boltan á Anton yfir á Þórólf sem að missa hann aðeins langt frá sér. Það er búin stór hættulegur hana hægri kantinum í dag. Eins og reyndar allt. Hvatar Kormáksliðið búið að líta virkilega vel út. Skilaðir boltanum aftur þannig að Sindri fá að taka markspyrnu. Sindri spilar út á Frosta. Frosti inn á miðju á Anton sem kemur á Viktor á Þórólf. Þetta er fallega spilað. Þórólfur reynir að finna Anton. Boltinn endar hjá honum. Anton er út til hægri á Þórólf. Og Anton fer bara í skotið, þetta er í varnarmann. Og Þórólfur nær að halda sig inn á. Hann gerir það já. Leggur hann út. En Selsvíkar komast fyrir þetta og hreinsa innkast. Það er Anton. Viktor hefur með boltan. Viktor gerir þetta virkilega skemmtilega fyrir skoti og þetta fer að varnarmann yfir markið. Og Hvöt kom nokkuð búið að bæta við. Og kom þeir í 4-1. Einungis mínúta eftir að leiknum. Og hann er svo gott sem lokið en það þarf að klára þessa mínútu og það þarf að klára hann að krafti. Hvort Kormákur hefur mengast upp öllin. Og hér er möguleiki fyrir Selsvíka. En hann er vel á vaktin hann Viktor, hann er kominn niður í vörðina, Frosti og Óði búin að færa sig ofar. Frosti hérna reynir að finna Einar inn fyrir, bolti ratur Einar sem að setur á framhjá markmannum en einnig framhjá markinu. Og því er ekki bætt við markaskorinn í þessu leik. Leik lokið. Hvöt Kormákur 2 vinnur 4-1 sigur og Selfossi 5 í frönsku deildinni. Jú, og næst á dagskrá hjá okkur er leikur IA 3 á móti Selfoss 3 í dönsku deildinni.
og þetta annar leikur sem við sjáum með Selfyssingum í röð. Og hér fer leikurinn í gang. Það eru Skagamenn sem byrja með boltan, en strax mikil pressa á Selfossi. Og hér eru Eyjamenn aftur komið með boltan. Reyna að þræða boltan gegnum vörðinni á Selfossi, gengur ekki upp. Selfyssingar reyna með langa sendingu upp völlinn. Boltinn út á hliðarinn og Ía setur þetta í innkast. Selfyssingar spila boltanum út í horninu á litlu svæði. Þetta er frábærlega spila og boltinn á teig. En Skagamenn er komið sér burtu og það er skotið og hann ver þetta vel. Lár bolti á teginu og þessi fyrir gegnum alla pakkar. Þetta stór hættuleg sending. Og hér er Skagamenn. Nú er þeirra tími til að sækja. Skagamenn skora mörkið sem eitthvað og hér erum boltan á hægri kantinum. Flott sendingur um miðju. Selfoss kemst inn í þennan bolta. Annað innkast. Og þriðja innkast hér á skömmum tíma sem að Skagamenn eiga. Þessu bolti er eins og haldið inn á og hann er upp í lofti og það er mikið kapphlaup hérna á milli. Selfyssingur hann hleypur bara í skotið og þessi bolti er rétt fram hjá markinu. Boltan spila hér út til vinstri. En þetta er vel gert hjá varnarmanni Selfoss. Og Selfyssingar hér. Ætlar hann fara í annað skot? Nei, leggur það til hliðar. Og lyftir boltanum upp og tekur skotið. Þetta er yfirmarkið. Skemmtileg útfærsla hann á skoti. Bolti strax komin eftir leik. Selfyssingar jafn harðakon með boltan. Boltin inn á tegin. En þetta er í lúkurnar á markmanni Skagamenn sem að sparka boltanum langt upp völlinn. Og stígur hann vel út hana en eru varnarmaður Selfoss gerir vel að koma sér aftur í stöðu. Hér er innkast sem að Ía eiga við vítateig Selfyssinga. Spurning hvort þær geti gert sér einhvern mat úr þessu.
Kemur kastið og það inn á teiginn en þetta í hendurnar á Markmann Selfoss. Skagamenn hérna eru þeir að komast í gegn. Þetta stórhættulegt en þessi bolti farið af þeim gula út af. Og hér gerir hann þetta vel, listilega vel á kantinum, leggur boltan út. En það er búin að umkringja Selfyssinga og Skagamenn fá svo aukaspyrnu. Hér koma Selfyssingar, boltinn út til hægri og inn á teiginn. En þessi er aftur fyrir, það var flott sókn hingað síður. Hér eru Selfyssingar aftur komnir með boltan. Og smá miskilningur hann á milli og nálægt því að sleppa í gegn. Þeir bjarga svo síðustu stundu Selfoss. Skagamenn eitthvað séu komnir í sókn. Hér kemur boltinn, hann er aðeins fram í markinu. Selfyssingar komnir aftur hérna upp hægra megin. Skotið en þetta er fram í markinu. Og þeir reyna að setja ykkur fyrir vörðina. Þetta var flott hugmynd og skila því að nú geta þeir lyft liðið síðan fram að Skagamenn. Engast hér hátt upp á vellinum. Boltinn er lagður tilbaka og nú var það komin um að tegistrákar. Nei, gengur ekki. Fær annan sjans hérna og fær aukaspyrnuna, hárrétt. Og þetta er bara skottilun fram í markinu.
Selfyssingar sparkar upp völlinn á miðjuna og svo kemur sending inn fyrir vörnina. Það kapphlaup hér. En IA kemur sér innkast. Hittir hérna góruðu boltan og boltinn inn að teignum og Selfyssingar komið boltan og þetta frábær tækling þetta til að koma boltanum í horn. Og öllu líkjöndu hefði verið mark ef hann hefði ekki komið þessa frábæru tæklingu. Boltinn lágur inn á teiginn, hættulegu bolti enn og aftur. Það ná að koma sér burtu. Selfyssingar aftur tilbaka á markmann sinn, geta byrjað sókn í róleitum, en þessi fyrir beint í fæturnar á skaminum en næri sér annari til hann að sparka hann fram. Sendingin inn fyrir vörnina en hún bara örlítið á föst. Þá hann langur hér upp völlinn og þeir einn á eitt hérna en Selfoss nær að skalla hennar bolta út af. Boltinn inn á teiginn. Selfyssingar koma hættunni frá. Sækja hér hratt. Boltinn út til hægri. Inn á teiginn. En þessi fer í horn. Þessi bolti enda með því að IA hann sá boltan og sparkar langt fram og það annar kapphlaup en þessi ólangur. IA lyfti boltanum hátt upp í loft, skalla niður og nú pláss hérna, nú geta sótt hratt. Fer utan á hann, kemur sér upp að endalinu, frábær stertingin tilbaka en hann umkrindur, verður að koma boltan frá sér, gerir það hér og það skotið og það í stöngina og það inn. Boltinn í stöngina inn og IA komið 1-0. Þetta mark kemur á frábærum tíma. Selfoss búið að hafa yfirhöndina í leiknum en IA hafa þá alltaf ógnað aðeins og svo ógn hefur núna orðið að marki. Selfyssingar lyfta í boltanum hátt upp í loft og þetta gera hann vel og næra bjarga málunum þó bara stundarkorn. Sendingin hér upp. Hann fer vel með boltan hann að leikmaður IA en hörkutakling. Skaðum komið eftir hérna, liggur leikmaður þeirra eftir. Þetta magnað skot og 2-0 staðan. Skota löngu færi sem að fer í markið. Greiðarlega vel skotið.
Og Selfyssingar ætlaði að minnka muninn fyrir hlé. Nei, sýnist ekki takast. Og hér kemur sendingin fram völlin. Og hér aukaspyrna. Þeir eru snöggir að taka hana. Og hvað gerir Selfyssingar? Þetta eru síðustu sekúndur fyrir hálfleiks. Það er skot það kemst fyrir. Og hér flautar dómarinn leiksins til hálfleiks. Staðan 2-0 fyrir í hálfleik. Og þá er seinni hálfleikurinn farin af stað og hér kemur langskot og það er mark. Selfyssingar þeir ákveða bara að minnka muninn strax byrjunin hálfleika. Krafti þetta lýst mig vel á þvílíkt skot. Hér er búin að vinna boltan aftur Selfyssingar. Sending hérna glæsileg sending fyrir. En skal við ná að koma þessu frá. Hvað? Og hér eru Selfyssingar, þeir eru komin í stórhættulegt skotfæri og það er skotið, þetta er vel varið. Hér er mikil baráttu á boltan og Selfyssingar þeir ná að koma sér burtu. Mikil líf Selfyssingum þessar fyrstu 2 mínútur seinna hálfleiks. Þessi bolti farin út af. Og hér kemur sendingin inn fyrir vörnina en hérna er að koma smá snerting sem að skipti sköpum hana og setja boltan í horn. Og hér er sendingin inn á tegin. Stór hætta, en Skagamur gengur illa að koma svo bolta í burtu. Gera þó að lokum.
og setja þennan bolta svo Selfyssingar í innkast. Blessa á hvað segir gott? Ekki? Fyrir KT Og Selfyssingar þeir reyna bara skotið. Þetta er frá markinu að sjálfsögður að reyna að skjóta, þeir skora ekki um að skjóta. Þetta er kallt. Ógeðslega kallt sko. Og í að spila upp á miðjuna. Selfyssingar þeir eru margir í pressunni. Og það eykur að sjálfsögður líka þannig að vinna boltan. Hér eru snöggir takk engastið. Boltinn út í teginn. Og það er skotið. Og það er komast fyrir þetta og ná svo að hreinsa hann í burtu. Hreinsuðu hann þarna í horn. Þá kemur boltinn á teginn. Við erum á stórhættulega horn upp aðliðis með leik og skaða með boltanum í burtu. Boltanum hérna spynt aftur á teginn. Boltinn upp í loftið, það sér framhjá markinu. Og hér vinna skaðanboltan eða svo hann næstu, hann gerir vel að redda þessu. Selfyssingar hérna, hann gerir vel á miðunni og mér sýnist það bara alltaf að skjóta, hann gerir það aftur og þetta slær boltan í horn María að gera skjóta. Það er erfitt að verja boltan þegar svona blautt. Taka stutt hornið. Ég spila Selfyssingar bara tilbaka og sparka fram. Og reyna að finna þetta saman í snum vinstri kantinum, gekk ekki alveg upp. En Selfyssingar strax komið boltan aftur. Nú er lag. Og þessi bolti er aftur fyrir Selfyssingar. Þeir liggja á skamun núna. Leita jöfnunarmarki. Nær hér að snúa, gerir vel, sendur hann svo inn fyrir. Selfyssingar þeir sparka boltanum í burtu. Ég menn hér með enga stið. Boltan spil tilbaka og langur upp völlin. Hér er komið boltan. Hann er að snúa, gerir vel. Selfyssingar mætti tilbaka.
Hér sendingin upp til hægri. Hvað gera Selfyssingar núna? Hár bolti, reynir bara skoti hérna og erfiðri stöðu. Aftur fyrir. Já, ekkert að taka mikið á móti boltar Mark Selfoss, hann sparkar hann bara strax upp völlin, þeir eru auðvitað að flýta sér að skora. Og já, nú þeir sloppnir inn fyrir 1 gegn 1 og hann tekur skoti að þetta yfir markið. Selfyssingarna út til vinstri og hann tekur fram í einum, konur á teginn og hvað gera hann? Skotaði varið og Selfoss heldur hann inn á en þessi bolti fer svo í horn. Hér eru Selfyssingar. Þannig að láta vaða, nei, kemur hann til hliðar, fær frábær sendingu tilbaka. Hér kemur hár bolti yfir og fjær. Skagaminn með boltanum miðunni. Senda hann upp völlin. En þetta beitt fætur á Selfyssingu sem eru næstu í slottninni gegn þannig að muna eitthvað. Kemur sendingin núna í gegn, nei hann ákveður að fara sjálfur, hann með Samari með sér. Sem ennþá með boltan. Gengur illa að koma frá sér og svo þessu bolta sparka fram og út af. Fer að vera lítill tími eftir fyrir Selfyssinga, en það geis 4 mínútur eftir leiknum. Í að spila hann boltan út til hægri. Koma svo upp miðuna, þarna Selfyssingur fyrstur á boltan. Hann setur hann aftur til vinstri. Og hér verður Selfyssingar, þeir verður að koma í pressu núna. Gera það að vinna boltan. Komið hann út til vinstri. Og hér dæmt aukaspyrna á Selfoss. Ekki alveg nógu gott. Fyrir þá þarf að segja. Þetta étur upp tíma á klukkunni. Hér með boltan upp í teginn. Í hann að hreinsæti í burtu. Spennandi loka 2,5 mínútur hérna eftir að leiknum.
nær Ía að gera út úr leikinn eða ná Selfyssingar að jafna. En staðan eiga Ía innkast hér uppi myndarinnar. Og þeir kasta hann boltanum inn. Og hvað gera Selfyssingar? Og reyna að þræða boltan í gegn. Gengur ekki. Boltinn ennþá inn á, kemur hann á teginn. Snýr, flottu stundingu, góð boltameðferð. En þeir ná að bjarga á síðustu stundu, já. Og hann tekur hann með sér hann er komin einn í gegn. Og það kemur skotið frábærlega varið. Vel gert að komast fyrir hann varnarmanni Selfoss, en Ía ennþá með pressu. Og fá hér hornspyrnuna. Selfyssingar komast inn í þetta. Nú geta þið sótt. Allir framöskraðir, strákarnir. Nú verður að spila boltanum vel. Já, hann gerir það. Hann er komin í færi og hann leggur boltan lengra á þessu skoti. En þetta fer af Skagamanni. Ég sá ekki hvort hann var varið eða hvort það fór á varnarmanni sem hann hefði hent sér fyrir. Harna voru Selfyssingar nálægt þessu, en þeir eiga hér horn. Og hár bolti yfir á fjær, bolti lagður niður og markmaður Ía fyrstur á boltan. Og hér leik lokið, þetta fór klukkan okkar aðeins seinna í gang og Ía 3 vinnur 2-1 sigur á Selfoss 3 í hörkuleik. Ok, maður sjá. Já, velkomin okkur í leik Afturelding 5, Selfoss 6 í grísku deildinni. Sindri Skúlason heiti ég og ætla að lýsa þessu leik. Tíminn er kominn í gang, leikurinn er byrjaður. Hér koma Afturelendingar með dauðafæri. En flott vörn hjá Selfyssingum.
Boltinn hér frá. Hér. Já, hreinsetta út af. Hér kemur boltinn inn á teiginn og fá aftur færið og þessi rétt yfir markið. Fínasta tilraun hjá Selfyssingum. Komum hratt í spil hér. Skotið, það er framhjá. Og hér er smá mistök. Og hér kemur skot. Já, lítið að gera hérna fyrstu mínúturnar. Rosalega lítið að frétta í þessum leik. Þetta tvö lið sem ætla ekki að fá sér neinn færi. Hér er hornspyrna sem Afturelding fær. Boltanum lengra út. Það er ekki að taka við honum. Kemur hann lengra. Og hvað? Eitthvað brasið með boltan. Aftureldingar halda boltanum. Og þessi aftur fyrir. Hér geta Selfyssingar sótt. Haldaði boltanum. Nei. En svarum við því. Afturlingamenn gera vel á boltanum. Hér koma Selfyssingar upp en afturlingamenn á boltanum. 5 mínútur búin á þessu leik. Og við bíðum ennþá eftir fyrsta marki leiksins. Ég held að það styttist í það. Við skulum vona það. En það mark geti gjörsamlega dottið báðum megin. En hér eru Afturlendingamenn mjög líklegir. Hann er að sleppa einn í gegn og nær hann eitthvað pikk honum áfram. Fær hann að góða pressu í bakið. Og nær ekki að nýta sér flott færi. En klárlega eitthvað að opnast hjá Selfyssingum. Boltinn. Hér kemur síðan skot.
aftur og þetta er eini fyrsta mark leiksins er komið. Það kemur frá aftureldingarmönnum. Frábært mark og þetta var svona aðeins búið að liggja á loftinu síðustu mínútuna. Og hér er að gera að þurrka kameruna fyrir okkur. Andri Freyr sem lýsti hér í leikjunum á, séru það. Fagmaður þessi gæi. Hér gæti ekki alveg skotfæri en hann setur hann inn í og svo kemur skotið þarna og þetta er 2-0. Frábærlega gert. Já, afturheldingamönnum. 2 mjög flott mörk þarna. Góð skot. Frábæri skotmenn í þessu liði. Og þeir voru þolinmóðir fyrstu 5 mínúturnar. Voru ekkert alltaf mikið að stressa sig á þessu. Þetta er það algjör óþarfi og eru hér að refsa Selfyssingum með 2 frábærum mörkum og þeir eru búin að vinna boltann hér aftur og það er 3-0. Þeir eru gjörsamlega að bara ætla að ganga frá þessu leik hér. Það er einhverjar 2,5 mínútur síðan að staðan var 0-0 en síðan þá sprakk eitthvað hjá Selfyssingum og hér eru þeir gjörsamlega bara að gefa þetta. Þeir verða að fara að vera örlítið ákveðnir hérna aftast. Selfyssingar stóðu vel fyrstu 5,5 eða eitthvað mínútuna en eftir það þá kom einhver svakalegu kappi hérna hjá þeim og þeir mega ekki fyrir fleiri mörkum. Hér er einhver baráttu um boltann. Selfyssingar hafa betur. Hér er sér mikið kapphlaup en alltaf leið heim aftur á markmann. Hann spennur honum hérna upp. Og hér er brot, alltaf brot. Þetta er vítaspyrna sýnist mér. Ég held að þetta sé innan teiks. Ég held að það sé alveg klárt. Já, þetta er vítaspyrna. Og ég fullir það að Selfyssingar þið verðið að skóra þessari spyrnu. Það er rosalega gott fyrir það. Og hér kemur skotið og þetta er felgert frábært mark. Og Selfyssingar ná hér að minnka muninn niður í 3-1. Fínasta spyrna þarna. Markmaðurinn fór í rétt horn og var alls ekkert langt frá því en það er oft erfitt að taka vítaspyrnur þegar að það eru öruggir menn sem spyrna í boltann. Og Selfyssingar klárlega aðeins að koma sér inn í leikinn með þessu marki hér. Það er alveg klárt. Og hér reynsar hann langt fram 5 mínútur eftir á þessum fína fyrirháleik sem fór alls ekkert vel á stað og áttum að hreinlega ekki að vona á skemmtilega leik en þeir hafa svo sannarlega gert allt sem þeir geta og hér er ljótt brot síðust mér. Tekur hann það aftan frá og Selfyssingar fá hér aukaspyrnu rétt fyrir utan vítateig og þetta er klárlega annar séns. Þetta er séns sem Selfyssingar verða að nýta líkt og vítaspyrnan áðan og hér tekur hann aukaspyrnuna og þetta er yfir vegginn, ús, í slána. Held hann að vara henni í slána hana. Þarna fór frábært tækifæri fyrir Selfyssinga til að koma sér ennþá betur í leikinn.
Selfyssingar aðeins að vakna hér. Voru alls ekki langt frá að fá þessi 4. marki áðan. En sannarlega aðeins að ógna og sína Aftureldingamönnum það að þeir eru ekkert búin að vinna þennan leik. En þá nógu tíma eftir. Hér kemur innkastið. Og einhver barðu boltan hérna inn á teig. Aftureldingar verða að koma með skot og þeir gera það hér. Og fara annað sjans. Hér er frábærlega gert. 4-1 Afturelding. Þeir eru lið sem kunna refsa og gera það vel. Voru hér nálægt í að fá þessu marki í stöðunni 3-1. Og í staðinn þá eru þeir þolinmóðir og sækja svo hratt þegar þess þarf og eru ákveðnir þegar kemur að því að sækja á mark Selfyssinga. Hér eru Selfyssingar eitthvað rólega með boltan. Hér er vilja að reynda boltan. Nú geta þeir sótt hratt. Hvað gerir? Og þetta er alveg... Það var engin samfæring í þessu skoti því miður. Spurning hvort það bara heila ekki hitta nógu vel þarna. Klaufalegt. Því að þetta var klárlega flottur séns þar sem að markmaður Aftureldingar var komin langt út úr markinu. Hann sparkaði boltann alltaf leið innkast. Hér er leiktíminn liðinn að mér sýnist, já, hann er búinn að flutta 15 mínútur á klukkuna hér á okkur líka og staðan í hálfleik 4-1 fyrir Aftureldingu, 5 marka leikur og ég vona að við fáum nákvæmlega sömu veislu í síðari hálfleik.
Já, velkomin aftur. Seinni hálfleikur hafinn í þessum 4 leik og þeir ætla bara að byrja strax. Að sjálfsögðu 14 sekúndur á klukkunni í síðari hálfleik þegar að Aftureldingamenn komast hér í 5-1. Aftureldingamenn láta skítaveðri hérna fyrir norðan ekki stoppa sig. Algjör viðbjóður þetta veður hérna í dag. Það er ekkert fyrir að skafa því hér. Tölum bara í staðrindum hér á KTV. En þetta er bara fínt fyrir leikmenn til þess að hlaupa í, halda sér hita. Boltan. Hittir ekki boltan og þeir detta fyrir í teg og hér hlýtur hann bara að klára þetta. Já, er svarið við því. Gjörsamlega gali varnarleikur. Hann er ekki til staðar hérna í augnablikinu hjá Selfyssingum. Þetta getur ótrúlega erfitt að lenda mörkum undir á stuttum tíma þessi fyrri hálfleik og rífa sig í gang frá því. Það er oft ógeðslega erfitt. En Aftureldingamenn, þeir nýta sér allt og hér ætla þeir að halda áfram. Tekst ekki alveg í fyrsta og bolti sér hér út af. Þessu góðan tíma í þetta kemur síðan fram völlin og þeir eru að skora. Rétt hjá þjálfara Selfyssinga. Hættulegt að tapa boltanum þarna. Þetta er stór hættulegt svæði til þess að tapa boltanum á og bara ekki í boði. Í boði. Leiðilegt þegar að leikirnir fara svona stórt. Við viljum að sjálfsögðu þetta jafn spennandi leiki og hægt er. Jafn og spennandi leiki. Við fengið á nokkra í gær og í dag. Mjög jafn og skemmtilega leiki. En þessum villu hefur líka fengið leiki eins og þennan þar sem að þetta virðist vera algjör einstefna. Og hér er 8-1. Spurning hvenær við hættum að telja hérna hjá okkur á skjánum. Allir að horfa. Heyrist mér þjálfari Selfyssinga að segja af hverju eru bara allir að horfa? Það er góð spurning. Það er ekkert gagn í því að standa bara og horfa því þú ert að spila leikinn. Það er bara ekki í boði. Ennþá
10 mínútur eftir þessum leik. Það er svo spurning hvernig Selfyssingar ætla að nýta þessar 10 mínútur í að verja sitt mark betur. Já. Þetta er ekki boði og það er bara ekki boði að fá þessu 8 mörk á 20 mínútum. Hér er eitthvað að opnast, en markmaður Selfyssinga vel á tánum. Hér ekki neitt. Boltinn er inn á teig. Fínasti bolti upp vinstri kantinn. Selfyssingar reyndar gera mjög vel og þetta er brot. Selfyssingar eiga hér aukaspyrnu. Boltinn, en hann endar í höndunum á markmanni Aftureldingar. Já. Því miður þá eru Selfyssingar ekki alveg nógu sterkir til að halda í við þetta frábæra Aftureldingarlið.
Og hér endar boltinn inni. Afturheldinga menn eru hér að ná í sitt 9. mark í þessu leik. Þetta orðið leiðilega mikið. Og held ég að það eru bara mjög gáð fyrir Selvíkingar að halda boltann hérna aðeins. Ekkert svona kjaftaði því að það stór hætta. Nei, bara YouTube. Já. Já, Knattspyrnufélag Akureyrar. Knattspyrnufélag Akureyrar. Káa TV. Káa TV. Hér vinna Selvíkingar boltann. Ein og hálf eftir þessu leik. Það alveg eitthvað að þeir myndu ná hér 10. markinu. Hér, já, hér akkurat bara kemur það. Komið 2 stafa tölu hjá Aftureldingarmönnum. 10-1. Mörkin í þessu leik eru klárlega góð. Það eru komin 11 mörk í þennan leik. Það að vissu mark jákvætt en kannski hvernig staðan er ekkert allt of jákvætt fyrir ákveðið lið. Mjög jákvætt fyrir annað lið eins og var. Hér eru svona síðustu 20 sekúndurnar að hlaupa frá okkur og ég held að það sé bara best fyrir flesta. Virkjur síðasta færi leiksins og ég held bara að það er að flauta að leika núna. Tíminn er okkur allan að búinn. Dómarinn lítur á klukkuna, flautir upp í munninum. Hann neitar að flauta. Ég held að þetta er bara að fara að geða það, drengurinn. Þetta er komið gott. Þetta er komið gott. Það sem það Aftureldingarmenn sem eru í sókn. Og setja flautuna aftur upp í sig og þá loksins flautar hann leikinn af. Stórsigur Aftureldingar 10-1. Þakka fyrir okkur. Er mikil móða inn á skjánum eða? Þá er þetta bara hérna.
Þetta Svo þess að aðeins að losa aðeins bara til aðeins minn hérna ána, ef þú finnur það svona aðeins til að summa. Já. Ok. Finnst þið þurfa þess? Já, komum sálega blessuð. Nú erum við að sjá leik Þórs 5, Fjölnis 5 í hérna erum við að stilla þeim, þetta er náttúrulega enska deildin. Enska deildin er besta deildin, það er bara þannig. Búist bara við tveimur jöfnum liðum inn í þennan leik. Í byrjunleik er það Fjölnismenn sem að halda hjá boltanum. Spilum ágætlega milli manna. Boltinn hér upp völlinn, ekki kaplum, en þessi pólangur og fastur. Boltinn er fram völlinn. Þórsson með boltan. Komum við upp. Þetta eru ágætis hreyfingar. Boltinn er fram völlinn. Upp völlinn. Færi fyrir Fjölnismenn sem ekkert verður úr. Og hvað? Einhver atgangur hérna. Boltinn er beðist að út af. Fínasta skottilraun. Dómari til hjálpar, aðstoðar. Það er hérna
Setti boltan undir varnarskýli. Hornspennan út. Og hér kemur síðan skotið, fyrsta mark leiksins sem komið. Það svo sannarlega búið að liggja í loftinu hjá gestaliðinu í dag. Fjölnir komið yfir. Spurning hvort það er að halda áfram. Það var mikill baráttuleikur hér fyrstu mínúturnar. Alvar Heiðar Þórsson ætlaði ekki að fá að setja mark. Þannig að það er ekkert annað í stöðunum en bara vera skynsamlegur, þolinmóður og nýta sér einhverjar skyndisóknir og reyna að refsa þeim. Leikurinn er áfram. Hér kemur boltinn upp, Þórsson geta sótt hér hratt. Gera það, að sleppa í gegn, mér sýnist það. Og skotið, þetta er frábærlega varið. Hann verður að koma þarna fram hjá markmanni Fjölnismanna. Og þarna fór flott tækifæri fyrir Þórsara, en þeir eru konum við boltinn hér aftur. Hér er Þórsara með henni undan í boltan og þetta er aukaspyrna. Vel unnið þetta hjá Þórsaranum. Hér er aukaspyrna á flottum stað. Hér kemur spyrnan en hún er yfir allt og alla. Frábær snúningur hér og geggjur sending, frábær hugsun allavega. Sendi ekki svo sem alveg réttri leið, en það er Þórsara sem komast í veg fyrir hana. Boltinn í teginn, senst til að gefa fyrir, skýtur þessu neyð mann, fær hann aftur. Heldur boltinn að Þórsara setja flotta press og konum út það.
Fjölnismenn góð að pressa Þórsara. Kemur boltinn inn á teiginn en þessi örlítið og hár fyrir Fjölnismanninn á teignum. Sem ætlaði sér svo sannarlega að nýta þetta færi. Flott í gegn, hörku hugmynd hérna á Þórsarum og þetta er rétt framhjá markinu. Rétt framhjá. Það held ég verið svo boltinn að farið af annarkvort varnarmanni eða markmanni Fjölnismanna og hornspyrna sem Þórsarar eiga. Boltinn á teiginn, fínasti bolti á nærsvæðið, snýr. Innkast Þórsarar. 5 mínútur í hálfleik. Þórsarar verða hér að fá mark. Og hér er færi inn á teig. Þórsarar brotlegir. Þórsarar brotlegir. Fjölnismenn geta hér aðeins róa þetta niður. Þórsar búið að liggja mikið á þeim hérna síðustu mínútur. Ég ætla að segja að það hefur verið vitlaust að koma eitthvað fram. Það eru fullt af lausum mönnum hér hjá Fjölnismönnum. Þeir hefur getað spilað þarna úr þessu og gera það mjög vel. Og hér er það gala fyrir allt og hér er brot. Fjölnismenn eiga hér aukaspyrnu. Þetta er fastu bolti, þetta er vel varið. Oft erfitt að eiga við svona boltar sem koma fast. Virkjum markmaður bara með langa fram, Þórsarar vinna hann. Svona bæði liði vinna hann og tappa hann til skiptis í þessu baráttum. Sem bara eins og gengur og gerist. Og hér er frábær pressa. Boltinn er fram. Og hér er alltaf opnast fyrir Þórsara, dauðafæri og þeir geta ekki klárað þessi færi. Verða að fara að gera það hérna. Gengur ekki að fá hérna opnanir í trekk. Og nýtætti gerur sinni. Og hér geta Fjölnismenn sannarlega refsað. Feikir hraður gæi hérna. að Þórsara koma vel tilbaka og koma þessum út af. Þórsara búinn að fá það eitthvað 2-3 dauðafæri, maður á mann, eða maður á markmann, en ekki ennþá náðu að klára það. Hlýtur að fara að koma að því. Þá þurfa líka að halda sínu marki hreinu. Þetta færi í stöngina. Það er svo sannarlega blaut
köld tuska í andlitið á Þórsurum eða fengið á sig hér annað mark fyrir leikhlé. Hálf mínúta í hálfleik. Boltinn hér, hvað er hann að spila á milli manna? Já, við viljum meina þess boltið að fara út af. Þessi innkast, 15 sekúndur eftir. 10 þegar þetta innkast kemur. Þórsarar ná ekki hér held ég að byggja upp sókn fyrir leikhlé. Hér er leiktíðum liðin hjá okkur. 15 mínútur konur á klukkuna. Og held að það sé ekki mikið eftir hjá klukkudómara. Fjölnismenn fá hér eitt færi viðbót og þetta er skot sem að hann er nokkuð þægilega í markinu hjá Þórsurum. Spyndur boltinu fram. Veit ekki alveg eftir hverju dómarar er að bíða hérna. Það er ekki eftir einu að bíða heldur að flauta þetta bara af. Ábygglega komið mínúta fram yfir hér hjá okkur. Þetta er alveg óskiljanlegt. Líkt á klukkuna, drengur. Þeir bara áfram. Hann ætlar að leyfa Þórsurum að fá hérna sókn fyrir leikhlé. Sýnist það alveg vera á hreinu. Já, þetta er áhugavert. Fullir það að það eru komnar að minnsta kosti 2 mínútur hér fram yfir venjulega leiktíma í fyrri hálfleik. Ég loka því að tafirnar voru ekki það margar að þetta réttlætti 2 mínútur. En spilum hvort að klukkuna hafi eitthvað bilað þarna bara. Hér bolti farinn. Kálvar að farnar að kallina á öllum dómari. Spurning okkur að það séu. Þarna loksins flautar að leikja af. Fýrasti fyrirhálfleikur á baki. Kom með án efa sömu skemmtun í seinni. Klukkan komin í gang og síðar hálfleikur hafinn. Eins og segi, hörku fyrir hálfleikur á baki. Það sem að bæði lið sóttu til skiptis með hættulegu færum. Þórsarar fengu þó mun hættulegri færi. Náðu ekki að nýta sér þau. Og Fjölnismenn í raun og veru stálheppnir að vera en 1-0 yfir. Ef marka má færi Þórsarar í fyrri hálfleik. En
á meðan þeir fá ekki ansi mörg þá þetta í fína lagi hjá þeim. Hér gerir þessi klárið að spila boltanum fram. Kemur nú bara út á næsta mann út til vinstri sem fer með hann út af. Boltinn út af. Hér hvað Hér þessu leik, hér kemur síðan hættulega laus bolti en Þórsarar fljótir að konum út af. Þeir þurfa að standa þétt saman í vörninni en Þórsarar Fjölnismenn eru gífurlega hættulega fram á við. Og hér eru Þórsarar að vinna boltan, komið 2-2. Þetta Fjölnismenn ógurlega fljótir tilbaka. Fóru 2 í 5 hana á sekúndu. Fljóti gæjar. Já, enska deildin það er svolítið mótið búið að standa bara helviti vel á veltingum. Búið að fá flotta leiki og þessi leikur hér er engin undirtekning á því. Boltinn úr tegin. Hættuleg bolt á nærsvæðið. Þessi fer ekki út af. Boltinn hérna bara síðan aftur fyrir og endar í markspyrnu. Hér er laus bolti, þetta verið Fjölnismenn og þröng staða þarna og koma hann í flotta vörn Þórsarar. Þeir gefur svona létt chipa, vísli þetta átti að vera sending þarna, alls ekki nógu samfærandi eða nógu fast til þess að vera skot. Þessi er frábær hugmynd í sendingu. Fá Þórsarar boltan. Geta þær opnað þetta hættulegt. Ekkert verður þessi fyrst en þeir fá annað séns. Fjölnismenn komin út af 10 mínútur eftir þessu leik.
Og hér hættulegt færi. Þessi rétt fram hjá markinu. Ég held að þetta sé þriðja ef ekki fjórða dauða færi Þórsara í þessu leik. Og þeir geta ekki kennt neinum heldur í sjálfum sér. Eftir að klúra þessu færum hér en þeir eru svo sannarlega ekki hættir. Hér koma þeir í hörkuskot og þetta er rétt framhjá. Ég held að þessi að bara fari í gegnum alla pakkan. Ótrúlega nálægt í hana Þórsararnir. Og frábært tækling er mómentið aðeins svona verið með Þórsarum í þessu leik. Fjölnismenn fengu alltaf eina færi í þessu leik og skoruðu því. Svo ekkert mikið meira að frétta af þeir standa vörnina ágætlega og halda boltanum vel. Og hér eru áhorfendur alveg galvitlausir þarna. Segjum við var ekki að senda boltan aftur heldur komaði fram. Fjölnismenn svolítið að leika sér að eldinu hérna þessar mínúturnar og hér eru Þórsarar að sleppa í gegn en vörn á síðustu stundu og enn og aftur er vörn þannig alveg síðustu stundu á báðum liðum. Hér eru Þórsarar með boltann. Hér er hættulegt færi og þarna loksins kemur það. Þórsarar ná hér inn jöfnunarmarkinu eftir 23 mínútur rúmar. Flott mark. Allt að gerast hér. Fá rosalega miklar baráttu mínútur og lokamínútur í þessu leik og Þórsarar eru hérna mjög líklegir og hér er flott færi komur í þrönga stuð að vera að losa bolt að gera það. Ég finn á mér að það er sigurmarkið í loftinu og kemur ekki hér en ég efast ekki það að það er einhver staðar hérna í kalda loftinu. Hér er ykkur, þeir eru svo rosalega tæpir þetta Fjölnismenn og boltinn endar í höndum Fjölnismarkmanns. Hér vilja Þórsarar bolta. Allt moment með Þórsarum í þessu leik. Það þið svo sannarlega mikill skellur Þórsarar að Fjölnismenn vildu nú ná að setja þetta inn sigurmarkið. Það þið grátlegt í fullið það. En Þórsarar eru
miklu líklegri til þess að koma í lokamarki hér. Þeir hafa allavega ekki færi til þess. Svo eitt alveg á hreinu. Aftur. Við 4 mínútur eftir þessu leik. Og hér Þórsara vilja hér boltan. Fjölnismenn gera það líka. Og hér hættulegt skot í varnarmann. Aftur í fyrsta. Ekkert að því að reyna þetta. Þessu bolti í markspyrnu. 3 mínútur eftir. Ekki vonur. Stungusending sem verður þar. Fer bara alla leið í gegn. Boltinn út af. Nú fer hvert tækifæri, hver sókn að verða svo síðasta fyrir bæði lið til þess að grísa hér í einu loka sigur marki. Hér eru Fjölnismenn að sleppa í gegn og þetta klárt brot. Örugglega eina hann í stöðu fyrir Þórsaran. Mínútu eftir hér þegar spyrnaði tekinn og setur á stuð. Skotið þarna. Þetta verður svo sannlega spennandi loka mínútur hér. Ég veit ekki hvort að jafntefli sé eitthvað rosalega sanngjörn úrslit. Úrslitið er ekki alltaf sanngjörn í boltanum. En búið tekið lundatekling þar. Fjölnismenn hérna eru við boltan. 30 sekúndur rúmar eftir. Hér boltinn í gegn, þetta er mikil barátta hérna. Boltinn hérna fram völlinn. Fjölnismenn komin í burtu. Ég held að þetta verður svona núna í restina, menn var hann að flauta leikinn af? Ég held að hann bara að flauta leikinn af hér, já. Þetta er skemmtilegt. Flautar hann hér 15 sekúndum af fyrr í síðari hálfleik. Og þetta er við fengum þarna hörkuleik hjá Þór og Fjölni í ensku deildinni. Eða knattspyrnu fyrir Akureyrar bara.
Já, þá erum við komin með leik í frönsku deildinni. Þessi leikur er á milli KA 11 og IA 4. Aldrei að vita nema að við getum þurft vesti í þennan leik, þannig að spurning hvort það verði smá töf á honum. Nei. Jú, þetta kom að vestinn. Það eru Skagamenn sem að fá hér fjólublá vesti. Lið Skagamanna þannig skipa að númer 1 er Beggi í markinu, númer 25 er Arnbjörn Ingi, númer 9 er Arnar, númer 26 er Eros, númer 10 er Guðmundur, númer 2 er Guðjón, númer 13 er Ísak, númer 8 Kristján, númer 4 Sævar og númer 7 Tómas Freyr. Hörkulið hjá Skagamönnum og leikurinn kominn í gang. KA-menn sem byrjuðu leikinn. Hér eiga Skagamenn innkastið. Ísak keyrir til varnar. En Skagamenn komast inn á leikurkantinn, fram með Baldri og inn á teiginn og þetta er glæsilega sendinga rétt fram hjá markinu. Virkilega góð sókn hjá IA. Ríkar sendir hér á Magnús. Magnús og Baldur. Baldur aftur á Magnús, þetta er vel spilað á KA-mönnum. En Skagamenn komast inn í þetta. Komur í flotta stöðu, reyna skotið. En Ísak Vilhelm kemst fyrir þennan bolta. Og þá er það Smári. Smári komur á stað. Finnur hér Baldur. Baldur missir bolta aðeins og langt frá sér og hér kemur Beggi út í marki Skagamann og hirðir boltan. Hann kastar að binda á Baldur sem er kominn í gegn en boltinn aftur fyrir. Hér Beggi með sendingunum á miðjuna. Boltinn lagður til hliðar til vinstri. Það fer út á og þetta innkast er KA-manna. Og það er Ísak sem tekur það.
hér Kristján, rétt missa bolta, flott hjá vörð hjá Ía. Smári með hæli, Skaga með sparka á minnu, koma svo í pressuna. Fer fram í einu, fer fram í öðrum, hversu langt kemst hann? En Ísak Vilhelm er mættur til að hreinsa í innkast. Skallar hann í burt af kámunum. Breki hérna er ekki alveg boltan, það kemur bara skot, þetta er frábært skot hérna. Og mark, Skagamenn eru komnir yfir með langskoti. Magnað skot. Það var leikmaður númer 13 sem skoraði markið. KM byrjar aftur. Ísak er með langan upp völlin. En þessi bolti er alla leið á Begga í marki Ía. Ekki sendir hann út til hægri. KM er að vinna boltan hérna en Ía-menn komnir aftur með hann. Mikill barðinu boltar og boltinn inn á tauginn. Og þessi bolti er í markinu. Það er hann Almar sem að skorar þetta mark, þrumuskot með vinstri. Og Káa strax búið að jafna leikinn. Þeir voru ekki lengi að því. Já. Það kom í hús hver skoraði mark í áðan, það var Ísak. Hér eru boltarnir sparka langt fram. Og boltinn aftur á Begga. Hér Almar kemst inn í þessa sendingu. Já, koma Ía-menn af stað. Breki vinnur svo að boltan. Leggur hann til hliðar á Almar. Kemur boltanum á teiginn en það er Beggi mættur. Hér eru Ía-menn að sleppa í gegn og það er skotið frábærlega varið. Og hann er komin aftur með skotið og hann á óöppin. Og þá er það Sævar. Sævar fer bara í skotið, það er rétt fram hjá markinu. Ísak með boltan, sendir aftur á Ríkard. Spilaði hér sín á milli. Nú er Skagamenn búinn að vinna boltan. Kom honum inn á teiginn en það er hornspyrna. Það er Guðmundur sem gerir sér líklegan til að taka hornið hérna. Kemur með lyftiboltanum á teiginn. Það skallaði í burtu, Guðmundur fær annan séns. Stígur á mótunum og hér koma KM boltar við burtu. Breki, hann getur sent hérna í gegn. Kýs að fara bara alla leið sjálfur. Og með skotið en Beggi ver þetta. Beggi sparkar minn út til vinstri. Og gerir vel hérna en Ísak setur hann bolt út af.
Ég hef að gera vel hana. Hann er með einn með sér á teignum, reynir að koma boltanum þangað. Gengur ekki alveg. Hér kemur Magnús til að taka engastið fyrir K.A. Boltinn út í annað innkast. Hér sparka ég með boltanum langt út til hægri, hátt aðalega. Koma á svöna fyrir, þeir eru að sleppa í gegn, nær almanur, já, gerir vel. Boltinn settur hérna inn og það er færi, setur hann rétt framhjá. Hann Eros, hann munaði litlu og Eros hefði komið skamunum yfir. Hér er Baldur á ferðinni. Það fer enginn í hann getur farið einn og hann er komin í færi og Beggi lokar glæsilega markinu. Spurði hvort að Baldur hefði getað skotið aðeins fyrr, hann liggur eftir. En leikurinn er ennþá í gangi. Og hér fær Beggi að loka boltann í fangið. Magnús hérna lyfti boltanum fram. Átta Almari sem að reyna að koma inn á teig, en það er Beggi fyrstur á boltan. Og koma Káminn á fleygiferð hérna. Og hérna er bolti laus, það er Skagamenn fyrstur á boltan og þeir koma hann hérna út til vinstri og í innkast. Ísak hér fær hann yfir og hendi hérna inn á teig. Fara Smára. Hér spila Skagamenn vel á milli sín og Eros er að sleppa í gegn. Og hann tekur skoti og það er glæsilegt mark. Eros að koma Skagamönnum í 2-1. Hér lyftir Ísak boltanum langt, en varnarmenn Skagamanna ráða við þetta. Þeir hafa staðið vaktina vel í vörninni. Magnús setur hann út af. Guðjón tók hann engastið og svo Guðjón kemur aftur til að taka engastið. Guðmundur hér með boltan. Hvað gerir Guðmundur? Hann reynir skoti en þetta er í fangið á Ríkharð í markinu. Marki Kámanna. Ríkharð fljótur að koma inn leik út á Ísak. Ísak hér upp á Almar, fær pressu frá Skagamönnum í sig.
sendi boltann í gegn, frábær bolti inn fyrir og Ísak er komin í gegn en þeir hægja vel á að vinna svo bolta með frábæri tæklingu Skagamenn. Hér sá ekki alveg hvað er að gerast en það er að minnsta kosti mikil baráttu boltan og þetta er í innkast sem að Ía tekur og hér stoppaður boltan í sammenningu. KM koma hann svo fram. Það er mikil pressa þarna og Magnús með boltan fer fram í einu, glæsilega gert. Reynir svo að koma hann frá sér. Boltin ekki farin út af. Sumir stoppu samt, strákar, það verður að halda áfram. Alla tíman þá til að dómarinn er búinn að láta vita sig út af. Hér er boltinn út af. Og það eru KM sem eiga þetta innkast. Boltinn er yfir til hægri. Og þá koma IM af stað. Og hér er flautað til hálfleiks. Staðan 2-1 fyrir Ía. Og þá eru Skagamenn búin að byrja seinni hálfleikinn. Hér er Sævar í baráttunni. Fellur við, ekkert dæmt. Baldur með boltan. Hann kemst ekki fram við Eros sem er kominn í gegn. En frábær björgun hann af KM-unum. Hér liggur leikmaður KA eftir á vellinum. Vonandi að það sé ekkert alvarlegt. Hér kemur allan að Angantýr þjálfari inn á. Hugar að Ísak sem að kemur út í smá pásu. Það er hornspyrna. Innkast og inn á boltinn á teiginn. Upp í loftið og hér er skot en það er frábærlega varið. Og Ríkard spyttir boltar langt frá marki. Beint á Smára sem að fer vel með boltan og skilur hann niður. Ísak lyftir boltarinn mér upp völlin. Hér er þetta aukaspyrna.
Og hér er KM með innkast. Breki að missa aðeins langt frá sér, en Smári kom boltann aftur í KM. Reynir að finna Almar hérna út á hægri kantinu, gengur ekki upp. Hér er mikil pressa, KM-unum á Guðmund. Guðmundur gerir vel, gefur boltan frá sér. Þeir koma boltan lengra upp völlinn. Þeir gerir Sævar vel, gefur boltan lengra. Frábærlega gert, gott skot, vel varið og boltinn í horn. Held að það hefði verið Arbjörn Ingi sem átti þessi tilraun á hann. Hér er Guðmundur með boltan á teiginn. Þessi er ennþá inn á. Boltinn er aftur inn á teig og hér er skotið. Hitti boltar ekki alveg nógu vel og KM ná að losa hann í burtu. Boltinn alla leið tilbaka á bekka. Hér er Breki, hann með skotið að Beggi ver vel. Ísa skellti þennan út af. Og Arnar gerir sig líklega til að taka þetta innkast. Kastar inn á Guðmund. Guðmundur fer vel með boltan. Hér er skotið en það er framhjá markinu. Magnús kemur boltanum upp á Baldur. Baldur ætlar að finna Almar hana í hlaupið, það gekk ekki upp. Guðmundur kom boltan. Og hér er Arbjörn konið í færi og það er vel varið þarna. Hvað gerir Arnar? Hann er góður í fínt færi, leggur boltan til hliðar og það er skotið, það er rétt framhjá markinu. Hér er ekkert dæmt. Breki lyfti boltanum hérna en framhjá markinu. Hér er Arnar, reynir að finna Kristján í hlaupið, gengur ekki alveg og þessi bolti hefur farið af KM-manni í horn. Nei, snert ekki KM-mann. Hér er það Kristján. Fær hér brotið aukaspyrnuna.
Kristján ætlar bara að taka sjálfur. Hann með skotið, en Magnús skallar þetta í horn. Boltinn á teig og Ísak vil kemur þessum í burtu. Þá er það Baldur Levi, hann með spyttuna hérna að finna nafna sem Baldur sem að gekk. Baldur hérna aðeins ítt í hann, ekki dæmt og Kristján setur boltan í Arnar út af. Hér er sendingin á teginn og hann er hætta. Arnbjörn næstu búinn að ná boltanum hann en boltinu farið aftur fyrir. Hér er boltinn upp á Baldur en þeir gera vel þarna og ætla að reyna sendingun inn fyrir þarna, það gengur ekki upp. Mikil barátta hérna á vellinum með stundina og það eru IM sem að vinna hana en KM þeir gefast ekki upp. Hér er langur bolti fram. Og þessi bolti fer út af Skagamanni. Þeir leysa KM vel úr þessari pressu og Ísak lyftir boltanum upp vinstri í átt að Baldri Thoroddsen. Baldur missar hann aðeins langt frá sér. Hann verður að halda áfram. Arnar lyftir boltan langt fram og KM ætla að svara í sömu mynt. Hér er Kristján með bolta, fer glæsilega með bolta Kristján. En gerir vel þarna, Ísak kemur hann út af. Hér er innkastið og KM komast inn í þetta. Boltan leikir nú til hægri en Kampmaður er komin innanlega og ekki þar sem sendingin kom. Hér er boltan lyft fram af Ísak. Ísak grjótharður í vörninni. Hér eru Skagamenn að sleppa í gegn og skotið rétt fram hjá Arnbirni. Skammt eftir að leiknum og KM þurfa að fara koma sér ofar böllin en IM er vinnað á boltan. Kristján hérna sendur Arnbjörn og hann er komin í færi og það er skot og það er mark. Held að þetta sé hann Sævar sem er að skora þetta mark. Já, held að Sævar hafi skorað þetta mark. Glæsilega gert hjá honum og Skagamenn komnir í 3-1. Hér eru Skagamenn aftur komnir í sókn.
en þessum lyft fram og nú verða KM að lyfta liðinu sínu. Eru síðan með innkastið upp á Kristján ennþá með boltan, en Ísak kemur að setja hann út af. Innkastið inn á teiginn, Magnús skallar hann upp í loftið. Hér er Kristján og Guðmundur, veit ekki alveg hvað ætlar að taka boltan. Guðmundur er allan að koma með hann og hvað gerir hann? Hann fer hérna bara lengra, hann næstu kom allar yfir og hann kemur skotið, þetta fer í varnarmenn sem dregur úr kraftinu. Þá er Baldur komið með boltan. Baldur leggur hann niður á Kristján sem ætlar að lyfta honum í hlaupið. Gekk ekki upp. Hér skallar Almar boltan í horn. Guðmundur gerir sér líklega til að taka hornspyrnu skaman hér. Boltinn inn á teig. Magnús kemur honum út fyrir og þá er Kristján, hann er undan í boltan. En þetta er gott stopp þarna. Boltinn á teig og það er skot hérna, þetta er beint á Ríkharð í markinu. Síðasta mínútan á leiknum. Og Ríkharð sparkar langt fram. Magnús með boltan. Komið tveir í hann og það er erfitt. Skami koma inn á teiginn. Sævar, en Smári gerir vel. Kemur boltanum út fyrir. Pressa áfram Guðmundur hér. Hann er Guðmundur með skot til þetta fer að varnarmanni og horn. Með við tíman þá er þetta líklega gamla góða hornum búið. Boltinn er inn á teiginn og hann lekur í gegnum alla og í markspyrnu. 30 mínútur að detta hér á klukkuna. Og hér blæs dómar leiksins í flautu sína. Skagamenn fara með 3-1 sigur á Hólmi í frönsku deildinni gegn KA.
Já, og velkomu ykkur í leik Álftanes 1, HK 6. Þetta í dönsku deildinni. Og hér leikurinn komin á stað, klukkan komin í gang og þá segi ég bara góða skemmtun. Og hér fyrir engin rosalega hætta kannski, þó einhver. Að sleppa í gegn, þetta brot. Álftanesingar fá aukaspyrnu á fínum stað. Hér kemur við síðan skotið undir vegginn og í, já, Álftanes mann og afturfyrir HK-ingar eiga hjá markspyrnum. Sáum þetta í gær líka allavega einu sinni, þar sem að menn tóku tillöpa boltanum utan teig úr aukaspyrnu og sett hann sér undir vegginn, létu vegginn hoppa. Alltaf gaman að sjá svoleiðis. Hér bara rólegt. Hér kemur síðan hættulegur bolti upp, en hefði hann kannski náð þessum hefði þetta getur verið öðvöld hættulegra. Náði honum ekki, örlítið langur, en hér allt að opnast. HK-ingar, flott færi og að sjálfsögðu hann að vaða, en þetta rétt fram hjá markinu. Tekur sér smá tíma hérna, held að menn séu ekkert að tefja, bara finna rétta valmöguleikann. Og hér HK-ingar hættulegir og skotið og þetta frábærlega vaðrið.
Mjög hættulegt þarna. Háköngur hérna að ógna að marki Álftnesinga. Og boltinn á teiginn, þetta er hættuleg bolti og þessi slána. Þeir fá, nei, já. Fór kannski hérna slána fyrir aftan markið. Missa boltan út af. Komum við að harða hlaupum. Bíðum hér enn eftir fyrsta marki leiksins. 5,5 að detta á klukkuna. En Álftnesingar hér fá færi og þetta er illa farið með gott færi. Þarna voru eitthvað 3 eða eitthvað 3 á móti 1. Og eiginlega hefðu getað gert allt annað heldur en akkurat þetta því miður. En ég efast ekki það að þeir fá annan séns. Getur ekkert annað verið. Vel gert. Komum boltanum ekki fram. En eiga hér innkast. Og nú geta þær spila honum hratt yfir, lengra. Nær honum ekki alveg þarna. Háköngur setja flotta pressu. Og nú koma þær á ferðinni. 2 á 1. Og hér kemur, þetta var svona einhver skotsending þarna. Fyrst líklar að þetta átti að vera skottilraun. Frekar en sending. En það er ekkert ómögulegt í þessu. Allt opið. Allt mögulegt. Og hér tapa Álftnesingar boltann, þetta er stórhættulegt. En þeir eru fljótir að koma sér tilbaka. Og hér gerir Álftnesingunum frábærlega. Hér kemur geggjaður bolti fyrir, en hann er örlítið og langur. Örlítið og langur þarna fyrir liðsfélaga sinn, en þetta er frábærlega unnið tilbaka, frábær varnarleikur. Bæði lið að spila flotta varnarleik hér í dag. Og hér kemur bolti fyrir, fer endar ekki fram fyrir fyrsta mann. Nóg eftir þessu leik fyrir mörk. Ég er svo sannfærður það að við fáum mark hér í dag. Og hér kemur skot yfir markið. Kuldin að hafa hér smá áhrif á fólk. En við búum víst á Íslandi og fólk þarf bara að vera ready fyrir hvað sem er. Ef við lítum hérna fljótt yfir hópið þá sýnum við bara fólk vera alveg tilbúið í þetta veður. En leikmennirnir spila sjálfsög bara í stuttbuxum og svoleiðis, þannig að hérna grjótharðir gaurar hérna á einhvernmótinu.
Hér hætta og þetta inni. Fyrsta mark leiksins komið. HK-ingar gera það. Frábærlega gert hjá HK-ingum. Flott sókn. Þröngt færi, næra konu á milli markmanns og varnar og sýndist þarna liðsfélagi hans pikkunum hana rétt yfir línuna til að gulltryggja þetta. En HK-ingar eru komnir hér yfir í leik í dönsku deildinni. Það var flott danska deildin hér í dag. Þessi bolti í leik og hér kemur langur bolti. Þeir ná þessum. Þeir gera það að sjálfsögðu. Pikkunum til þetta er vel gert. Og aftur, hér er stór hætt á ferðum. Boltinn, aftur. Og þetta er ótrúleg björgun hana. Ótrúleg björgun hjá HK-ingum. Þarna skall hurð nærri hælum og HK-ingar stálheppnir hana. En spyrir hvort þeir séu svona stálheppnir, þetta er kannski bara gæði líka. Þeir eru með flott lið, flotta mannskap og hafa sýnt á þessu móti. Varnarleikur þeirra er alveg til fyrirmyndar. Og Álftasingar sjá það að það eru möguleikar hérna allstaðar. Þeir eru að finna þetta hérna hægt og rólega. Opna glufur, hér geta komið boltanum. Mér finnst oft menn vera örlítið og lengi að losa boltan þegar þeir fá hann. Já, boltinn hérna út af. Menn þurfa að vera örlítið fljótari að losa. Koma kannski 3-2 valmöguleikar. Augljósið til hægri eða eitthvað. Það verða menn að vera fljótari að hugsa og koma boltanum í spil. Það er kannski aðeins að trufla færa nýtingu liðis, en hér kemur hörkusprettur. Í hliðarnetið. Þetta var flottur sprettur hana, en frábær varnarleikur engu að síður og komur hana í svolítið þrönga og erfiða stöðu. Hættulegur bolti þarna árið og langur. 2 mínútur eftir á þessu fyrri hálfleik. Og já, þessum 4 fyrri hálfleik hefði búið að vera ágætið skæði þessu leik. Mikil barátta milli manna. Boltinn hérna fyrir markið. Og HK-ingar halda hér boltanum. Komur hérna út, þetta er vel gert. Hér er hörku baráttu innan teiks sem HK-ingar hafa kannski örlítið betur úr að þeir halda boltanum. Ekki lengi, boltinn farin út af og Álftasingar eiga innkast. Sýnist að vera búin að flauta hér til hálfleiks sem er bara fínt. Það er ennþá mínúta hjá okkur hérna. Ennþá mínúta hjá okkur í hálfleik. En þetta var bráð 4 fyrri hálfleikur sem við fengum.
bæðilega að gera flotta hluti fram á við og við bíðum eftir fleiri mörkum í seinni hálfleik. Já, þetta ekki lengi að líða. Síðarálgur komin hér á stað hjá okkur í leik Álftanes 1, HK 6 í dönsku deildinni. Alveg magna. Segir bara hér góða skemmtun í seinni hálfleik. Vonandi fáum við örlítið meiri skemmtun í fyrri hálfleik. Þó svo hún hafi verið prýðisgóð, þá væri gaman að fá fleiri mörk í þetta. En HK leiði allavega 1-0. Sjáum hvað það verður lengi. Hér eru þeir allavega um boltan. Keyrir hérna inn á völlin, vel gert, heldur boltanum. Losar hann hérna á flottum tíma og hér er aukaspyrna á mjög hættulegu stað. Svo kannski ykkur 3 metrum eða eitthvað fyrir utan. Vítateig. Kannski 4-5 metrar fyrir utan vítateig. Það er bara fínt, það er alveg bara betra. Það er bara betra. Og hér, þegar 1 mínúta og 20 sekúndur eru að koma á klukkuna, þá er það leikmaður númer 12 hjá HK sem spillir í boltan. Gerir þetta flott tilöp, flottur bolti! Þetta er varið í þverslána. Þetta var frábær spilna. Frábær spilna er að halda boltanum. Hér kemur boltinu upp. Snýr baki hérna í markið, en flott pressa sem þau fá hér. Boltin hér alla leið upp og Álftanesingar halda hér boltanum kominu fram. Hvað gera þeir hér? Reyna að koma boltanum fyrir eða á markið. Álftanesingar eru kannski svona örlítið meira varnarlið heldur en sóknar. Kannski skiljanlega, en þeir eru að halda þessu leik ágætlega. Þurfa að sjálfsögðu mark. Hér er hörkusprettur, hann er svo hraður þessi gæi. En þetta er varið. Flott úthlaup hjá markmanni Álftanesinga. Kemur sér hérna með bara hörkubolta fram á völlinn. Fastur, alls ekkert of hár. Þetta er hörkuspyrnumaður grannlega. Jæja, Álftanesingum með boltan hér. Komast ekkert áfram fyrir þessu múr hjá HK-ingum. En já, það er alltaf einhvern veginn, alltaf maður mættur hjá HK. Sjáðu, það er alltaf einhver. Þeir eru hérna, þeir leggjast ekki bara allir niður og koma ykkur á flathæli einu. Þeir halda hérna svona 2-3 línum. En aðalega kannski það sem að menn eru bara pressa. Sjáðu, það er alltaf næstum bara, alltaf einhvern veginn. Þegar þú heldur þessi síðasti leikmaður hjá HK, aftasti maður, þá fattar þú neður. Það er allavega einn þarna tilbaka sem býður. Þó svo sé alveg við markmann, þá eru þeir alltaf einhvers staðar. Mjög vel skipulaðir HK-ingar. Það sést langar leiðir. Og ekkert grín fyrir Álftanesinga að ráða við þetta.
En sama má kannski segja vörn Álftnesinga. Þeir eru líka mjög þéttir tilbaka og hafa ekki gefið á sig mikið að færum þrátt fyrir að fengja á sig mark. Tvö góð skipulögð varnarlið hér í dag og ná þar af leiðandi að stríða sóknarmönnum svolítið mikið. Aðeins eitt mark kom eftir rúmar 19 mínútur. Þrátt fyrir 1-0 stöðu þá er þetta búið að vera hörkuleikur, fínustu færi, fínasta spil og að mínum mati góð gæði í þessum leik. Hér er hættulegt færi, kemur hann út og skotið, þetta er frábærlega varið þarna yfir markið. Álftnesingar að finna hér sterka lykt af marki og ráðast á þessa lykt. En þetta var ekki alveg rétt lykt en ég held sé að koma. Þetta er alltaf réttri leið. Ég taka þetta stutt, komur sér inn í teig, fer hérna út, tekur eitt touch og setur hann í fyrst og þetta er mark. Frábærlega gert. Frábærlega gert. Þetta lá í loftinu, það má segja það. Þeir voru að leita og leita og leita og loksins fundu þeir markið sem þeir eru búin að bíða eftir og HK vörnin gaf sig þarna. Og það er orðið jafnt á nýja leik, 21 mínúta að koma á klukkuna en HK-ingar ætla þeir að refsa þeir strax. Rétt fram með markinu. Það má ekki líta af þessum kantmannið hana, eða kantframherjað hana hjá HK-ingum. Hann er svo öskufljótur þessi gæi. Númer 17 getur það verið, séð ekki alveg. Þetta er eitthvað leið, Halla, skallar númer 12, hann númer 12. Og boltinn er út aftur og þessi í Samuel. Samskeytin hana sýndist mér. Uthafur samskeytin hana, eða uthafur að stöngin her. Mínútur ennþá eftir þessu leik og þessar 8 mínútur eru bara jákvæðar því að það þýðir nógu tími fyrir mark, nógu tími fyrir okkur til að horfa, nógu tími til að spila og ég held að spennan verði bara meira og meira í þessu leik. Ótrúlega bleikur og hér kemur sendingin inn fyrir, þeir eru að sleppa í gegn og chippar honum inn. Þetta er frábær afgreiðsla og hann fagnar þessu hérna að gamla skólanum. HK 6 komið í 2-1. Sáum hérna á svipnum á Álftnesingum að þeir eru langt frá því að vera ánægð með þetta. Enda HK-ingar virðast bara þurfa eitt færi til þess að skapa stór hættu. Sýndu það augljóslega hér. Þetta er svona með skemmtilegri leiki sem ég er búinn að lýsa á þessu móti að minnsta kosti í dag. Þrátt fyrir að það séu einungis 3 mörk í þennan leik. Ja, komin 3 mörk, en þá tími fyrir fleiri. Þá er þetta búið að vera prýði skemmtun og gæða mikill bolti í D-deildinni. Ja, þeirri dönsku. Ábygglega gæða meiri bolti hérna á strákunum í dönsku deildar á N1-mótinu heldur en í Danmörku sjálfu. En það er aukatriði því að hér er Álftnesingar með hornspyrnu sem að fer hérna yfir allan pakkan af fjær.
Hér bolti farinn 6 mínútur eftir. Ná Álftnesingar að setja hér jöfnunarmark. Þurfa að gera það sem fyrst, þá gætu jafnvel fengið sigurmark í þetta. En byrjum á að fá jöfnunarmark frá Álftnesingum eða auka mark sem við myndum fara langlega með þetta fyrir HK-inga og þeir eru líklegri hér. Álftnesingar vinna boltan, snýr boltan, kemur hún út á kant en enginn og hraðar fyrir hennar bolta og hann fer alla leið á næsta völl. Og boltinn hér ennþá í leik. Hér kemur skot sem fer í varnarmann og í innkast. HK-ingar eru bara í fínu málum þeir halda boltanum hérna á allar helmingi Álftnesinga og jafnvel ná að skapa sér hættulega færi. En Álftnesingar verða hér að fara að taka kannski einn og einn séns svona eftir því sem líður á leikinn. Þeir ætla að ná í eitthvað út úr þessu leik. Eins og þannig núna fá þeir ekki neitt út úr þessu leik. 0-0 point. Boltinn hérna. Ratinn og teig. HK-ingar eru hérna með boltan. Álftnesingar standa ágætlega í vörninni og þessi endar í hornspyrnu. Og hér kemur síðan boltinn og tegindir hættulegur bolti sem hoppar eða sem flýgur yfir allan pakkan og nú er Álftnesingar svolítið að drífa sig að taka þetta innkast. Vita það að það er ekkert allt of mikill tími eftir. Þó eru 4 mínútur eftir hér. En það er ekkert fyrir þá ef að HK-ingar ætla hér að fara í skotið. Álftnesingar hann taka þetta stutt, lítur hérna upp, kemur boltan upp kantinn á liðsfélaga, hann tekur á mótorhjól, setur aftur tilbaka heim á markmann, bendir síðan yfir, markmann ennir ekki rugl og bara kemur hann langt fram, flottur bolti og hér verða þær að vera fljótir, boltinn er laus, þeir taka hann hérna og spila vel, þeir eru að leita jafnvel hér, hér er brot, ákveðan að dæma, liggja hann báðir eftir. Síðast Álftnesingar fá þennan þess að einspilni að ekki var þetta þægilegt. Heldur hérna eftir hann hakkan en þetta er grjótharður Álftnesingur. Hér kemur boltinn inn á teginn. Þetta er boltinn laus. Ég held að þessi hafi verið bjargarn á síðustu stundu. Þetta er held í hornspyrna. Sjáum að sjálfsögðu ekki alltaf hvernig þetta fer en þetta er að sjálfsögðu hornspyrna. Og hann gerir sér kláran, drífur sér að taka þetta boltinn inn á teginn. Þetta er hættulegur lausbolti. En þetta endar í markspyrnu. 2 mínútur eftir. 2 mínútur. Leikur hérna og hann er ekki búinn. HK-ingar hérna eitthvað hálf rólegir tilbaka. Halda þær áfram. Boltinn sem að sé að vera út af, hann er ekki sáttur við sjálfan sig þarna, Álftnesingurinn Knái. Nú fer hvert tækifæri, hver sókn að verða svo síðasta. Ég sé það hér að næstu lið er að gera sig klára. Hér takaði Gabreng út af. HK-ingar vilja fá þetta innkast. Álftnesingar eru ekki að sama máli og hvað þá dómarinn. Hér vinnaði boltinn tilbaka, kemur heim. Nú þarf einn long ball fram held ég.
Ekki mikið mönnum til að gefa þér, halda hérna tveir í pressuna og hér kemur bara boltinn á miðju og HK vinna boltan. Nú verða þær að vera klókir, skynsamir, gerir það fyrir meðan hérna lengst upp í horn og tekur sér bara skotið. Þetta að sjálfsögðu tími sem að vinnst með HK-ingum. Bara tími sem vinnst með HK-ingum hér. Síðustu 30 sekúndunar hér að fjara út. Og þeir vinna. Virðist vera sama hvert boltinn fer. HK verðast alltaf að vera fyrstur á bolta núna. Þeir mega alls ekki vera fyrstur á hann. Og nú þurfa að drífa sig að koma boltanum eins fljótt og mögulegt er. Síðustu sekúndurinn að renna út. Tíminn ekki nægilega mikill og HK eru bara mjög klókir. Þeir kunna þetta. Koma nú alltaf beint í burtu eða út af. Og hér eru þeir að vinna boltar aftur grjótharðir. Áttursíkar hérna kvarta. Dómarinn flautaði ekki á aukaspyrnuna. En sýnist hann hér flauta bara núna. Leiklokið. HK fara með 2-1. Hörku sigur á Hólmi. Í baráttmiklu leik í dönsku deildinni. 2-1 niðurstaða. Og bæði lið áttu skilið eitthvað út úr þessu leik. En HK fengu 3 stig út úr þessu leik. Þökkur okkur í bili. Ívar, Ræko hljópar inn með boltan. Ræko, hann kemur pottið aftur út, þannig að lappa bara með á. Já, við erum on. Næst er leikur í Chile-deildinni. Leikur Fylkis 3 og Hvöt Kormáks 1. Við fengum hér aðeins blað með nöfnum fylkismanna. Ég ætla að renna hérna fljótt í gegn það. Það er Pétur, Nói, Dagur, Birgir Þór, Andri Fannar, Hinrik, Egill, Hlynur og Óli. Þetta er
lið Fylkismanna hér í dag reyni að bestu mögulegu getu að segja ykkur nöfnin á þeim. Þetta náttúrulega lærist allt, kemur allt svo með tímanum. En hér þetta alltaf að fara í gang og hér bara að vera frá flauta held ég. Allir ready. Þá bara flautað, leikurinn kominn í gang hérna hjá okkur. Ekkert að vanbúnaði heldur hann að byrja þennan leik. Og það eru hér Kvöt, menn með boltan, færir pressu á sig. Hér kemur Pétur í pressuna, gefur boltanum fyrir, en hann fer bara í gegnum allan bakkann. Sýnist hérna Hlynur er að taka spyrnuna. Gefur boltanum mér út. Og hér reynar að koma boltanum upp. Barátta þarna milli manna. Nói komst hann inn í bolta, hvort hann sé hann með hann, ég veit það ekki. Hér reynir Dagur að koma boltanum upp. Kemur leikmann númer 7, Hinrik hérna, kemur hann sér aftur upp. Hér séum við Pétur verið boltan, Pétur flottur spyrnumar, kemur hann hérna fram. Og hér gefur sér krossi fyrir, þetta í hendurnar á markmanni Kvöt Kormáks. Og hér Pétur í baráttunni, boltinn hérna í gegn. Og þeir sækja, kemur hérna hjálpar pressa frá Hinrik. Nei, frá Andra segi ég. Og boltinn á teginn en hann kemst ekki í gegn. Birgir Þór stóð þarna á vaktina vel. Og hér vinnaði boltan, kom honum áfram. Andri fann hann með boltan, reynar að koma honum upp á Ólaf. Það gengur, Ólaf setur hann á miðjuna. Og hér kemur boltinn í gegn, þetta hættulegt færi. Já. Ef þú svo leikur, ekki nýttur, talaðu þá. Reynir hérna að gera sig greið fyrir því hverjir eru með boltan og hverjir eru að hjálpa til í vörninni og allt þannig hjá Fylkismönnum. Það Kvötmenn sem eiga hér spyrnurnar fyrir og hann fer hérna yfir Birgir Þór. Og hér kemur flott hjálpavörn og hér sprettaður upp kantinn, Óli með boltan. Óli, Nói kemur með honum en koma hérna nokkrir upp. Hér flott pressa, flott vörn frá Birgi Þór. Þetta hörkuleikurinn til að byrja með. Bæði lið alveg líkleg. Hinrik kemur boltanum hér út af. Hinrik vinnur boltan vel, kemur fram. Nói, hann næri ekki alveg boltanum fyrir gegn. Þá kemur Dagur. Og Dagur kemur boltanum upp á leikmann númer 9, Egill með boltanum. Egill kemur honum á. Reynir allavega að koma honum hérna á félaga sinn Nóa, en Nói heldur pressun og kemur honum síðan út af. Eða, já. Fer af Nóa og aftur fyrir, út fyrir segi. Boltan er svo ekki aftur fyrir, en hér Nói með boltan. Hvað gerir Nói? Fín pressa hana frá Degi. Dagur heldur í fínni pressu, komaði hálfbánu Birgir Þór. Plataður hérna örlítið, þá kemur enn eitt maðurinn í hálfbörninu og það Ólafur. Eða Óli. Nói í pressuna en boltinn hár fram. Ólafur tekur boltan smekklega niður. Reynar að koma boltanum fram.
Ólafur með boltan, pikkar hann í gegn, reynir að finna Nóa. Nói kemur í flotta pressu. Boltinn aftur fyrir. Og þeir eru á hornspyrnu. Nói gerir sig klár að taka hana. Nói með boltan og teginn og hér eru þeir eitthvað í baráttunni. Og skotið þarna frá Óla. Og hér kemur langur bolti fram. Birgir Þór aftasti. Maður gætir þetta verið að síðan. Gætir þetta verið að ég sé að segja vitlaust nafn. Þetta er líklega hann Pétur. Byrst innan afsökunar því. Maður er þá að reyna að læra þetta en ég er allavega með þetta. Þetta er á Nói. Kemur boltanum á Óla. Óli númer 11. Kemur boltanum aftur á Nóa. Og Nói þetta í gegn og Nói með skotið. Þetta er framhjá markinu. Já, ég held að aftasti maður Fylkismanna, hann Pétur númer 16. Hér er flott vörn hjá Hinrik, Andra fann að segja. Dagur kemur upp á Nóa. Nói reynir að finna liðsfélaga sinn Dag aftur. Dagur heldur pressunni. Nói ekki alveg heldur þetta góður í pressunni, er hann ekki alveg. Og bolti síðan út af innkast sem að þeir eiga. Gerir þetta vel, Nói hérna tekur flott höts fram fyrir. Elti bolta síðan. Þessi bolti innkast. Nói og Nói, Dagur, Egill og Óli hérna fremst í fjórir að vinna mjög vel. Innkasti hér. Hér komur boltanum. Það er ekki að fá hann alveg með sér. Hér geta það sótt hratt en Óli kominn í flotta hjálpavörn og setur hann aftur fyrir Boys. Aftur fyrir. Og hér kemur boltinu. Óli í miklu kapphlaupi. Óli gerir þetta frábærlega. Flott snerting. Hann er ekki að pikka og Nói ekki sáttur með hann þarna. Eða sáttur með hann, hefur náttúrulega brauðlega fór sendinguna. Óli gerir þetta frábærlega, hefði fullkomnað þetta allt, hefði hann á að pikka í boltan. En hvatar menn, hún í sig hallbeða rétt, með flotta pressu. Hér er innkast. Kastið fram, Nói tekur upp boltanum, Nói snýr. Alltaf hættulegur. Dagur kemur í hálfbarónum. Nói hérna býr til plás, vinnur boltan hann inn á. Nói kemur út á, eða reynir að finna Andra fann en það gengur ekki upp. Og þá er Pétur hérna aftastur og svo kemur flott hérna frá Hinrik. Vel gert. Boltinn hérna fram völlin. Kemur innkastið frá Pétri. Hér kemur síðan fínasta tilraun upp. Boltinn er síðan út af. 9 mínútur á detti ára klukkuna. 6 mínútur í hálfleik. Og staðan ennþá 0-0 hjá okkur í fjörum og flottum leik í Chile-deildinni. Og hér kemur Dagur. Dagur kemur boltan upp á Nóa. Nói tekur hann touchið til hliðar, heldur boltanum, kemur hann sér upp á Óla. Óli kemur boltanum fyrir Dagur, tekur touchið fyrir, en frábært útlaup hérna, vel vakandi á tánum markmaður Hvatar. Og hér koma
fötmenn upp völlinn, en flott vörn þarna frá Pétri og svo dæmt aukaspyrna. Þannig nú það. Hér kemur hörkubolti fram, þetta skallaði burtu. Ekki mjög langt því að hér Dagur í baráttunni boltan. Gera ágætlega, Óli kemur og hjálpar en hvatar með halda boltanum, konum fyrir utan. Þetta flott vörn þarna frá Pétri. Hér eitthvað misskilningur og svo reynar að koma boltanum í burtu. Hvatar með öflugir og þessi endar í markspyrnu. Hörkuleikur þar sem baráttan ógurleg. Gríðarlega mikil barátta hérna milli manna. Og algjörlega á kristaltæru og það enginn að fara að gefa neitt eftir. Enda sé ég enga ástæðu til þess að gefa neitt eftir í leikinn svo þessum. Og hér kemur síðan skotið í þverslána og þaðan í hnakkan á einhverjum saklausum manni sem labbrandi fyrir aftan markið. Hann ekki sáttur með þetta. Þetta var hörku skot. Og klárlega gott færi þarna. Og Nói hérna með boltan, reynar að koma fyrir. Og hér kemur Nói aftur. Nói stórhættulegur með skotið í varnarmann. Nói heldur þessum ekki inn á og innkastið hvatar manna. Hér kemur hættulegur bolti. Hér kemur skotið í stöngina og aftur fyrir. Ótrúlegt þegar sem enn hérna inn á vellinu taka skot. Hann virðist alltaf vera hættulegt. Jafnvel þó svo að bolti virðist ekki verið neinn, eða þó svo að þetta virðist ekki verið neinn hætta þá yfirleitt skapast einhver hætta þarna. Það bara hann sem við hafa. Boltin hér upp. Og hér kemur flott vörn frá Pétri sem reynir að losa hann upp. Andri fannar í pressunni. Svo tekur Andri fannar og Hinrik hann nr. 7. Hér kemur boltin upp. Hér getur komið hörkusprettur. Óli losa boltan upp á Nóa. Nói hefur þarna 3 með sér. Nói ákvörður að fara sjálfur. Er það rétt ákvörðun? Það var allavega góð ákvörðun. Ágætis ákvörðun. Náðu skoti á markið. Hefði þurft að ná honum þarna örlítið utar. 2 mínútur í hálfleik og staðan enn 0-0. Bíðum fyrir ennþá eftir fyrsta marki leiksins. Trú ekki að það fari bara að koma hér á næstu mínútum. Ef ekki í fyrri hálfleik þá það bara í seinni. En þetta ekki búið. Hér kemur boltinn. Og hér kemur hörkuskot, þetta í slána og niður. Þeir vilja fá mark, fá ekkert. Þetta var hann, Andri Fannar held ég með skotið. Geggjað skot hjá honum sem boppar í slána og þaðan á línuna ef hann fór ekki inn þar að segja. En við tröstum Ívar Erni dómara klárlega fyrir þessu. Og boltinn ekki inni. En færin eru svo sannarlega að koma hérna skipti eftir skipti. Hér reynar ekki að lesa úr þessu. Kemur sér flott vörn frá Degi. Lítið eftir hér. Lítið eftir af fyrri hálfleik. Kannski hættulegasta tækifærið eða næst í að vera inni. Og hér kemur hörkuskot var fylgismanna. Andri Fannar átti þetta flott skot í slána. En hér það Óli. Óli reynir að kloppa hann alls ekki vitlaus hugmynd. Óli mjög öflugur leikmaður eins og flest allt þetta fylgislið. Það hafa verið að spila vel fram á við þar að segja. En hér kemur eitthvað smá meðskilningur.
hvata með náttúrulega kannski örlítið betri tilbaka heldur en fram á við. Kemur boltinn fram, reynir að flikka boltann hana, en þá Óli komið boltann, náður hérna einu færi fyrir leikhlé. Flott sendingu, Andri Fannar með boltann, kemur hún síðan fyrir markið, þessi rétt framhjá. Þetta mátti ekki miklu mögulega. Mér finnst líklegt að þetta sé og hafi verið síðasta tækifæri fyrir hálfleiksins, því að hér tími liðinn og Ívar flautar til hálfleiks. 4, bráð 4 og skemmtilegur fyrirhálfleikur á baki þrátt fyrir 0-0 stöðu, en við erum að fara að fá mörk í síðari hálfleik. Það bara loforð. Já, síðari hálfleikur hér að fara að hefjast hjá okkur í leik Fylkis 3 og Hvöt Kormáks 1 í Chile-deildinni. Og það búið að flauta þetta á, tíminn komin í gang. Og hér fáum við aðrar 15 mínútur og þessar 15 mínútur verða bara betri. Ég var allan að fulla tróði að það verið bara betri. Það reynir kannski fljótt yfir lið Fylkismann aftur. Pétur 16, Nói 39, Dagur 8, Birgir Þór 8, Andri Fannar 7, Hinrik 7, Egill 9, Hlynur 1, Óli 11. Óli, Nói og félagar hérna frammi hafa verið mjög hættulegir í fyrri hálfleik. Hér það Dagur, flottar á miðjunni. 8 á miðjunni. Kemur boltanum út á Egill. Egill reynir að koma boltanum fyrir, kemur hann ekki fram fyrir fyrsta mann. Og hvað hér? Flottur snúningur frá Pésa. Okkar maður Pésa aftastur. Hér bara innkast. Pétur segist ekki á gert neitt og Ívar bara hjartanlega sammála á honum og gefur hann bara innkast. Hér stekkur hann upp. Þarna sjáum við hann klókan. Birgir Þór þetta reyndar. Já, þetta gæti verið mikill misskilningur hér. Biðst innilega afsökunar á þessu, en mér sýnist öllu að það sé Birgir Þór sem númer 8 hérna. Númerin nokkrir hérna 2, 3 með sama númer og ég sé ekki alltaf hvað stendur aftan á, þannig ég biðst innilega afsökunar á því. Fylkismenn, þetta Nói, ég get lofað ykkur því að hann að skora. Frábærlega gert frá Nóa í Fylki og kemur þeim yfir hér eftir 17 mínútur. Fylkir 1,
Hvöt Kormákur 0 og þetta verður að viðurkenna að Nói hefur verið að ógna hérna síðustu mínútur allt svakalega og endar þessar hótanir að sjálfsögðu bara með marki og þarna særðu þeir Hvatar-liðið aðeins en ef ég þekki þá rétt þá eru þeir svo sannarlega ekki búnir að syngja sitt síðasta. Bartur boltan Leifur hann ekkert að fara út af skemmtilegt þarna Nói með boltan Nói rennir sér hérna í boltan en þetta endar í höndunum á markmanni þeirra hvítklæddu hvítu og rauðu kemur sendingin fram völlin hér það Egill með boltan reynir konum fram á við á Nóa Nói skilur hann tilbaka hér kemur síðan skot frá Degi hér það 2 númer 8 félagarnir Birgir Þór og Dagur en Dagur þarna miðið númer 8 Birgir og Pétur þarna síðan held ég aftastir Birgir Þór og Pétur í vörninni hafa staðið sig frábærlega í þessu leik leyft svolítið félögum sínum Óla, Nóa og þeim fram á við að sjá sóknina þeir bíða hann að rólega tilbaka og eru síðan alltaf á tánum og þeir verða að halda því áfram því að Hvatarmenn þurfa ekki marga sénsa til að skapa stórhættu og hér kemur færi Nói með boltan ætla Nói að setja annar marki hann hótar því hérna þessi bolti aftur fyrir og hotspyrna sem Fylkismenn fá reyna að koma boltanum ábyggilega inn á teig finnst það rosalega líklegt og hérna kemur sendingin inn á tegin þetta hættulegt og þetta mark mér sýnist þetta að vera bara pjúra sjálfsmark hotspyrna þarna fyrir frá einhverjum því miður þá verði að viðurkenna að ég búinn að gleyma því strax hver tók hotnið en ef ekki bara að setja hotspyrnuna á okkar mann Nóa búinn að vera frábær þessu leik en þetta mark held ég að hafi alveg örugglega farið af Hvatarmanni og þegar 9 mínútur eftir þessu leik 9 mínútur eru alveg nóg fyrir 2 mörk frá Hvatarmönnum en á meðan að Fylkismenn spila þennan bolta sem þeir spila hér í dag þá eru því miður ekki mörg í loftinu hjá Hvatamönnum þeir gefa bolti fram flott vörn og þeir koma síðan hérna í skotið frá Degi hér kemur síðan boltinu upp Nói hérna reynir alltaf boltan út af þetta ekki innkastið þitt Nói ekki í dag og hér bolti laus á miðsvæðinu þetta frábærlega gert þeir eru hérna dálítið að leika sér Hvatamenn spilar þetta vel úr þessu en missa hér boltar síðan út af í innkast sem að Hinrik eða Andri Fannar eru að vinna og þá annarkvort Hinrik eða Andri Fannar Gunnarsson aftan á treyjun hans en hann númer 7 og kemur þetta boltanum fyrir frábær sprettur hörku sending fyrir
og það er númer 39 Nói sem setur þennan í, setur hann í neitt, hann bara setur hann að færa hann í sig og það hann yfir línuna og mér sýnist Nói hér að fá heiðurskiptingu og knús frá þjálfara sínum á það svo sannarlega skilið. Nói er búinn að skora þetta allan að 2 og jafnvel leggja upp 1 ef við getum orðað þannig. Þú er ekki að fullyrða neitt og staðan er 3-0 hér og þetta verður bara þægilegra fyrir fylkismenn. Hvatarmenn ekki að þá náða að stríða neitt rosalega mikið. Hér er þetta frábær hreyfing Kloppi í gegn en þá er Hlynur númer 1 í markinu vel vakandi. Ekki mikið sést á honum en hér er búið að flauta brot. Fylkismenn eiga það. Liggur hér eftir leikmaður númer að mér sýndist 9, hann Egill. Nói hérna alveg brjálu, hann er æstur í að fá koma inn á, vill fá Egil út af. Egill er ekki alveg tilbúin í það held ég. Spjallar eitthvað hérna við dómara leiksins. Boltinn hér á milli manna. Kemur hún upp hér. Þá getur komið á Egill hérna með boltan. Nærm ekki alveg lengra. Kemur síðan hérna hörku skot rétt yfir frá Andra Fannari að ég myndi gíska. Held þetta hafi verið vinstra út á skot hérna yfir og hann er skráður hér. Eða getur þetta hafi verið Hinrik. Kannski skiptir ekki alveg öllu máli hver átti skotið. Aðalmáli er að bolti fari bara inn og að þessi leikur fari sem best fyrir fylkismenn úr því sem komið er. Og hér er skot í slá frá Óla. En hér kemur boltinn aftur og þetta er skot þarna frá Agli aftur fyrir á varnarmanni og þá sýnist mér Dagur vera að taka hér hornspyrnuna. Spyrir hvort hann hafi tekið hann líka á hann, ég veit það ekki. En Dagur með boltann á teiginn og koma hérna út og kildi burtu. Og hér er boltinn farinn aftur fyrir 5 mínútur eftir þessu leik. Og ég held því miður að það er ekki nóg fyrir Hvatarmenn. Hér sækja þér Ólafur boltan, skilur hann á Dag, Dagur upp á Andra. Vona ég. Nei, ég segja rétt. Tími líður hér. Og boltinn er rétt fyrir þá teig, skoppandi, Egill nær ekki að taka niður með höfðunum og hér geta þeir sótt hratt. Ná er hérna inn einu svona marki, nei, ná ekki einu sóvonamarki. Þá er Dagur með boltan. Dagur gerir sér kláran, setur hann að reyna að finna Óla í gegn en boltinn hér ekki út af, tekur hérna óvænta snúning og helst í leik. Og boltinn er þetta núna farin út af og það eru Hvatarmenn sem eiga þetta innkast. Verðum að gefa fylkismönnum stórt hrós fyrir sína spilamennsku í dag. Búnir að vera alveg frábærir í þessum leik. Ekki yfir neinu að kvarta á þeim bænum. Og það eru 3 mínútur eftir þessu leik. 27 mínútur á klukkunni. Þessar 3 mínútur verða fljótar að líða því að skemmtunin hér í hæsta gæðaflokki.
Boltinn hérna á miðjunni, kemur síðan utanfótar bolti hérna fram, flottur bolti, mikið kapplaup. En þarna gerir, ef ekki bara segja að Hinrik hafi gert þetta frábærlega. Hér er síðan boltinn upp, Andri með boltan, kemur upp, frábært þrýtingarspil hérna frá Degi og Andra. Andri gerir sér kláran, kemur síðan með krossi fyrir en þessi endar í höndunum á markmanni Hvatar. Dagur hérna vinnur boltan á miðjunni, kemur til hliðar. Hinrik lefty hérna með boltan. Sést nú alveg held í augljóslega, hann er lefty. Notar hann mikið, enda flottur vinstróta maður og hér er Dagur að missa boltan. Andri vinnur vel tilbaka, boltinn í gegn, laus og þetta er inni. Þetta er inni. Frábært mark hérna frá leikmann númer 9 og á pappírnum er bara einn leikmann skráð númer 9 og hann heitir Egill. Og Egill hér að gulltryggja þennan sigur hérna endalega 4-0. Rúm 1 mínúta eftir. Hvatarmenn hér komaði sók, ekki mikið búið að frétta í sóknarleik þeirra. Endur eru alltaf 4-5 tilbaka. Já, þeir eru ótrúlega fljótið tilbaka en þeir eru líka fljótið fram og það er hann Egill með boltan, kemur hann á Óla en Óli hérna týnir aðeins boltanum en Óli hérna síðan er bara pjúra bakhreyting og eitthvað pirringur hann í mönnum. Óli liggur hér eftir, þetta hefur ekki verið þægilegt sínast mér en Óli hlýtur að harka þetta af sér. Já, það eru ekki nema 30 sekúndur eftir þessu leik sem að ég held að myndi bara þýða eitt aukaspyrna og búið. Og hér er skemmtilegt sprayið notað hér og veggurinn hér, já, þetta er skemmtilegt að sjá, sprayið notað og hér kemur síðan bara boltinn fyrir, það tekur hann bara stuttan út aftur inn í teig og þeir komu sér burtu, leiktíminn er liðinn hér og hlýtur að fara að flauta þetta af. Boltinn hérna upp og hér kemur Hinrik með bolta fyrir, þetta er hotspyrna og þá var ég nú að búast til því að þetta sé hotn og búið, ég held að það er aukaspyrna búið því að tíminn okkur er liðinn. Spurning bara hvort þetta verði eitthvað stærra og hér kemur boltinn, annað hotn. Spurning af hverju að Ívar flautar hann leika ekki bara af. Lyftir hendinni, tekur tilhlaupið inn á teiginn, þetta er yfir allan pakkan og yfir innkast. Innkast, Hvatarmenn. Ekki alveg sami tími hérna í okkur og dómarum þar sem að ég býst að vissu konur á minnst 2 mínútur fram yfir venjulega leiktíma. Uppbótartími á ekki að vera svona mikill, þannig er ekki svona mikill en Ívar lítur á klukkuna og þá fattar hann að flauta þetta og hann gerir það. Frábær leikur hér að baki í Chile-deildinni. Fylkismenn fara með öruggan 4-0 sigur að Hólmi. Takk fyrir frábæra skemmtun, drengir. Var maður eitthvað súpan? Hvað segirðu, hvar er það? Já, ég skilji.
Já, þá næsta dagskrá hjá okkur leikur K8 og Hauka 5 í ensku deildinni. Hér heyrum við Fylkismönnur fagna sínu sigri hér rétt og undan. Gaman að því. Það eru Haukar sem byrja með boltan í þessum leik. K-menn að taka hér stuttan leiðsund rétt á leikunum byrjar. Þjálfararnir að leggja línunar. Þá sýnist mér K-menn vera klárir. Dómarinn spyr hvort að markmenn séu tilbúnir. Þeir eru það og þá er leikurinn kominn í gang. K-menn fara hér strax í pressu og vinna boltan. Björgvin Kató komið með boltan og kemur boltanum til vinstri. Boltinn lagður tilbaka aftur á Björgvin og hann ætlar í sér skoti með flott skot og það er mark. Þvílíka neglan upp í skeytin frá Björgvin. K-menn komnir yfir eftir einhvers 25 sekúndur. Stillt byrjun. Og Kristófer strax konum pressu. K-menn þeir ætla greinilega bæta öðrumarkið við strax. Björgvin með boltan á miðjunni. Tæklar hann hér áfram en Haukari komast inn í þetta. En það var að Steindór. Steindór með skotið. Og þessi vel varinn framhjá. Steindór með stuttan Björgvin. Ætlar að senda aftur Björgvin. Það er text. Frábærlega. Þetta er greinilega æft. Hér er Aron Máni. Leggur hann á Ævar og Ævar með skoti en það er framhjá markinu. Og Haukarnir senda þér stutt út. Dómarinn flautar á þetta. Reglan er víst þannig að það þarf að senda boltan út úr teignum í markspyrnu. Þannig að þeir fá að endurtaka. Allt er löglegt við þetta núna. K-menn strax mættir í pressu. Haukarnir fá innkastið. Kristófer kemst inn í þetta. Steindór sendir á Björgvin. Björgvin út á Ævar. Ævar ákveður bara að fara af stað. Kemur svo hér á hægri fótinn og sendir inn á teiginn. Og hér er Steindór og hann setur hann í markið og það eru 2-0 fyrir K.A. Einungis 2,5 mínúta búin að leiknum og K.A.-liðið komið í 2-0. En nægur tími eftir fyrir Haukarna til að gera eitthvað í þessum leik. Og hendi sér þarna fyrir boltan Ævar. Eitthvað haltur eftir þetta en hann lítur að harka sér. Leggst hérna niður reyndar. Og hér er verið að dæma aukaspyrnu. Sýndist vera kastað á markmanninn úr innkastinu sem að tók hann með höndu sem að má ekki. Og þá er aukaspyrna. Það er hins vegar ekki óbein. Það má skjóta beint úr þessu. Sem hann gerir. Þetta er vel varið. Er óheppinn þarna. Boltinn fer í sandskeytinu og inn. K.A.-menn
komnir í 3-0 hér í byrjun leiks. Theodor hérna fær boltar aftur til velspili á Haukonum núna. Gammi fljótir í pressu. Búinn að vinna boltan. Tómas hérna með hann. Sendir hann á Aron. Aron kemur á Steindór sem snýr glæsilega og kemur boltanum út á Björgvin. Björgvin snýr. Leggur hann bara tilbaka Tómas. Kámur rólegir á boltanum núna. Tómas ætlar að finna Ragga en tekst ekki alveg. Raggi og Theodor í miklu samstöðuna, öxl í öxl. Theodor lendir illa. Og hann staðinn á fætur. Það bara engan stig að káma hana. Theodor harður á sér. Haukar spila inn á miðjuna, út til vinstri. Vel spila en Steindór hendir sér í tæklinguna og setur boltan út af. Hér Haukarnir. Nú tækifæri fyrir þá. Komnir inn á hörku skot en þetta yfir girðinguna. Og bara að Lundaskóla sem hérna hinum megin við girðinguna. Menn snöggir að kasta boltanum yfir þeir sem gangandi fyrir aftan. Þannig að leikurinn getur farið strax í gang. Ragnar hér ennþá með boltan, krækt í hann stendur, vel gert, menn ekkert að henda sig niður og þá Steindór komin í færi með skot og það rétt fram hjá markinu. Kristófur hérna, Ragnar með boltan. Hér sendingin fyrir, hver undan? Jú, það eru Haukarnir sem fyrstur með bolta og það skot en reynir að skjóta hérna næstu höngina með boltinn fram í markinu. Já. Hér Inga sem Haukarnir taka hennar á teginn, að hann skalla þennan afturvirður og hjól. Við erum komin aftur hérna með boltan. Haukarnir senda hennar á teginn, þessi aðeins og föst. Tómas á Aron. Aron niður á hvort þetta sé Óli í markinu síðan mér. Þetta há spyrna og þessi í markinu.
þvílíka skoti, hann smell hitti boltan upp í lofti og Haukarnir, þeir eru sko algjörlega inn í þessum leik. Ragnar skallar boltarinn aftur sér Björgvin upp á Kristófer. Kristófer til hægri á Steindór. Steindór á fullri ferð, en Haukarnir eru snöggið tilbaka. Kemur á Ragnar á Kristófer. Ragnar farinn aftur, komin í færi, en vel gert til Haukarnir sem að koma með þessi hótt. Spinnan á teig, boltið eftir niður teig, þetta er vel gert Haukur að taka vel á móti sér. Og nú er spurning, hann reynir að senda ykkurna í gegn, en Tómas er mættur til að taka þennan bolta. Þessi bolti er farinn í innkast. Og hér er dæmt aukaspinna, Haukarnir eru brotlegir. Steindór hann tekur spinnuna bara sjálfur eftir að hafa brotið á honum inn á teiginn í átt að Kristófer, en Haukarnir koma sér í burtu. Lukas farið inn innkastið, tekur hann á miðjuna, en þarna eru KM með fljótir að mæta. Steindór niður á Tómas. Þetta enga steg á Haukarnir. Kristófer hér, frábær sending á Steindór. Steindór á milli, þetta er frábærlega spilið á KA og þessi er í stöngina. Þarna mátti ekki miklu mun að KA bætt fjórða markinu sinni við. Þeir eru ennþá með boltan. Þessi sending líklega aðeins og föst. Já. Mikil barðinn boltan. Kanturinn nær okkur og þessi bolti fer af KA-manni út af. Þetta var skemmtileg til þrjá þarna á miðjunni. Og þá er Steindór, hann er komin í gott færi. Aðeins komið við hann, en hann stendur af sér og setur boltan í markið. Og kemur KA í 4-1 þegar 2 mínútur eru eftir að fyrri hálfleik. Og Kristófer hérna, hvað gerir hann? Flottur snúningur, nú var skjótt með vinstri maður, hann gerir það. En vel varið, hann fær boltan aftur, leggur þetta til hliðar og er þetta 15 markið? Já, það kemur hérna. KA
menn algjörlega farið á kostum hér í fyrri hálfleiknum. En Haukarnir hafa sýnt það að þeir geta bitið frá sér. Áttu hérna frábæra sókn áðan og gott skot þegar þeir náðu markinu. Þetta engast eiga Haukarnir þáttur að KM hann reynt að telja dómarinn trú annað. KM svakalega hraðir beinskipti þegar þeir fara af stað. Hér flautar dómari leiksins til hálfleiks. Stað 5-1 fyrir KA í hálfleik sem að hafa, eins og ég sagði áður, algjörlega að fara á kostum í fyrri hálfleik. Ég hef aldrei verið þessa æfingu. Shit. Ekki að sýna hálfleikin. Þá erum við að vera klári í seinni hálfleikinn. Það eru Haukarnir sem byrja með það eru KM sem byrja með boltann í seinni hálfleik. Leikurinn kominn í gang. Hérna eitthvað farið í andlitið, hann heldur utan það en heldur að sjálfsögðu áfram. Enda brekkunni þessi. Þetta var skemmtileg hreyfing hérna hjá leikmann Hauka, það rann bara aðeins út á plássi. Tómas undirbýsi að taka langt innkast hér. Kastar upp í horn. Og þar er Steindór markmaður Hauka komið framalega og hann er, já, það er náttúrulega bara ennþá fljótari að hýra boltann. Kampmann ekki alveg tilbúið, Tómas skemmst inn í þetta og hann fer náttúrulega bara í skoti að sjálfsögðu. Þetta er í stöngina og inn þvílíkt skot hjá Tómasi. Magna skot þarna hjá varnarmanni KA. Svo þetta skot myndi okkar allra besta Sindra Skúlason þegar hann var upp sitt besta.
Og Ævar hér komið boltan, hann fer bara af stað, hann bara beint að marki hjá honum. Steindór. En Haukarnir gera vel hann í vörninu og svo komaði boltanum í innkast. Þessi boltinn á teig. Og Ragnar með hann. En varnarmaður Hauka sterkari kom boltanum frá. Haukar innkasti, Kristófer tekur það. Sebastian setur boltann á Theodór miðjunni. Lukas kemur inn í pressuna og Óli sparkar sem í burtu. Og hér Sebastian aftur. Sendir á Lukas sleður í skoti en það framhjá markinu. Og nú eru Haukarnir, nú þeirra tími til að sækja. En Aron kemur vel inn og það annað skot að löngu færi frá sama leikmann og skoraði á þann. Að gera reynda aftur. Þetta má vist ekki. Það verður að taka móti boltanum fyrir utan tegin eftir markspyrnu. Og nú fer þessi bolti bara út af. Aukaspinna hérna sem að KM taka langt fram í hlaupi Ævari sem að flikkar honum áfram fyrir sjálfan sig. Og hann líka fyrstur í boltan, þvílíkur hraði á drengnum. Boltinn hérna út á Ragnar sem að kemur. En hann setur hann í innkast. Fara að bæta aftur inn í rigningun á Akureyri. Haukar taka boltan vel niður en KM eru fljótir. Koma tveir á hann og vinna boltan. Björgvin á miðjunni heldur boltan vel, kemur svo niður á félagi sinn Aron. Smá misskilningur það hvaða bolti var í gangi. Kom bolti af hinu vellinum við hliðina inn á Tómas hérna. Sendi ykkurna upp á Kristófer. Hún aðeins svo blöng fyrir hann. Kristófer eldsnöggur en sendingin örlítið á fyrst. Haukarnir eru strax byrjaðir en KK konur eftir með boltan og Haukarnir er búin að vinna síðan. Hér eru 2-2. Ætla að reyna að senda hann í gegn en það kemur núna. Einn á móti markmanni og leggur hann rétt fram hjá óheppinn þarna Theodór.
Ætli Óla hefði varið þetta bara í markinu. Það er að mista hversu hornspyrna. Hár boltinn á tegin. Oliver boltinn upp í loft. Og Kristófer lyftur á meina til félagsins. Kristófer aftur með hann. Og þessi bolti fer að Kristófer og Kristófer Káman út af. Björgvin reynir að senda boltarinn yfir til vinstri. Theodor kemst inn í. Tómasinn horfir upp, sér möguleikann sína, kemur svo með fína bolta á Kristófer. En þessi fór út af innkast. Hérna er Káman búinn að vinna boltan, Kristófer með hann. Kristófer fer yfir á hægri fótinn, hann tekur skotið en þetta er fram hjá markinu. Þessi sending er beint á Ævar, Ævar með skoti og þetta er niður í hornið. Og K.A. búið að bæta við 7. markinu sínu. Óheppni þarna hjá markmanni Hauka. Hér er Káman aftur komnir upp á vítategnum en þetta er vel unnið tilbaka. Gústi hérna með hann og hægri kantinum nær að halda boltanum inn á. Ævar ætlaði að senda í hlaup en það var enginn kominn þangað. Steindur hérna gerir frábærlega að koma sér í færi og klárar með marki 8-1. Þetta er vel gert í Haukunum og nú er tækifæri. Koma boltanum í tegin, þeir gera það og en síðustu stundu bjarga Káamenn. Boltinn á tegin, Óli grípur vel inn í, er svo fljótur að sparkunum fram á Ævar. Ævar hefði mátt halda áfram hlaupinu en taka sénsinn. Ára Sebastian. Sebastian gerir hérna vel. Fær innkastið. Mikil bara þennum boltar. Það liggja hér 2 eftir.
Haukarnir í sókn, dómarinn lætur leikinn halda áfram og hér er ótrúleg tækling. Magnað að hann hafi náð bara boltanum með ekki manninum hana. Og báðir staðnir á fætur sem hann lá eftir að náða hann sem er gott. Anna Káman heldur vissulega utan baki á sér en leið á boltinn og þá gleymist það. Steindór með engastegum daginn, Ævar er komin í færi. Haukarnir komast fyrir. Björk með flotta bolta en hann fer yfir alla. Haukarnir halda áfram að spila hann stutt út en Steindór kemst inn í sendingu en frábærlega gert hjá markmann Hauka þarna. Sebastian með boltan hérna. Hann haldur hérna, nei, svarið. Ragnar og Ævar sem er komin í færi. Ævar setur hann á teiginn. Hefur örugglega ætlað að skjóta þarna Ævar Breki. Ef ég þekki rétt. Og það eru komin inn á Steindór. Og það er framhjá hugsanlega síðasta færi þessa leiks. Og Káa ljúka þarna leiknum með 9. markinu og svo flautar dómarinn leikinn af. 9-1 sigur Káa á Haukum í ensku deildinni. Já, 1-2, góðan daginn. Ég er mættur hérna aftur og nú er það leikur KFR 2 og FH 6.
Hér gera menn sig klára. Leikurinn er hafinn. KFR með boltan hér. Og ég er hér með lista yfir nöfn leikmanna FH og ég ætla að renna hratt í gegnum þá. Þar er það Arnar Valur, Adam Ernir, Egill Ingi, Sigurður Andri, Arnar Árna, Andri Ólafs, Gústaf, Ingi Árna og Yngvi. Fínasta vörn, hér er Gústaf eða eitthvað ómerktur. Víst ég við, finnst það líklegt, hér er ekki viss. Hér eru KFR menn að sækja. FH menn hérna með boltan upp völlin, pikkar honum fram hér. Sýnist Gústaf hafa reynda pikk honum upp. Reynir að finna Adam hérna, Adam kemur í pressuna og hann fær sér hjálp í pressunu frá Arnari. Þeir vilja hérna mæta þessu FH-ingar. Fer hér í Arnar Val í vörninni og kemur síðan fín vörn frá Inga Árna. Standa hérna í vörninni Ingi Árna, Arnar Valur og svo Andri Ólafs er hann tilbaka með hjálp frá leikmönnum og svo Adami og svo þarna í hjálpavörðinu og hér koma þær síðan að reyna að koma fram. Hér dettur leikmaður nr. 83 með síðast Arnar Árna. Það skal hérna fram. Hér koma KFR menn, þeir sækja hér. Fín pressa, Ingi Árna setur hann í varnarmann KFR manna og aftur fyrir, út af, ekki aftur heldur út af. Okay. Síðan færi en boltinn hreinsar í burtu á ögurstundu. FH-ingar hins vegar komnir aftur með boltan. Hér er eitthvað barátta. Adam að reyna að pikka í boltan, fær hjálpavörn frá Andra Ólafs, Gústaf. Arnar Árna hérna vinnur boltan, reynir að koma honum út, tekur sítaðan, tekst ekki alveg. Koma sér boltanum upp. Og hér síðan Getis færi og vörn FH-inga þarna. Hér fellur Arnar Árna við ekkert dæmt og KFR menn sækja hér flott gappreng og á markið en þetta er
vel varið, býstu því að enginn virðist vera númer 1. Bara að segja að markmaður F-fæðinga, þetta er stórhættuð færi konum í burtu. Hér pikkur gegn, þá kemur Arnar Árna, hann er á fljúgandi ferð, Gústaf kemur með honum og Gústaf nær boltanum, kemur hann þetta lengra út, kemur sér að reyna konu fyrir en boltinn aftur hér og út af. Innkastið hérna frá Gústaf. Boltinn hérna lyftir fram á við. KFR-menn vinna þennan og það komast ekki fram hjá flottum varnarleik frá Andra Ólafs og Andri Ólafs er ennþá við boltan. Andri býr sundur konu fyrir, gerir það og þessi að fyrsta varnarmanni Gústaf er ekki til hans. Andri aftur en boltinn er það upp. Þetta er mikið kapplaup og hér flott hjá KFR-mönnum en svo hreinsar Ingi boltanum út af. Ingi Árnason hérna flottur tilbaka. Hér er laus bolti, frábær hreyfing en þetta er vel varið. Slær hann út. En þá með boltan, F-fæðingar vinna boltan. Fín vörn, þá getur hann komið hérna hratt upp. Adam Ernir losaði boltan hérna. Svo kom hérna í pressuna. Nú verður hann að halda góðri pressu. Egill vinnur boltan. Reynir að koma síðan hérna út á Adam en það gengur ekki. Heldur þetta að við fáum bara innkast í staðinn. Til þess að fá eitthvað. Hér Gústaf að vinna boltan og þetta er hörskutækling hér. En að mati dómarans er þetta bara boltinn og Gústaf líka fljótur að standa upp. Ekkert væl í boði í Hafnarfirðinum. Litið niður á aumingaskap í Hafnarfirðinum. Gústaf með boltan á tegin. Reyna að koma þetta niður í tegnum. Mikil baráttu hérna. Og Andri Ólafs vinnur boltan og kemur hann tilbaka. Og Arnar Árna með boltan fram og hér missir Egill Ingi boltan út af. Koma þetta allir í pressuna. Hér er bolti sér fram. Flott hreyfing en glæsileg vörn frá Arnari, frá Adami. Gústaf í boltan. Gústaf gerir vel, færa síðan það örlítið og hraðið fyrir boltan og bolti fyrir á hælnum. En það kemur ekki að sök því F-fæðingar eru konum við boltan aftur. Og hérna reynir einhverja blindandi hann að sendingu í gegn. Þann Adam Ernir lærði ekki en hér kemur sér Andri. Andri við boltan. Andri heldur boltana með þá en boltinn er komin út af. Innkast sem að ég gerir ráð fyrir að F-fæðingar eigi. Já. Andri tekur nepp. F-fæðingar fá ekkert innkast. Dómarinn er ákveðinn og harður á sinni ákvörðun. Hér er mikið klafs boltan. Allir vilja ná honum. Gústaf vinnur í boltan, kemur áfram á Adam. Adam reynir að finna Gústaf aftur. Náði ekki alveg að skila boltanum á hann. Hér er sér Andri. Setur hann á Árna.
Átni reynir að koma upp á Gústa. Gera þetta vel. Hér kemur Ingi missir boltan. KFR menn geta núna svo. En Ingi Átna kemur vel tilbaka og vinnur boltan aftur. 11 mínútur hér að koma á klukkuna og enn er markalaust. F-fáingar búin að vera svolítið líklegri til þess að skora mark en ekki að það tekist af. Franska deildin búin að vera fín hér að netmótinu. Hér er boltinn. Boltinn lyftur þetta fram. Egill kom hann í pressuna en boltinn endar heima á markmanni. Boltinn hann síðan tæpur. Halda áfram að spila boltanum. Mikil barátta. Innkastið tekur Arnar Valur. Boltinn hér, mikil barátta hann. Fer hérna spurning. Egill Ingi hérna í mikill baráttu og vinnur innkastið. Og Egill hérna með boltan. Egill getur komið fyrir á Gústaf. Gústaf er aðleitt. Egill ákveður að fara sjálfur í skoti og það er í stöngina. Utan stöngin. Egill enda að fara bara aftur. Smá samleikur milli hans og stangarinnar. En Egill missir boltan síðan. Þarna voru F-menn hárspett frá því að skora fyrsta markið sitt. Náðu ekki. Við kemur Andri. Setur boltan upp á félaga sinn. Adam Ernir ennþá með boltan. Chipboard er frábær hugmynd. Alls ekkert að þessari tilraun. Reynir að finna það. Gústaf við sinn frammi. Hér gefur sér bara fínasti varnarleikur frá Arnari Árna. Boltinn hérna boppar, má ekki boppa og hér er stór hætta á ferðum. Mikill misskilningur hérna á milli Arnars og Arnars Val og Arnars Ólafs held ég hafi nú bara verið ekki alveg með á hreinu. Ekki alveg með þetta á hreinu þarna en þá þetta er bara öxlin, ekkert að þessu. Gústaf vinnur boltan tilbaka, setur hann hérna til hliðar og skotið er rétt framhjá frá Agli Inga. Rúmar 2 mínútur hér til hálfleiks. Síðan bara aftur fyrir og F-fáingar búin að liggja þungt á KFR-mönnum síðustu mínútur. Þeir koma svo boltanum hérna inn á miðsvæðið þar sem að skotið kemur frá Adami Erni en það endar í hendunum á markmanni KFR og nú geta KFR með sókn. Ætla þeir að koma óvart? Nei, ekki strax. Gæti verið að koma seinna á óvart. Adam Ernir hérna sópa boltanum út af. Spurning hvort hann hafi haldið að leikmaður væri með sér. Hér er síðan flott vörn. Losa boltan hérna. Hér er síðan mikil barátta. Gústaf nær ekki boltanum.
kemur síðan innkastið frá Arnari Árna. Arnar innkastið ekki við fyrsta mann og þá er leikurinn búinn að ég held. Ekki alveg búinn að flauta en hann er að gera sig algjörlega klárinn í það og hlýtur að fara að gera það núna. Gerir það hér, flautar til hálfleiks. Staðan 0-0 eftir 15 mínútur og þrátt fyrir 0-0 stöðu þá er þetta búið að vera hörkufíll leikur þar sem að FH hafa frá fyrstu mínútu tekið öll völd á leiknum og óheppnir að vera ekki búin að setja allavega neitt mark. En síðari hálfleikur framundan. Mér finnst bara vel gert að sé það þessi. Þetta er alveg... Já, ég veist. Ná. Ég sagði þessu fyrstu tímur í... Nei. Já. Já, síðari hálfleikur hér komur á stað og hann byrjar hérna með hörkusókn, KF Fermanna geysast yfir kantinn, fallinn að teiks en ekki dæmt. No penalty og hér kemur síðan hörkusprettur upp, boltinn út af. Innkastið tekur örugglega Egill. Egill hann gerir sig líklega niða, tekur við boltanum. Hlýtur í kringu sig, finnur hérna, reynir að finna hlaupi frá félaga sínum, Sigurði Andra. En boltinn dettur hérna döður á miðsvæðinu, komin spil. Boltinn er út af. Smá bras hérna. Hér kemur síðan innkastið. Og boltinn fyrir. Ekkert örur úr þessu og KF Fermenn fljótur að koma boltanum fram. Mikil baráttu um boltan. KF Fermenn hafa örlítið betur í konum út af. Innkast FH. Boltinn endar í höndunum á markmanninu sem er enn og aftur fljótur að koma fram og hér boppar hann yfir. Það má ekki. Nú fyrir að standa vörnina vel. Andri hérna í pressunni. Andri Ólafs vinnur bolta vel. Setur hann síðan hérna á Adam sem að vinnur hann aftur að stöðra.
hljótur að taka engastið og hér aðeins opið en Andri flottu með vörnina alla og svo bara setur Sigurður Andri boltan hérna út af. F-fáingar hafa verið mjög hættuleg fram á við, líklegir til að skora mörk en þeir verða að passa vörnina líka því að KFR-menn sýna það hér að þeir eru hættulegir þegar komast fram á við. Hér er hörku sprettur frá Agli Inga en Egill missir boltan út af og KFR-menn geta snúið vörn í sókn en þetta kemur flottu varnarleikur hjá Adami Erni, hann setur í gegn á Egill einnig í gegn og Egill klárar þetta meistaralega vel og kemur Hafnfirðingunum í FH í 1-0 forystu eftir sléttar 19 mínútur. Mjög flott og vel útfærð sókn frá FH-ingum. Eiga stórt hrós skilið og í sjálfu sér er þetta frekar sanngjarnt, þeir eiga skilið að vera konur í 1-0. KFR-menn ekki alveg jafn hættulegir en það er ekki að spyrja því, það þarf oft bara eitt færi til. Bam, yfir. Boltinn er út af. Fer að koma 20 mínútur á klukkuna. Þá 10 mínútur eftir, nógur tími fyrir mark og mörk í fleirtölu. Hér eiga FH-menn hornspyrnu, koma boltanum hér inn á teiginn en ekki langt, mikið kapphlaup sem að Egill hjálpar til, eða Sigurður hjálpar Agli. Sigurður reynar að fjárna aftur, Sigurður reyndar á að fá hann hér aftur, nær hún ekki í fyrsta allavegana og ekki öðru. Og hér fer síðan boltinn í andra. Þetta er vonlaus sending og þessi er inni. Þetta er frábært mark og mér sýnist Egill fagnaði þessu aftur manna mest. Verður afsakað það, ég kannski leit þarna aðeins á innkastið en setjast stórt spurningamerki við innkast KFR-manna. Ég held að þetta sé bara kennt frá byrjun, þú ert ekki að kasta á þínu vallarhelmingi tilbaka í átta marki, hvað þá milli varnarmanns og markmanns. Stórhættulegt og það sannast þarna FH-ingar eru alltaf á tánum, þeir eru vakandi og tilbúinir að refsa þegar að þess gerist þörf. Og hér vinnur Egill boltan hálfgjört. Hér spilaði boltan mann á milli. Boltinn er út af. Þakkum kærlega fyrir áhorfið. Fallega fólk. Hér er síðan hörkusprettur. Boltinn hérna laus. Egill í mikilli baráttu. Já, KFR-menn ekki verið neitt rosalega hættulegir. Það verður bara að segja þess að engin ílska eða ekkert illt meint með þessu. Einfallega bara smá staðreynd í
kuldanum og bleytunni. Köld starrend hérna, en F-fæingar eru hérna með boltan, getur komið fyrir, en þetta hörkutækling vel gert. Snýr hérna vel, missir þetta boltan. Boltinn síðan hérna skoppar. Hér boltinn síðan hérna út af. Innkast sem F-fæingar taka hérna Sigurður Andri. Sigurður Andri með innkastið á Andra Ólafs. Andri Ólafs tekur hérna flotta snúning, bara rólur á því. Flottur bolti upp á Egil. Egil nær ekki að taka með sér. KFR-maður skilur hann aftur F-fæinga. Gústaf með boltan. Og Gústaf hérna vissi boltan. Aftur. Og það er nú stett fyrir KFR með að ná hérna einu marki, en þeir komast ekki eins og í teig. Ná ekki eins og sendingu á skoti, og hér alvöru barátta sem gæti alveg endað sem mark. Þeir eru ennþá með boltan hér. Hér snúa þeir, koma boltanum yfir, og hvað? Þeir eru svolítið lengi á að átta sig á þessu, þeir eru með fínu skotfæri, en enda hins vegar með að fá hotspinnu í stöðunni 2-0. Þegar 5,5 mínúta eru eftir þessu leik. Og hér kemur boltinn inn á teiginn. F-fæingur koma fyrsta bolta í burt, og hér kemur síðan skotið. En það held ég fari bara í hliðanettið. Ó, hér ekki góð spyrna. Og hendi, hann flautar og hann er að dæma vítaspyrnu. Þessi bolti fannst mér allavega að fara augljóslega í hendina á F-fæingnum. Sá því miður ekki alveg hver fekk hann í hendina þarna. Byrst afsökunar á því. En KFR-menn, þegar að 4,5 mínútur eru eftir þessu leik, fáðu vítaspyrnu. Þeir verða að skora úr henni. Og hann skorar! Heyrðist þeir kalla hana Hössi. Kölluðum bara markaskorara KFR-manna Hössi. Hössi er hér að skora. Já, Hössi. Taktu fagn. Og hér eru 4 mínútur eftir. KFR-menn eins og segi ekkert verið droslega líklegir. En í boltanum þá þarftu oft ekki nema bara 1 hálffæri til að einhver hætta skapist, og þannig fengur vítaspyrnu. Treystum dómara leiksins fullkomlega fyrir þessar ákvörðun, og þetta hlýtur að gefa KFR-mönnum auka boost, auka kraft inn í loka mínúturnar. Og hér koma þeir boltanum fram. F-fæingar eins og að vinna hann aftur og bombónum henni í burtu. F-fæingar kannski fyrir að vera pínu klókir núna. Tæfja smá tíma. Því að tími vinnur og svo sem með þeim. Og hér vinna þeir boltan. Þetta er hörku kapphlaup. En hann kemur í burtu, markmaður KFR-manna. Kemur hann fram. Kalla hann að Hössa. Boltinn hérna fram og þeir komur við slánst í burtu, held ég bara hægt er. Hvort það verið Sigur hann sem að bomba hann við burtu. Er ekki alveg 100% kláraði. En innan við 3 mínútur eftir þessu leik. Og ekki er tíminn mikill fyrir KFR-menn, en hann er þó svolítill. Boltinn hér á teiginn og F-fæingar koma boltanum í burtu. Kemur hérna fram. Sigurður Andri reyna að koma boltanum í burtu. Gústaf í pressuna, Gústaf vinnur bolta vel. Boltinn límdu við Gústaf þarna. Boltinn heim.
þrátt fyrir það að FH virðist hafa haft tögl á haldi hér megnaða leiknum, þá þetta samt hörku spennandi leikur og ennþá 1,5 mínútu eftir og þetta galopið. KFR-menn þurfa hérna kannski bara jafnvel einn langball fram, reyna að skapa sér eitthvað hættulegt. Þeir verða allavega að fara að koma boltanum á menn hérna, manna á milli og hér eru þeir með frábæra baráttu og hér kicks hann á boltan. Bolti hérna í lappir á KFR-mönnum, reyna að spila hann en hann fer ekki í gegnum. Ekki fer hann í gegnum Adam Erni. Gústaf heldur í pressu. Gústaf býður ekki. Og hér boltanum fleyttir fram. Hér er mikil barátta. Og hér kemur boltinn fram, mikið kapphlaup. Og boltinn síðan hérna hreinsar í burtu af Arnari Val sem er í markinu. Og hér kemur síðan skotið sem Arnar slær hérna aftur fyrir endamörk í horn. Og það eru hérna 20 sekúndur eftir. KFR-menn fá hér að minnstakosti 1 séns í viðbót. Jöfnunarmark fyrir KFR-menn myndi gera þeim mikið. Boltinn hér út í teginn. Og hérna eru þeir allir. Boltinn er laus. FH að koma boltinn í burtu. Þeir verða komin í burtu. Gera það. Dómar lítur á klukku sína og flautar hér. 3 svar, jafnvel 4 sem við flautuna. Og leiknum er lokið. 2-1 sigur FH-manna staðarinn í hörkuleik. Til hamingju FH-menn. Baráttu sigur. Og ég þakka fyrir mig. Tími hlýðir hraðar en í minningunni, árin eru sekundur og dagar augnablik. Úrið myndi stoppi hjartað í með stærra skeggið á mig vex á meðan ég er hlaupandi. Í morgun var ég nýfættur og vaskabandi skýrað auðvitað allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég með eigin herra, eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hlaup og líti ekki aftur, líki saman, tap á tím og tími gull og gull verð með þetta, ég vil ekki týnast. Minningar það nafn á vöða kaffi með í kallstætti sem þú skrifa glöggafina mína. Rigningin hún hólar steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín er bergmála, myndir sem að lifa lífi og komin að ára. Lífið er hverfuð, hamingjan er drusla, hún er horfin út og gluggi sem að hlusta nú í gegnum. Og rotturnar það tísta fyrir utan veit og konungum með písk og hroll hristast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá, lít ég undan sænginu og rúminu rými frá. Því ég vandan út og kvöldina býti smá, er ég ekki að lífið fyrir lífið er lítið mál. Kona sem að gaf mig líf og gól mig upp sem mann, greip í jaxli mér og lagði mér lífsreglurnar. Þær voru basici og ekkert nema sála mig og sens á því að þegja frá lífi sem ég er sáttur við. Og rigningin hólast steinin minn, með árunum þá hólast heilur minn. En röddin í mig bergmálar, myndir sem að lifa lífi og komin að ára. Ég leifur úti í það, ég leifur því ég vil ekki
mistök hirðina. Ef ég segi það ég að meina það. Ég vil bara fá að leika með smá. Leyfi mér að snúsa allan daginn. Leyfi mér að snúsa alla gæfi. Ekki meir í rútínu ég gæli. Ég vil fá að leika með smá. Ég dansa fokkin takt fast í hjarta mitt. Svo lengi sem það loft til að vanda þig. Og ég byrð alls ekki marg, bara vinni mín og endalaus og nóta kannski dum í faðmlagið. Ef þeir senda mig að lokum fjandans til, þá brosi ég og tek því fagnandi. Því ég byrð alls ekki marg, bara ástæðu til þess að vakna mótana og raula lagið mitt. Já, komið sér alveg blessu aftur. Biðjumst innilegrar afsökunar á smá mistökum sem urðu hérna. Mistum hérna samband við netið. Og við erum að sjá leik Víkings, Reykjavík og Fylki. Eigum við þetta eftir að gefa mark. Það var, já, hérna er, bolti fyrir. Hér koma þessi í hörkusók. Hvort liðið búið að skora? Hvort liðið búið að skora? Bæði held ég. Það var að fá þau skilabúið að það sé 1-1. En hér eru Fylkismenn komast í gegn og klára þetta ekki. Boltið hérna rétt fram á markinu. Þannig að eins og ég tippa svona á margt hérna. Ég er svolítið því að giska þessa stundina. Ég held að það sé líka í dönsku deildinni. Svo fer þetta oft þegar að forrita hann hvort hrís eða einhverja einstökur dett úr sambandi, þá missum við tenginguna við allt. En við erum alltaf hérna orðið live aftur. Vonum að þetta sé ekki að hafa neinn stór áhrif á ykkur heima. Ég sjáum hörkusprett hjá Víkingum. Og hér kemur frábært mark. Hörkusending og frábært slút. Víkingar komnir í 2-1. Já, algjörlega mögnuð afgreiðsla.
Hlöfum boltan. Kóru hér fram. Skotið síðan. Engin svakalega hætta á ferðum. Skot. Og hér eru Víkingar að sleppa í gegn. Náðu skoti. Nei. Náðu því ekki. Flottur varnarleikur. Hér eru fylgismenn. Ná ekki að skapa svo mikið við þessu. Vinna svo að boltan aftur, kominum út. Og hvað gerist hér? Fylgismenn verða að ná honum fyrir. Kominum eins og ekki fyrir í fyrsta allavega. Og held að boltinn sé út af. Hér flautað. Einhver smá rifrildi í gangi milli manna. Ekkert stór vandamál held ég. Uss. Boltinn alla leið inn. Og fylgismenn eiga hér innkast. Aldrei hætta. Hvað er hér í gangi? Það er spurning. Hér er innkast sem fylgismenn fá. Boltanum hér kastað fram. En Víkingar vinna boltinn aftur. Og hér eina er stungusendingu í gegn sem klikkar.
Hér hornspyrnan á teiginn. Boltinn yfir allan pakkan og yfir ekki, jú, fyrir Ingvars núna. Já, og það komin hálfleikur. Ég var 15 sekúndur frá því að tippa á réttan tíma. En fínasti fyrrhálfleikur og ég er nokkuð viss að staðan sé 2-1 fyrir Víkingum. Þessir hálfleikir hér fljótir að líða. Frosti myndatökumaður þurrkar hérna duglega af kamerunni. Enda fáir betri að þurrka kameru heldur en hann Frosti. Óps, tíminn er komin í gang. Núna farið í gang klukka, hún gerir það. Það þarf að tala ákveðið við þessa klukku. Boltinn hérna inn á teig, fylgist með konum í burtu. Sendingin hérna upp kantinn. Boltinn farin út af. Jájá, róið ykkur, hann er farin út af. Menn alveg brjálaðar hérna. Heimta innköst og eitthvað þess háttar. Fá þetta nú allt svona á endanum. Halda boltanum hérna. Flott spil. Konur sér hérna lengra. Nei, ekki alveg. En vinnan þó tilbaka fljótt og boltinn í gegn og þetta er fínasta færi en endar í nokkuð öruggum höndum Fylkis markvarðar. Hér er laus bolti en þessi í horn. Hornspyrna Fylkismanna. Geta þær jafna leikið hér. Boltinn hérna á tegindir, hættulegur bolti en Víkingar vinnar hérna og svo er hörku barátta. Víkingar hafa betur. Komur fram, þetta er hættulegur bolti, hver er undan. Þeir eru ótrúlega jafnir hér og þvílík barátta. Hér er loksins flautað.
Boltinn hérna fram inn á miðsvæðið og þessi innkast. Fylkismenn eiga það. Hárétt, dómari dæmir, haldið áfram. Heyrðist hérna kallað. Það er svolítið svoleiðis. Menn þurfa að fara átt að svo því að það er að svolítið dómari sem dæmir og ef hann blæs ekki í flautuna þá er það bara áfram með leikinn. Menn gleyma því oft að þeir halda að þeir geti dæmt sjálfur. Hér eru Víkingar að komast í fínt færi en varnarmenn Fylkis komast fyrir þetta og Víkingar fljótur að vinna boltan enn og aftur tilbaka. Hér skotið rétt fram hjá markinu. Hér vinnaði Víkingar boltan og kom honum á markið, þetta er vel varið og aftur. Hér kemur síðan móttaka ekkert skot sem orðið kannski von á. Halda boltanum og hér kemur síðan hörku skot yfir allan pakkan. Boltinn hérna kom aftur í leik. Hér er brot, hann flautar og þá að sjálfsögðu er þurrkað. Þetta er skemmtilegt að sjá. Já, þarna er hann. Frábær Frostið hana. Alltaf létt í djók hjá honum Frosta. Ég sagði alltaf létt í djók hjá Frosta. Frosti myndatökumaður. Sagðir það hálf. Og boltinn hérna síðan fram. Boppar yfir mann og annan. Hvar endar þessi? Í öruggum höndum markmanns. Víkingar halda hér boltanum. Og boltinn hérna laus og Fylkismenn konum í hornspyrnu. Og boltinn hérna fastu fyrir á nærstöngina en markmann Fylkismann gerir vel. Víkingar halda hér boltanum og Víkingar fyrstir á boltan, alltaf verðast þeir eru fyrstir á lausu boltana. Fylkismenn þurfa aðeins að bæta það. Kon sér hérna framhófið og reyna sér skotið. Halda þess að fara að varnarmaður aftur fyrir hornspyrna sem Fylkismenn eiga. Það eru 7 mínútur rúmar eru eftir. Alltaf tími fyrir mörk. Boltinn hérna fínasti bolti fyrir. Hérna kemur síðan boltinn.
var líklegast að leiðinu framhjá. En fínasta skotin er engu að síður. Vel gert. Við síðan skot, máttlaust skot sem að hefði alveg skipt að vera bara sending. Endar í höndunum á markmanni Víkinga. En Fylkismenn svo sannarlega gerir sér grein fyrir því að tíminn líður og þeir þurfa mark. Hér er boltinn úti. Innkast Fylkir, þetta er ótrúlega ólöglegt innkast hérna held ég. Dómarinn er fljótur að taka til því. Þarna var hann náttúrulega bara að vera fljótur og þetta var nú örlítið ólöglegt þarna kannski en skiptir ekki öllu. Sér þetta hús, langt fram. Fer af konu teitt Fylki myndi ég giska og í bílan okkar. Gerir ekki neitt til. Og skotið sér hérna. Og boltið þetta sér laus. Víkingar fljótur að koma fram, þetta er hörkubolti og nú er að koma fram. En þessi sending er örlítið of löng hérna fyrir. Rignir hérna dropar á kamerun okkar á og til. Verður bara að afsaka það. Boltinn er nú tegin. Fylkismenn komin burt. Komin lengra en Víkingar vinna boltan aftur. Og hérna er hættuleg sending, mikið kapphlaup. En vel gert, frábærlega gert hjá markmanni Víkinga. Fylkismenn fljótir hérna að taka innkastið. Innkast Fylkismanna ekkert alltaf samfærandi hér. Þeir eru svolítið því bara að drífa þetta áfram. Skiljanlega og hér kemur síðan skotið fram hjá markinu. Mér fannst vanta samfæringu í þetta skot. 3 mínútur eftir þennan leik. 3 mínútur. Boltanum er spilað milli manna Víkinga. Þeir með ekki vera kærlausur að missa hann. Haldunum þó. Náum hérna aðeins upp í spil. Og hér er hættulegt færi. Hann er ekki alveg til að setja aðeins og langur bolti. Og boltinn er ennþá í leik. Mikil barátta milli manna og Fylkismenn koma hér hratt upp völlinn. En þessi endar hjá markmanni Víkinga sem er fljótur að koma í leik. 2 mínútur eftir. 2 mínútur. Og hér er hörkubarátta.
Fylkismaður liggur hér eftir. Ekki mikið hann held ég, undir grjótharður. Ég að byrja með að greifa í matmestrarúnum. Það lagi. Já, drefnur það þig. Mér sýnist hér vera kameruskipti í vændum síðustu mínútuna. Frosti. En hér koma Fylkismenn. Laust bolti. Hættulegt færi hér. Fylkismenn vinna boltan aftur. Víkingar hörku vörn en dæmdur brotlegur og hér kameruskipti. Frosti og Atli Snær að skipta. Frosti að hjálpa honum upp á kameruna. Þetta skemmtilegt að sjá. Þökkum Frosta kærlega fyrir sín störf. Bæjó. Boltir yfir og bjóðum Atla Snæ velkomin á kameru. Mínúta eftir þessu leik og boltan spynt hér út af, nei, hann ekkert út af, sorry, hann ennþá inn í leik. Víkingar vinna hér boltan, konu fram og hér svakalega snúningur, boltinn á að haldast í leik, hann gerir það. Víkingar hér missa boltan, hann má ekki taka hann upp, fljótar að konu spil, þetta vel gert, vel leist, frábærlega leist Fylkismenn. Víkingar hér með boltan. Boltinn hérna fram, endar í höndunum á markmanni Fylkis. Sparka boltinu fram. Og hér flautar að leikinn af. Mér sýnist Fylkismenn liggja hér svektir eftir. Víkingar fara hérna með sigur að hólfi 2-1 í frábærum leik. Þakkum kærlega fyrir okkur í bili. Tjekka á hverju. Þeir gera, ég kemist ekki aftur upp. Það er misjafnt bara. Af hverju? Hringdu bara í Siguróla þetta. Hver með þetta? Já. Gústi. Já. Getur ekki bara hringt í hann í gegnum Facebook eða eitthvað? Hlaupt og spurði þjálfarana bara.
Velkomin aftur. Við erum komin í leik FH7 og HK11. Og okkur skilst að þetta sé í grísku deildinni. Við erum þó ekki vissir. Smá tæknigalli hérna hjá okkur. Fæ ekki upp hvaða lið spila næst. En ekki sko þetta sé í grísku deildinni. En það er aukatriði. Aðatriði hér er að FH7 og HK11 eigast hér við. Og það eru FH-menn með boltan konu fyrir. Boltin út. Og hér dettur boltinn laus. Kemur fram völlinn. Og boltinn hér spilast milli manna. Sækjar boltinn er laus. Hörkuskot rétt fram á markinu. Bíddu. Boltinn hérna inn á teiginn. Aftur. Er þetta fínt? Já, ég er búinn. Og hér er FH-ingar að vinna boltan. Konu fyrir, dauðafæri og þeir skora á hvern ótrúlegan hátt. Ég veit ekki hver þeir átti markið. En þetta var skrautlegt hvernig boltinn fór þarna inn. Sýndist hann einhver liðsfélagi annars FH-ingars hafi stólið þessu af þeim. Nú FH konur í 1-0 í þessum hörkuleik. FH-ingar vinnaði boltan strax aftur. Nú keyra þeir. Frábær hreyfing. Hann hótar að setja, hefði kannski hægt að setja hann í gegn. Boltinn hér. Dettur laus. Hérna er brot. Nei, ekkert brot segir dómarinn. Þetta leikinn halda áfram. FH-ingar með boltan. Hér halda þeir boltanum FH-ingar. Boltinn er út af. Vel gert FH-ingar hérna. Frábærlega gert og boltinn
held ég að hann hafi verið varið þarna sem var einnig mjög vel gert. Hér er innkast. Innkastið hér fram. Völlin, mikil barátta boltan. Já, einn leik. Og hér vinnaði boltan. Og hér er að vinna boltan F-fáingar, en boltinn aftur fyrir endamörk. Markspilla frá HK. Boltinn hérna út af. Það er hérna að spila boltan á milli sín. Sjö og hálf mínúta búin að þessu leik. Og aðeins 1-0 fyrir FH. Mörkin gætu alveg hafa orðið fleiri. Boltinn hér fram. F-fáingar halda honum. F-fáingar koma hér hratt völlinn. Úss, hér dettur hann. Boltinn hér út af. Innkast FH. Og hérna er flott tilraun. Hér er það að byggja spil F-fáingar. Reyna að finna hérna skotfæri. En ekkert verður því. Hér er mikil barátta lausa boltan. HK hafa betur og hérna kemur hörkusprettur. Mjög öflugur þessi. En F-fáingar hjálpa staði vörninni og sýnist þeir vera að vinna boltan svona hægt og rólega og hann gera það. Það er ekki hægt að vera endalaust með boltan. Spilta hún sér út af. F-fáingar hefði hann innkast. Ekkert að stressa sig að koma boltanum í leik. Kom hún þá á endanum og aftur fyrir.
Innkastið. Hákon vinnaði boltanum miðsvæðinu. Tap honum svona í 2 sekúndur og vinna hann aftur. Aldrei að gefast upp. Og hér kemur sjálf hörkuskot. Frábærlega var í markinu á FH. Já, Hákongar að færast nær og nær þessu marki. Það kemur. Engar áhyggjur af öðru. Við höfum engar áhyggjur af öðru. Og hér mikil barátta boltan. Hákomenn. Kemur sér hörku sprettur. Kemur boltinn beint út af. Innkastið. En það endar í markspyrnu. Og hér flott pressa. Nú verður hann að setja hann á markið. Gerir það, frábærlega gert. 2-0. 2-0 FH. Þetta var svo sannkölluð refsing. Ekki lengi að refsa. Vel gert og HK-ingar þurfa að svara þessu sem allra fyrst. Það er FH-ingar sem eru hérna með boltan. HK-ingar komin út. FH-ingar eiga hér innkast. HK-ingar, það var mjög sterkt fyrir þá að ná inn hér marki fyrir leikli. En FH-ingar, já meðan FH-ingar eru með boltan þá eru HK-ingar ekki að fara að skora. Svo einfalt er það. Hér boltinn upp, en SF bara allaði aftur fyrir og markmaður HK-inga tekur sér tíma. 1 mínúta eftir af fyrri hálfleik. Og spurning hvort að HK-inga ná hér inn einu marki. Hérna held ég augljós aukaspyrna. Traðka hún á ristina á HK-ingnum sem liggur hér eftir. Hann hefur verið betri held ég. Ekki gott að láta stíga á þessu í kuldanum. Það er bara svoleiðis. En hann er staðinn á lappir. Flottur. Flottur. Og hér eru HK-ingar 10 sekúndur eftir. Og líkt áður en FH-ingar eru með boltan þá skora HK-ingar ekki. En HK-ingar þurfa að halda í pressu. Og HK-ingar vinna boltan, hafa flautað til hálfleiks. Fínasti fyrri hálfleikur á baki. Þar sem FH-ingar leiða 2-0 á móti HK í hálfleik.
Nei. Hafa þetta til að súma, það kemur aukaspyrna eitthvað annað. Síðarhálfleikur hafinn í leik FH 7 og HK 11 í grísku deildinni. Fylgjum síðan FH að byrja síðarhálfleik í sókn. Hákavík verður nú að leysa úr þessu. Er að vinna í því að missa boltan hér og FH að taka skot í fyrsta varnarmann og aftur. Þetta er víðs fjær í marki en Hákavík komum bara strax út. Hér kemur innkastið. Alla leið aftur til markmanns FH. Hér eru FH-ingar komast í fínt færi en vel bjargað hjá Hákavíkingum. Hér er eitthvað FH-ingar að ógna Hákavíkar reyndar að spila úr þessu en FH-ingar eru fljótir að vinna tilbaka. Hér vinnaði boltana vel. Flott spil. Hákavíkar konum út af. Innkast, hérna tegin, þetta er hættulegt og ná FH-ingar að klára þetta. Nei, en svarið við því, rétt framhjá. Sorry. Pókin aðeins að gæjast. Truflar okkur ekki neitt. Reynum bara að fókusa á leikinn. Hvað? Ha? Hver? Og
eru F-fæðingar að koma sér í færi en HK-fæðingar standa vörnina ágætlega. Póki vill vera með. Andri Freyr fer og reynir að laga þetta. Hann er alltaf til staðar. Hjálpar Atla Snæ hérna með pókan. En við erum að horfa á leikinn og F-fæðingar flottur snúningur. Hann er ennþá með boltann. Verður að fara að losa hann hér. Hann er ekkert á því að halda boltanum. Hotspinna. Boltinn laus. Hver nær þessum? Sýnir F-fæðingar allan á þessum. Hér er skot. Rétt fram hjá markinu. Hot FH. HK-fæðingar vinna bolta. Nú þurfa að koma sér hratt fram. HK-fæðingar undan í bolta. Þetta er vel gert. En F-fæðingar eru ótrúlega hraðir og koma honum í innkast. HK-fæðingar hefur hringast á flottum stað. Nú er það að koma honum fljótt í spil. Gera það hér. En það verður ekki mikið úr þessu. Nú geta F-fæðingar bara að róa sig aðeins. Ekki vera kærulausir samt. F-fæðingar liggur hér eitthvað aðeins eftir. Staðinn upp. Þetta er bara smá högg eins og gengur að gerist. Og F-fæðingar eru hér konur í mjög hraða skyndisókn. Og þessi bolti í horn. Verða 8 mínútur eftir að þessu leik. Mark hér frá FH myndi koma þeim í vægast sagt frábæra stöðu. En HK-fæðingar verða að standa vaktina vel í vörninni. Gera það ágætlega. Komum við innkast. F-fæðingar vilja fá hann fljótt í leik. Þetta er í innkast. Hér, flott sending. Ég reyna að spila boltanum fram og FH vinnur boltan. Þetta er flott gaflaug. Það er á þessum, já. Kemur strax í spil. Ekkert rugl í öftustu línu hjá HK. Og nú þurfa HK-fæðingar að gera eitthvað, taka smá sjensa. Það er svo mikilvægt að ná einu marki í stöðunni 2-0 þegar að það er þá svolítil tími eftir. Og geti komið HK-fæðingar verulega í leikinn 6 mínútur eftir.
veginn lítið að frétta fram á við hjá HK. En FH-ingar í helvíti góðri stöðu. Vægast sagt. Hér fær hann bara endalins tíma og tekur skotið. Þetta er vel varið, erfitt að fá skoppandi bolta að sér í bleytu. Þannig að hann gerði prífis vel í markinu en FH-ingar ekki hættir. Snúningur og skotið í stöngina og þeir fá annan séns til þess að skora en ég held nú að boltinn endi í höndum markmanns HK en þeir liggja hérna 2 eftir en þegar ég segi það þá standaði báðir upp ekkert að þeim held ég. Aðeins fara að birta til hérna hjá okkur bara ekkert nema jákvætt. Þessi kuldi sem er búin að vera í dag. Ekkert skemmtilegt. En fótboltinn sem við fengið í dag, hann hefur verið frábær. Skemmtun í alla staði. Og þessi leikur hér er engin breyting. Boltinn út af hotspyrna sýnist mér. Boltinn á teginn, þessi gegnum alla pakkan. Og niðurstaðan er innkast. Sem HK-ingar held ég eiga. Já. Og hér sé að kemur skot. En það fer ekki alveg neitt. Og hér er bara boltinn upp. Já. Hárbolti sem poppar hérna en skallar þetta eitthvað áfram. Heldur inn á, vel gert og vinnur innkast. Hér er mikil baráttu boltan. Hákon komið sér fram. Boltinn afturverir, út af sig. Kemur boltinn fram. HK-ingar vilja fá boltann fram. HK-ingar ekki náðu að skapa sér svona einhver alvöru færi í þessu leik. FH-ingar spila þennan leik bara einfaldlega frábærlega. Kannski svona, ef maður lítur á leikinn í heild sinni, nokkuð sanngjörn úrslit. Það er að segja ef leikurinn endar svona. En við höfum hér 1 mínútu og 1 mínúta er nóg fyrir að minnsta kosti 1 mark. En ég held nú að 1 mark skipti einhver svakalu máli í stóra samhenginu.
Og hér er flott tackling. Leiktíminn liðin hér hjá okkur og held að dómar sé líka búinn að fullta þetta. Flottur 2-0 sigur F-fáinga á HK-mönnum í skemmtilegu leik í grísku deildinni. Þá er komið að leik Víkings Reykjavíkur 3 og KFR 1 í Chile-deildinni. Hér heilsast liðin fyrir leik. Býttu nú við. Nei, þetta er alls ekkert Víkingur Reykjavík og KFR. Þetta er að sjálfsögðu leikur Vals 1 og Breiðabliks 3 í argentísku deildinni. Forkeppni A og B-keppnin er lokið og hérna eru Valsarar komnir í fína sókn, blikarnir á hreinsa. Þannig að þess, eins og áður sagði, fyrsti leikur í formlegu argentísku deild. Hér eru Valsarar, þeir eru komnir geggjað skot í stöngina og inn. Magnað mark hérna á Völsunum og þeir eru komnir yfir eftir það bil 1 mínútu.
Blikarnir að Valsmenn koma í mikla pressu. Þessi bolti, þeir ná að halda þessu bolta inn á. Og Blikarnir náður að koma sér burtu. Já, Blikarnir múin að vinna boltan og nú geta þeir svo trætt. En Valsar að stoppa þetta. Fá ekki aukaspyrnu hérna. Boltinn út til vinstri. Og Blikar hérna, þeir eru 4-2. Hvað gera þeir? Frábær sending inn fyrir. Og hann rétt missir á honum hana. Góð hugmynd þarna hjá varnarmanni Vals að skipta boltanum yfir til vinstri. Gekk að vísu ekki upp. Góður snúningur hérna hjá leikmanni Breiðabliks. Kýmst boltan vel frá sér og nú er allt opið hægra megin. Valsarar strax mættir. Stóri strákar taka stór skref á þessum velli. Strax mættir að loka. Boltan við að lyfta upp vinstra megin. Blikar koma þessu aftur á varnarlínu Valsara sem að reyna aftur að lyfta þér fram og þar eru Blikar einnig fyrstur á boltan. Glæsilegur síðarsnúningur hérna og setur boltan í hlaupalínuna, finnur samherja. Og hérna koma Valsmenn, 2 á móti 1. Bolta fram í að markmaður Blika snöggur út á markinu, átta sig. Blikaði nú boltanum til vinstri, fer á milli fótans. Valsar flottan snúning. Nú þarf aðeins að þurfa að búa til meira pláss til að spila á milli. Þetta er frábærlega að spila. Og Bliki á maður að lesa þessa sendingu, góð hugmynd enga síður. Kannski aðeins fljótur á sig að senda þarna en hann fær annað tækifæri og reynir bara skotið. Vantaði smá meiri yfirvegun á boltan þarna.
Hér eru Blikar með innkast sínum vallarhelming. Boltan spila bara tilbaka á markmanninn sem að rólegur boltan kemur honum aftur út á varnarmann. Valsar að koma inn í pressu og þetta innkast er Blika. Valsar eru farnir að mæta Blikunum ofarlega á vellinum. Vel farið með boltan hérna, góður snúning, tæknilega góður þessi og með skoti en þetta er vel varið. Fast skot. Valsmenn er tilbaka, reyna að byggja upp nýja sókn en missa boltan hér út af. Koma Blikarnir með innkastið. Valsmenn vinna hér boltan, virkilega vel gert. Blikarnir snöggir á hann aftur. Innkast sem að Breiðablik á. Valsmenn vinna boltan á hættulegum stað. Geta það svo hratt en Blikarnir snöggir að koma þessu í innkast. Boltinn gengur dálítið á milli liða þessa stundina. En hér eru Valsmenn og þeir eru konið hættulega stöðu. Missar hann aðeins og hann þarf að sér á boltanum. Þruma fram, engin sensar teknir. Valsmenn lyfta boltanum upp öllin en sóknarmaður Vals gerir ekki mikið tilkall til þess að reyna á þessu bolta. Vissi sennilega fyrir víst að þessi bolti myndi alltaf fara á markmann Breiðabliks. Og hér er hættulegt og reynir skot ef Valsar komast yfir. Þessi bolti er inná og hann helst inná og var með skot en það er þröngri stöðu og markmaður Breiðabliks búinn að loka markinu vel. Hér er bara skot að löngu færi sem er varið. Gott ef hann varði hann ekki bara í slána yfir.
Hér kemur spyrnan, hárboltinn á teginn yfir langflesta þarna. Og hér var maður vinstri átti með skot í varnarmann. Hér bara löngu færi en þessi er framhjá. Og hérna þetta heppnast allt saman blikunum. Valsmenn fá boltan. Koma blikar af stað. Færi boltan yfir til vinstri en náðu ekki fullu stjórn á boltanum og Valur kemur honum burtu í innkast. Hér er mikil barátta og sem enda með því að leikmaður Vals er dæmdur brotlegur réttilega. Blikar í aukaspyrnu á miðjum vellinum. Getum ekki betur séð en að það er að lyfta þessu boltinu á teig, það sé Orri sem á að gera það. Orri með flotta spyrnu og Valsar að koma um innkast. Hér sparkaði þeir honum líka út af. Hér er Valsmenn, hann er strax umkringdur og ekki stæmt. Hér reynaði bara skot en það er aftur komið fyrir. Þeir reyna að skjóta á það löngu færi strákarnir. Hér spila Valsmenn vel á milli sín. Glæsilegur snúningur hérna. Svo verður þetta að gerast hratt og það kemur skot og það er meint á markmanninn. Flott móttaka, leggur það fyrir sig og fer fram hjá öðru. Getur að koma boltanum á teginn, en gerir það já og þarna er munar litlu. Það er markmann Blika undan og hér flauta dómarleiks til hálfleiks. Leikurinn er járn í járn. Bæði lið mjög þétt og hafa verið að gefa fá færi á sér. Það er samt Valur sem leiðir í hálfleik 1-0.
Hér alltaf að vera klárt fyrir seinni hálfleikinn og leikur komin í gang. Valsmenn leiða hérna 1-0 með marki sem skorið á fyrstu mínútu leiksins. Hér boltinn ennþá í leik. Valsar koma með henni upp, Lifton með fyrir vörnina, skemmtileg setting. Hann komin einn í gegn og leikur á markmanninn en hafði ekki nóg pláss til að klára færið. Líka þegar já, boltinn þá inna, hann alveg við hliðarlínuna og nú fer hann út af innkast sem að þeir grænu eiga. Hér Valsmenn og það bara skot, þessi ekki langt frá. Hér boltinn komin aftur og Blikar ætla að sparka hann langt upp völlinn sem þeir gera. Beint í fætur á framminnum sínum sem hann leggur hann tilbaka á miðjuna. Og hér möguleiki en góð tækling hérna. Blikar ennþá með boltann eitthvað síður. En það var engin grædd og Valsarnir vann kapphlaup og hér brotið á hann meðan leikurinn heldur áfram. Það skot vel varið. Fyrir hann vel boltan ætlar að kloppa hann síðan. Gekk ekki alveg upp. Gerði virkilega vel varnarmaður Breiðabliks en góð vinnu sem tilbaka. Ef maður tapp boltanum, þá var maður fyrsti maður tilbaka til að reyna á honum. Það var akkurat það sem hann gerði. Og hér snýr hann vel á teginn og það aðeins fær í hann. Ekki nóg til þetta með víti segir dómarinn. Hérna löng sending upp völlinn. Valsmenn skalla þetta aftur fram og þeir eru bara komin í hættulega sókn sjálfur við þetta. Og hér hornspyrna sem Valsmenn eiga. Innkast inn á teginn. Og hann dettur síðan að þeir lyfta honum upp í staðinn fyrir að taka hann niður. Og hann ennþá upp í loftinu og fer út að... Nei, þessi ennþá inn á. Valsmenn haldur honum inn á. Og hér kemur skotið og það í varnarmann. Og svo koma Blikmennirnir frá. Mætti hérna vel og skallaði boltann. Lyftur hann út til vinstri. Sendur hann fær hann tilbaka og lyftur hátt upp í loftið. Þessi þó nokkuð framhjá markinu.
er langur bolti upp völlinn sem að tekur en það virkilega vel niður. Blikarnir setja hann í innkast. Hér Valsmenn komnir upp vinstra megin en hann reynir að snúa við og sendir tilbaka og kemur skotið en þetta vel varið. Boltinn ennþá inn á, Valsmenn ennþá með hann en hér koma Blikar. Ennþá margir Valsmenn kringum boltan, það er erfitt að spila honum, hann reynir að senda upp kantinn sem að hittir ekki að samverja. Hér er skotið, þessi er framhjá markinu. Blikarnir spila hér út. Sendingin upp völlinn en Valsmenn koma þessum hátt í loft upp og eru svo sterkari á teignum og fá hornspyrnuna. Og hárboltinn tegin sem markmaður Breiðablik skilur í burtu og Blikarnir fyrstir á hann. Já, Blikinn ákveðinn þarna, fellur en staðinn strax og fætur aftur og ætlar að halda áfram í pressunni. Boltinn tilbaka, markmaður Vals kemur nú til hægri. Skemmtileg sending hérna. Ekki viss hvort hann hefur þörf en hún var virkilega falleg þessi vippa. Og þá er flugbraut hérna en sendir örlítið og seint. Varnarmaður Breiðabliks kemst fyrir sendinguna. Boltinn inn á tegin en hann slær þetta í burtu og þeir ná frákastur Valsmenn. Hann ver aftur, vel gert, virkilega vel varið. Menn aðeins virnaði að lyfta boltanum upp í loft. Og hér reynir hann skotið, hittir boltan ekki. Og sendingina, flott sendingu upp. Og þá kaplar það smá munur hann á mönnum. Langur er frá Blikum. Þessi er út fyrir hliðarlínu. Og Valsmenn er það með sendingunum, sendingunum tegur hún rétt missir á boltanum og þessi bolti fer í innkast. Markmaður Breiðabliks biður að þétta, hann ætlar greinilega að sparka upp völlinn sem hann gerir. Blikar fyrstur á hann bolta, inn á setja boltan líka. Þá verður þeir að byggja upp sókn, koma fleiri. Já, reynir hann að sendingu inn fyrir það sem voru 2-2. Það er kannski vilja sjá hlaupina frá varnarmannum til hægri til að fá sendingu en hann er komin upp til að taka innkasti núna sem hann er búinn að taka og annað innkast sem við fá. Hárbolti hérna, Valsmenn skall að flikka þessum áfram en það er Blikar sem fyrstir á hann. Reynir skotið komast fyrir og þá geta það sótt hratt. Einn veginn hérna bolti niður fyrir og hann fær
annar með sér, setur hann á milli fóta hans og koni í færi og tippar boltanum hann inn í marki. Þetta er vel klárað. Og staðan er 2-0 fyrir Val. Fallegt mark hérna. Nægur tími eftir fyrir Blikana samt. Þeir verða að halda áfram. Hér komast Valur inn í sendinguna. Og skotið, þetta er vel varið. Sendingin á tegin og Blikarnir skalla aftur inn í teg og Valsmenn lyftur aftur fyrir. Blikar skalla aftur fyrir og það endar nær markmaður Blikaboltanum. Hann er fljótur að sparka honum upp völlin en það eru Valsmenn sem vinna en skallabolta. Valsmenn hafa verið virkilega öflugir í loftinu í öftustu línu í dag. Markmaður Blika bara komin út úr tegnum, kemur boltanum leik. Það er gaman að sjá. En enn og aftur eru Valsmenn að komast inn í sendinguna og það er skot og þetta er frábærlega skotið. Og þriðja mark Vals komið þarna. Nú er brekkan vissulórinn brattari fyrir Blikana. Og Valsmenn komið inn að sókn. Blikar er bara að vinna hann. Tapar jafn harðan en svo bara að vinna aftur. Og þetta er vel gert fyrir óheppinn að komast ekki í gegn þarna. Þetta er eitthvað, Valsmenn eru pínu í þessum vippum og tippum og einhverju þannig dæmi og hafa boltann upp í loftinu. Það hefur skilað þeim árangri í þessum leik. Hér er boltinn langa fram og já, eins og sagði þessi leik sem búinn að vera. Valsmenn kom boltanum frá og byggja sókn. Og hér er leikurinn flautaður af. Valsmenn fara með 3-0 sigur á Hólmi gegn Breiðablik í þessum fyrsta leik í argentísku deildinni. Og hér er að fara stað fyrsti leikur í brasilísku deildinni. Forkeppni argentísku brasilísku deildarinnar er lokið. Og í þessum leik mætast Fjölnir 2 og Grótta 1. Fjölnismenn, liðið þeirra er skipað af Jóni Eysteinsinni, Jón Arnóri Pétursinni, Sölva Þór Sveinbjörnsinni
Jakobi Orra Guðmundsssyni, markmanni, Birgissyni, Birgi Þór Jóhannsssyni, Brynjari Lár Bjarnasyni, Eið Sölva Hálfdánsson og Fjölni Sigurjónsson. Fjölnismenn byrjar með boltan. Koma þér upp vinstri kantinn og koma með boltan á teiginn. Eru ennþá með hann. Gróttumenn búin að vinna boltan. Og hér er Jón Arnór. En þeir taka á hann á boltan. Gróttumenn hér með innkastið. Birgir Þór hér með boltan. Leikur á einn. Kemur hann svo upp á Sölva. Sölvi aftur á Birgi. Birgi fær boltan aftur hérna. Reyna aðsendingu aftur í Gróttumenn. Og svo kemur Fjölnir sem í burtu. Fjölnir hérna með skallan aftur fyrir sig, en Gróttumenn komast inn í þetta og þeir eru komin í gegn, en vel gert hjá Jakobi. Kemur snöggur út á móti og hirðir boltan, kastar hann sér út á Birgi. Birgi með flottar snúning hér, spila boltan niður á Fjölni. Fjölni fer fram hjá einu Gróttumanni hér, þetta kemst svo inn í þetta. Þá geta Gróttumenn sótt. En Brynjar Lár stoppar það af. Boltinn er upp í loft og Jakob með þennan allan tíman. Engin hætta. Spila boltanum út til liðar á Fjölni. Fjölni setur boltan yfir á samherja sinni í vörðina Berg. Bergur reynir að finna Brynjar, gengur ekki upp, fær boltan aftur. Rólegur kemur bara næsta maður, Jón Arnór hér á Brynjar, gengur ekki upp og Fjölnir sparkar hann langt fram, allega á markmann Gróttu. Sem er ekkert að flýta sér, Rólegur bara bíður eftir að finna góða sendingu til að koma um í leik. Finnur hann hér, hægri kantinn, en hann missir boltan út af. Fjölnir innkastið. Kastar hann mér upp á Sölva. Sölvi ennþá með boltan, með Birgi með sér. Sölvi kýs að fara sjálfur, komin inn í teiginn, en Gróttumenn koma þessu bolta á markmann sinn. Og hér kemst Birgir inn í sendingu, en Gróttuvörnin vel vakandi. Kemur þessu bolta burtu, Jón Arnór reynir að finna Sölva, gengur ekki. Brynjar Lár hérna með boltan. Reynir að finna Sölva og sendingin aðeins og föst. Hér koma Gróttumenn af stað.
upp vinstra megin. Og Bergur kemur þessum í Gróttumann. En Jakob er með þennan. Gríðarlega öruggur í markinu. Sparkar hann svo hátt og langt völlinn á Sölva sem að leggur hann til hliðar á Birgi. Birgir hér. Birgir, hvað ætlar hann að gera? Hann finnur Brynjar á miðjunni. Brynjar í flottu færi. Kemur hann á Eið. Og Eiður út í horni. Og þessi bolti fer út af. Búinn að dæma aukaspyrnu dómarleiksins. Það er Brynjar sem ætlar að taka hana. Brynjar lyfti boltanum skemmtilega á teginn, Grótta skallan í burtu. Það var Birgir á Fjölnir í fyrstin á teginn. Aðeins og framhælega fyrir Eið. Gróttumenn að fleyta boltanum áfram, koma svo í pressuna. Fjölnir sendir niður á Jakob. Jakob tekur enga áhættu, setur þennan bolta bara í innkast. Enda Gróttumaður að koma fullri ferð í hann. Jón Eysteins hérna vinnur boltan en það er ekki Halldór minn á. Það er Grótta. Boltinn á miðjuna. En þetta er vel gert hjá Eið. Kemur boltanum hátt upp völlinn. Nóts aðeins pressuna. Fjölnir stingur sérna fram fyrir. Sölvi. Sölvi og Berg. Bergur reynir að finna Eið, en Gróttumenn lesa þetta vel, komast inn í sendinguna. En Bergur stendur vörnina vel. Grótta er aftur með boltan, vinstra megin. Náður Halldór minn á, nei, svarið við því. Mikil baráttu inn á Eið og Tómasi. Tómas spila boltan tilbaka á markmann sinn. Fjölnir fá einna stuðning frá aðdáendum sínum. Hér sendir Fjölnir á miðjuna. Brynjar með hann er með menn í gegn. Reynir það, en gengur ekki upp. Tómas komst fyrir. Tómas var hann á fulla ferð. Brynjar stjakar við honum, en Grótta er ennþá með boltan, en engin ástæða til að flauta. Hér verður Tómas bara að halda áfram til að það er flautað eitthvað. Eiður skallar boltan út. Og hér er Sölvi. Sölvi með Jón með sér. Kýs að nota hann. Jón kom boltan út í vinstra megin. Nei, hann nær honum ekki alveg sendingin aðeins fyrir aftan hann.
Gróttaðurinn kemur boltan, hlaup hægra megin, reynir að finna sér ykkur en Fjölnir var búinn að lesa þetta. Sendir upp á Sölva. Sölvi pínu einn hérna, hann ákveður bara að fara að taka varnarmenn þeirra á og vinnur innkastið. Langt innkast hérna var Brynjari inn á Sölva sem að setja upp boltan fram hjá markinu. Þetta mátti ekki miklu minna ef Fjölnir hefði skorað fyrsta mark leiksins. Grótta kemur boltan minni upp völlin. Grótta hefði náð að halda hann minna á komur hann inn á teginn en Jakob tekur skrefið, grípur boltan og fljótur að koma með leik. Sér Jón hann á miðunni. Gróttumenn hópast kringum hann, vinna boltan. Já, tvö mjög beinskeyttlið. Þeir eru snögg fram, reyna að skora, þeir vinna boltan. Fjölnir sparkar hann boltanum upp og þá er það Birgir. Birgir með skot þegar hann setur fótinn út og ver virkilega vel varið. Þá koma Gróttarat en þessi snerting líklega ekki alveg svona að ætla sér. Jón Arnór með innkastið á Brynjar. Jón Eysteins hérna. Gróttum að vinna boltan á honum. Eiður gerir vel, skilur boltan, kemur á Samherja. Það svo í tæklingu, ekkert dæmt. Fjölnir geysinn upp hægri kantinn. Hann komin inn á teig og reynir settinguna fyrir en boltinn kemst ekki inn í, fyrir aftur fyrir markið. Jón Eysteins nálægt að vinna boltan hérna. Og hérna er Grótta. Þetta er vel gert í Fjölnir, snýr vel, fljótur að koma boltanum leik á Jón félaga sinn. Skemmtilegu snúningur hérna á Gróttu. Hann er komið með hann hægri fótinn, tekur skotið en Jakob gerir vel og ver en Grótta kom aftur með hann. Skota en Jakob ver aftur. Hann loka ramman undir einhverjinn. Og Brynjar komið boltan, sendir hann upp á Birgi. Birgi með góða hugmynd þarna. Svo sparkaður hann langt, alla leið á markmann Gróttu.
Bergur hér með innkastið langt upp kantinn. Hér komaði boltanum yfir á Eiður og Eiður með flott skotin rétt framhjá á loka sekundum fyrir hálfleiks. Boltan spilaði til er tækifæri fyrir eina sókn í viðbót. Gróttu með koma hér upp völlinn. Fer framhjá þeim hérna, þetta er glæsilega gert. Og Jón Arnór stoppa boltan. Hann er ekkert hættur, hann heldur áfram. Hér vinnur Eiður boltan. Birgir er að stinga sér. Birgir, nei, sendingin rattar ekki á hann. Þessi bolti í horn. Þessi boltinn að teka skalla. Sölvi farin aftur og Eiður með skoti en þetta er beint á markmann Gróttu sem að kasta honum fram. Hann er að halda þessu unna og virkilega vel gert á Heiðari. Hér er Sölvi. Sölvi með sendingun á Birgi. Og hér flautar hann til hálfleiks. Staðan 0-0 í hörkuleik. Nei, hann flautaði ekki til hálfleiks. Þótt hann er að flauta tvisvar. Og leiktíminn fyrir nokkur síðan liðinn. Hér mikil baráttu boltan. Bergur hér setur boltan í horn. Og hér er þá kominn hálfleikur. Hann hlaut að koma einhvern tímann. Staðan ennþá 0-0, rétt eins og hann þegar ég tilkynnti hálfleik í fyrra skiptið.
Hér er allt komað fullt aftur. Jón hér með boltan sendir á Fjölni. Fjölni reynir að koma henni gegn á Sölva. Gengur ekki alveg. En Jón Einsteins gerir vel. Kemur svo til að Fjölni. Heldur áfram hlaupinu. Fjölni reynir að finna Sölva aftur eins og áðan. Þá geta Grótta sótt hratt. Boltinn er inn fyrir vörnina. En Birgir Þór hafa búinn að lesa þetta og kemur honum frá. Vel í innkast. Innkast Gróttu hérna og þeir setja inn innkast sem að Fjölnir eiga. Boltinn er hættuleg sending fyrir en Birgir kemur honum í burtu. Grótta að færa boltan niður til hægri. Þar stendur Birgir í vörnina. Og Jón Einsteins kemur að hjálpa honum að vinna boltan en setur hann út af. Grótta þetta innkast. Hár boltinn á teginn. Boltinn er laus. En það er Birgir sem er fyrstur á boltan. Hann ætlar að setja hann yfir til vinstri á Fjölni. En boltinn er undir Fjölni og óheppni þarna. Bergur tekur enga sénsa, setur hann bara í innkast. Hér er Fannar. Fannar sendir hann niður á varnarmenn sína sem að koma tilbaka á markmanninn. Já, þeir leysa þetta vel Grótta. Og Tómas hann er bara komin í færi og það er skotið og Grótta er komið 1-0 yfir. Hann fór þarna upp allan völlinn. Árland tók skotið í markið, hörku skot. Og Brynjar hér brotlegur rétt fyrir utan teig. Þriggja manna veggur. Skotið er fast en yfir markið. Jakob hérna út til vinstri á Birgi. Grótta menn búin að ná boltanum.
Já, fór þarna af leikmönnum og inn á teiginn. Jakob fyrstur átta sig. Jakob kemur honum út á byrgi. Hér boltinn laus en Jón Arnór vinnur boltan. Jón Arnór gerir þetta vel. Grótta kemur að lokum í innkast. Fjölnismenn, þeir fjölmenna hér inn á teiginn. Boltinn á fjær en sýnist þessi vera að fara í gegnum allan pakkan. Og í markspurn eða markspyrna, já. Hér kemur langur bolti upp vinstri kantinn. Sölvi gerir vel og skallar hann í innkast. Hér gætu verið að koma sér í gegn Gróttumenn. Samstöðana, Tómas með boltan, hann hliður bara í skot sem að Jakob ver með fótunum í horn. Hann liggur hér eftir leikmaður Gróttu. Grótta á hér hornspyrnu. Boltinn á teiginn. Grótta mun setja aftur upp í loft. Og svo kemur Jón Arnór, hann skallar boltanum út fyrir teiginn og tekur hann á lofti. Fínasta tilraun. Jón Eysteins hérna. Grótta kemur boltan upp völlinn. Það boltinn að þauna á. Grótta svo búið að vinna boltan aftur. Reynir að koma hennar fyrir, en Jakob fyrstur á þennan bolta.
Gróttir, þeir eru búin að vera mikið með boltann þessa stundina. Fjölnismenn hafa lítið komist í sókn síðustu mínútur. Hér dettur boltinn á teiginn og það er skot í hliðarnetið frá Gróttu. Rúmlega 4 mínútur eftir að leiknum. Nú þurfa Fjölnismenn að fara að sækja í sig veðrið. Brynjar ógræðan að koma boltan ekki lengra og hann lendir í eltingaleik hérna að tækla boltan í horn. Boltinn á teig, Jón Eysteins setur boltan í annað horn. Boltinn er aftur upp á teig, Fjölnismenn koma hann út á teignum. Hér er Jón Arnór. Jón Arnór sendur á Fjölni. Fjölni kemst ekki fram hjá þeim. Jón Arnór á Jón Eysteins. Jón Eysteins, boltinn er tekinn á honum. Og Grótta lyfta boltinn inn fyrir vörnina. Birgir með flotta skalla aftur á Jakob. Gróttumenn negla boltanum upp. Innkastið Fjölnis, Birgir með innkastið. Nú liggur Fjölnismönnum á. Grótta kemur boltanum bara lengst í burtu. Markmaðurinn á næsta velli, Hauka markmaðurinn, hann er vel með á nótunum. Kemur boltanum með Fjölnismenn. Þá er það Brynjar, þá er greinilega að taka. Aron Einar inn á teig. Langur bolti og hann slær boltan og Jón Eyður var komin í færið þarna. Þeir ná að komast fyrir og þá geta Grótta sótt hratt. Setja boltana inn fyrir vörnina. En Jakob hann er mættur. Birgir hérna, hann keyrir af stað. Reynir svo að finna Fjölni upp á topp. Jón Arnór finnur hann. Grótta setur hann enga. Það er spurning hvort við fáum annað svona langt frá Brynjari. Eyður, hvað getur hann gert? Hann kemur boltan tilbaka á Jón. Jón Eysteins á Birgi. Jón aftur. Út af Brynjar. Brynjar með skoti en það er varið. Hann kastar svo langt fram. Þeir eru hérna í kapphlaupi 1 á móti 1. En Jón Eysteins gerir vel, kemur að hjálpa Berg. Þá er það innkast, það er spurning hvort þessi síðasti möguleiki Fjölnismanna, hann kastar hann á teiginn. Þeir skalla hann upp í loftið og hver er fyrstur hann? Það er markmaður Gróttu og Grótta vinnur 1-0 sigur í þvílíkum leik. Leikur sem getur farið báðum megin. Grótta tók hérna sigur í fyrstu umferð brasilísku deildarinnar.
Erum við eftir að komast upp á kassa, sko? Já, meðan. Það er að hitta þessi nú. Losar hann bara með að snúa handtökin hana. Þetta losar úr læsingu og svo líka snýrði í hérna handtökin sem heldurum. Já, sé því. Með zoom-takka hana og vindaði hana undir og fölgur takka hana út. Þetta er bara hana fyrir ofan það eitthvað, svona inn og út. Já, hérna. Nei, hvað? Þetta er hérna? Þessi bein hana, þetta er fram og zoom inn og zoom út. Sér bara lítið að skjá núna og svo rakka hana svona. Já, ok. Verði ég alveg í hafinu, eða? Verði ég í hafinu í þessu, eða? Þú hjálpar með fyrstu mínuna. Á ég að vera? Ég getum bara að vera ekki og zooma of mikið. Já. Settu nógu vind bara. Þá er þetta alltaf á boltan í mitt. Ok. Þetta er bara magnað, eða ekki? Jú. Já, góðan besta daginn aftur. Hvernig starta þið? Þú í gangi, eða? Nú erum við að fara að fylgjast með leik Víkings Reykjavík 3 og KFR 1 í Chile deildinni. Og leikurinn er kominn á stað. Við erum hér með lið, númer og nöfn leikmanna hér á pappirum fyrir framan okkur. Byrjum á liði Víkinga. Þar er það markmaður Jóhann Jokkum. Svo er það Arin Björn, Sverrir Þór, Sigurjón, Aron Freyr, Sverrir, Þorleifur, Jón og Bjarki Már. Þjálfari þeirra er Elías. Hér er aukaspyrna lið KFR. Gísli, Ari, Patrikur, Þorbergur, Sumarliði, Bjarni, Rúnar, Birkir og Óðinn. Ég mun gera mitt allra besta í að þekkja nöfnin, en Þorleifur er hér með spyrnuna. Þetta er hörku spyrna en hún er rétt frá markinu. Alveg fínasta tilraun þarna frá Þorleifi. Hér er spyrna frá Sumarliði. Frá Sumarliða, myndi ég giska. Þetta er hér skjótast á milli manna. Og hér eru þeir að elta boltan. Jón Hrafn þarna skilur boltanum svo Jókum geti sparkað honum burt. Hér er vinna Víkingar frá Reykjavík boltan. Komum hérna, eina komum fyrir en það tekst ekki alveg. Og það er nýr kameramaður, Svavar Ingi Sigmundsson. Þetta er mikill hálótta bolti sem Bjarni skallar í innkast. Ágætt hreinsun þarna frá Ara Hrafni að ég gerir ráð fyrir. Og hér er frábærlega gert. Þarna skýtur Arin Björn boltanum í varnarmann og aftur fyrir hornspyrna. Boltinn á tegin, þetta er yfir allan pakkan og meira að segja yfir hávaxinn Sigurjón sem er ekki til boltans. Kemur Bjarni
Már. Dálítill hálótta bolti hérna til að byrja með. Og þessi endar alla leið hjá sumarlega í markinu. Hér einhver smá heppnistimpill, sýnist mér með KFR-mönnum, smá bakrydding. Dómarinn smá stund átt að sjá því hvort hann að flauta hér eða ekki. Finnur ekki flautuna en fann hann á endanum. Hér takkar þetta bara þvert yfir völlinn. Mér sýnist Jón Hrafn ekki halda þessum inn á. Hér kemur innkastið, mikil baráttu milli manna. Erfitt að sjá númer þeirra þarna, en Víkingar eiga hér allan innkast. Hér kemur innkast. Og þetta einhver smá misskilningur og boltinn inni. KFR-menn komast hér yfir með marki frá leikmanni númer 99 að nafni Bjarni. Frábært mark frá Bjarna og nú þurfa Víkingar aðeins að taka sér til og þetta innkast sem KFR-menn eiga. Boltinn hér. Flottur skalli, Bjarni markaskorar með boltinn hérna. En góður hreinsun hérna burt frá Arinn Birni. Og við skulum kannski setja hérna 1 fyrir KFR. Þetta mark kom eftir rúmar 5 mínútur. Og bara ekkert að þessu marki. Nú kannski smá varnarleikur Víkinga þarna pínu brotinn. Og KFR menn nýttu sér það. Og hér eiga KFR menn hotspinnu. Boltinn inn á teiginn og þetta yfir allan pakkan og þarna munaði litlu að Ari Hrafn hefði náð til hans. En boltinn af einhverjum meistaróru Víkingi í hotn og hér fáður aðra spinnu. Þess á næstöngina komum út í teig, Bjarni í baróttinni og hér er frábær sending í gegn og hér koma þær tveir og þetta er frábæla varið. Spurning hvort að Þorleifur hefði getað rennt honum til hliðar eða skotið honum inn, en sumarliðið í markinu gerði frábælega og sló þennan í hotn. Víkingar eiga hér annan séns, en þessi bolti yfir allt. Þarna fellur einhver í teignum sem biður ekki neitt, en líklegast allir aðrir í liðinu báðum eitthvað. Bjarki Már bara heiðalegur og veit að það var ekkert að þessu. Og hér halda þær áfram Víkingar afsækisverð og hér reynir hann skotið og hérna er léttur kloppi, alltaf pikkur hann í gegn. Bjarni markaskorari komur alla leið tilbaka að hjálpa og hér mætir hann boltanum og lokar frábælega og þá getur Bjarni komið. Bjarni klókur allar hann að finna félaga sinn Rúnar hérna hinum megin, en Rúnar og Bjarni ekki alveg að tengja. Hann kemur. Hér er Bjarni allt í öllu og klessum eins og dómarann, fellur leið, biður ekki neitt, stendur bara upp. En hér kemur frábær bolti fram og þessi boppar yfir fyrsta mann Víkings sem var Sverrir Ögmundsson.
kemur sendingi fram. Bjarni í mikilli baráttu við 2 víkinga og víkingarnir hafa betur. Koma bolta hérna, þetta er vel gert, góð hreyfing. Kemur boltanum á Bjarka. Bjarki pikar á lengra. Og hver er þar í baráttunni? Sigurjón. Kemur boltanum lengra og hér er eitthvað að opnast. Og þetta er í stöngina. Skot í stöngina frá Arin Birni. Og enginn félagi sem tegnum náði að fylgja þessu eftir. Og niðurstaðan markspyrna. Þetta var klárlega hörku séns fyrir röndótta svarta og rauða frá Reykjavík. Ja, svarta og rauða víkinga frá Reykjavík. Hér er boltinn farin út af. Kemur boltinn fram. Þetta er svo samleikur hana hjá Gísla og einhverjum aukvættari. Boltanum er þrusa fram. Og það er leitað hérna sendingu upp. Kemur hann á miðju. Hér fellur hann hálf öðuldlega við. Og dómarinn í einhverju vorkursemi flautar. Verð bara að vera hreinskil, ég hef ekki hugmynd hvort hann að fara aftan í hann eða ekki. Held nú að það hafi ekki verið harkalegt, það er nóg til þess að sýnist með Gísli. Nei, ekki Gísli. Nóg til þess að leikmaður víkinga féll til jarðar og fekk aukaspyrnu. En þeir komu langa bolta fram. Hér er Sigurjón í baráttunni. Þetta er vel gert. Þá kemur fyrirliðinn með sendinguna upp. Fyrirliðinn í dag hjá Víkingum var að sjálfsögðu Aron Freyr. Númer 16. Og hér er eitthvað að opnast. Inn á teig og þetta er vítaspyrna. Hann er að benda punktinn. Vítaspyrna. Dæmir hér vítaspyrnu. Sýnist vera leikmann númer 37 Sigurjón sem fiskaði þetta. Og fiskar tekur, en það er ekki alltaf reglan. Jú, Sigurjón mættur á punktinn. Tilbúinn að taka þessa spyrnu eftir 11,5 mínútu og hann setur þetta þéttingsfast. Örlítið vinstra megin við markmann eða við sumarliða í markinu. 11,5 mínúta liðin og Víkingar búnir að jafna leikinn. Allt hnífjafnt hér í Chile-deildinni á velli 8. Og hér kemur langur hárbolti fram og þessi endar að sjálfsögðu hjá Jokum. Bolti fram. Spila hérna Aron, þeir missa boltan en öflugur í vörninni hérna. Stendur sig vel Jón Hrafn en hér er með skilur eftir smá glöfu. Enginn til í að aðstofa tilbaka nema sjálfsögðu Jokum í markinu. Ábúðara fjörugur hörku fyrirháleikur. Er þá 2 mínútur eftir þessum skemmtilega fyrirháleik. Og hér kemur Bjarni, heldur boltanum, hann er góðum boltan, bolti límdu við lappirnar á honum þangað til núna. En sjáu þetta hérna. Það er aukaspyrnu. Vel gert hjá Aroni Frey. Kemur hérna niður. Reyna að koma aftur upp. En hér tapar Sverrir Þór boltanum. Dómarinn sér ekkert athugavert við þetta.
Boltinn hér fram völlinn. Bjarni, hvað gerir Bjarni? Setur hann hérna niður og Bjarni fær hann aftur í skotið en þess endar í öruggum höndum Jókumar. Bæði lið geta við ágætlega sátt með gangmála fyrir áleiks. Hér vinnur Bjarni boltann. Bjarni búinn að vera finnst mér allt í öllu í þessu fyrráleik. Hrikalega öflugur drengur. Hér er bolti taklað fram. Hér er með boltan hér. Boltin út af. Leiktíminn er að sjálfsögðu liðin hjá okkur en sem fyrir ekki alveg á dómaranum. En hann hlýtur að fara að líta á klukku sína. Hér kemur innkast, smá baráttu um boltan. Ágætlega gert. Og hér vinnaði boltan. Bjarni með boltan. Það er einhver baráttu um boltan. Og hvað gerist hér? Boltinn lagður út. Skotið, en þetta er hreinsaði burtu. Mikil barátta hér og sjálfum sér ótrúlegt og óskiljanlegt að dómarinn flaut ekki þennan leik af. Komin örugglega eitthvað átt í 2 mínútur fram yfir þessar 15 mínútur. Og hér kemur Bjarni. Þessi bolti aftur og þá loksins flautaru. Frábær fyrir hálfleikur á baki og við eigum eftir að fá nákvæmlega sömu veislu í síðari hálfleik. Síðari hálfleikur farin af stað hér. Síðari hálfleikur farin af stað í þessum bráðfjöruga leik á milli Víkings, Reykjavík og KFR. Og hér er skotið. Boltinn er langur fram. Skoppar þetta yfir mann og annan.
Aron. Engin Aron þarna, sorry. Bjarni gerir þetta vel, hann lipur. Bjarni kemur úr sjónarliðsfélaga. Þarna. Aukaspyrna. Menn mikið því að kalla dómari til að reyna að hafa eitthvað áhrif á drengir. Hér í Bjarni með boltan. Ótrúlega satt, þá Bjarni eitt af fáinöfnunum sem ég er komið með á heilan. En það kannski ekkert skrítið. Vel gert, flott vörn, reyna að koma fram. Og frábær vörn hérna hjá Jóni Hrafni. Það er alltaf að spila. Þetta er frekar ljót tækling hérna. Áfram með leikinn. Ástriðan í mönnum hér. Alveg sjáanleg, sem er bara gott. Bjarni reynir hjólahest. Hér er hann með bakið í markið, hann Þórbergur. Og hér missir Sverrir Þór boltan. Ekkert úr þessu. Sverrir Þór með innkastið, þetta er beint á Þórberg. Og Þórbergur er felldur. Engin aukaspyrna. Rúnar með skallan. Mikil barátta hérna boltan. Og hér var það Arin Björn sem hafði betur í baráttinu og vann innkast. Já, jafn leikur hér. Það sem hvorugt liðið til að gefa eftir, hvorugt þjálfarinn til að gefa eftir og ekki einn einasti leikmaður til að gefa eftir. Sem ætti svo sem að vera frekar augljóst, enda tvö mjög jöfn lið og hér eru stór mistök og hann er felldur. Dómari, nei, engin vítaspyrna í þetta skiptið. Þarna sýndist mér Jón Hrafn gleyma sér smá. Gæti líka verið Sverrir Ögmunds. Gleymdu sér smá þarna og voru ykkur smá dansið þarna inn á teg. Bjarni kemur boltanum burt, beint á Rúnar. Rúnar tekur snúning og setur hann hérna á, sýnist mér, Þórberg. En Rúnar er með boltan, Rúnar er nautsterkur með boltan. En það má sama segja Jón Hrafn í vörninni hjá Víkingum. Og svo endar Birkir með að setja boltan út af. Sverrir Þór með innkastið, nafni Sveppa Kröll. Það er aukatriði en skemmtilegt. Og hér kemur hóttspillan á teginn og þetta er gilt frá af Jókum. Vel gert. Og hér koma Víkingaboltanum fram. Ekki lágt og hér kemur hörkuskot frá Óðinni.
En það svolítið aftur fyrir Jochum vill drífa sig að taka þessa markspyrnu. 9 mínútur rúmar eftir þessu leik. Hér fer Sigurjón í jörðina með svolítið látum og liggur hér eftir sárt jáður. Hérna eru þjálfar eitthvað öskra á milli og eitthvað smá læti í mönnum. Dómarinn reynir að halda á rósinni. Það kannski ekkert mikið annað í stöðunni. Ef hann fyrir að æsa sig þá hann algjörlega að missa tökjan á þessu leik. Og það ekki þannig sem við viljum hafa. Það þarf einhver að hafa tök, það þarf einhver að hafa stjórn á þessu. Ræðir hér þjálfara. Vill Oreo? Nej tack. Tack. Nej. Aj, ni får leta. Hér mikil barátta boltan. Bjarni með boltan. Leggur hann til hliðar, út til vinstri, út til hægri. Nei, út til vinstri, það rétt hjá mér í fyrsta. Og boltinn langur fram. Og hér kemur sumarleið með boltan langt fram. En Gísli segist bara alltaf taka niður og kemur Bjarna. Bjarni kemur aftur og svo kemur hár bolti fram. Nú mikil barátta í loftinu. Menn mega ekki líta undan í eitt augnablik. Og daginn. En nú eru KFR menn að sækja og hér koma þeir löp fyrir bolta á síðustu stundu. Einhvern veginn má aldrei neinu muna. Hér kemur skotið Jochum með þetta allan tíman. Kemur strax á Sverri Þór og hér hreinsar Ari Rapp boltan í burtu. Og hér 1-1 og 6 mínútur eftir, 24 mínútur á klukkunni. Og nú styttist heldur betur í þessu og nú fara bæði lið að vera síðust til að skora. Patrikur hér að fara að taka innkastið. Skemmtileg fimmleikaæfing frá Gísla þarna. Boltinn hérna bara eins og einhver ping-pong-leikur. Bjarni með boltan, leggur hann skemmtileg til hér. Og svo skotið. Gæti það verið skot frá Rúnari þarna sem að Jochum með svo sem allan tíman. En einhvern veginn alltaf hætta þegar að liðin fá marktækifæri. Og eins og ég sagði, nú fær hvert lið að vera síðast til að skora. Mér finnst bara bæði lið eiga eitthvað skilja út úr þessu leik. Mér finnst hvorugt lið eiga skilja að tapa. En hér stór hætta en Jochum með frábært útlaup í markinu. Já, hvorugt lið eiga skilja að tapa. En einhvern veginn finnst manni bæði lið eiga skilja að vinna. Þetta
Hér er eitthvað smá árekstur. Og hér er hörð baráttu milli manna. Menn kannski aðeins fara að hugsa meira eitthvað annað heldur en bara boltan. Og það verður alvöru æsingur seinni í restina. Hér liggja menn, Bjarni með boltan. Boltinn límdur við Bjarna. Kemur með fyrir. Og hér hendur hann sig niður. Hvað? Hann er að dæma. Hann er að dæma vítaspyrnu. Ég er ekki sannfærður um þetta. En við skulum treysta dómara leiksins fyrir þessu. En lítið eftir þessu leik. Og KFR menn eiga hér vítaspyrnu. Og við sjáum að leikmenn Víkinga og kannski aðalega Jón Hrafn tuðar manna mestan í dómarunum sem skiljanlega vill ekki fá sér víti. Jochum gargar á hann, segir að hætta á áhugjur, hann taki þetta. Og hér er það leikmann númer 19 sem tekur spyrnu og þetta er mikið örugg í þessari spyrnu. Gísli að koma KFR-mönnum yfir í 2-1 þegar hún var innan við 3 mínútur eftir þessu leik. Víkingar, það er nógu tími. Hér enda boltinn hjá Jökum í markinu. Hei! Og Víkingar sjáum KFR-menn hérna er að setja stífa pressu á þá. Og hér kemur hörkusprettur upp frá Sverrir Þór. Bolti fyrir, á síðustundu. Og hvað gerist? Mikill æsingur og svo skotið hérna frá Aroni Frey fyrirliða. Rétt fram á markinu. Hörku spenna í þessu leik. Og hún verður það næstu 2 mínúturnar, ég get lofað ykkur því. En stórt atvik þarna sem við hefum kannski þurft að fá að sjá betur en fáum ekki. Þetta verður bara að vera svona. Segja það sama og Andri fyrir í gær, við höfum ekkert var. Og hér er Rúnar með boltan. Rúnar líklegast þarna að vinna sér smá tíma fyrir KFR-menn. Enda nú með að setja boltan út af. Sjáum að KFR-menn láta Víkinga ekki friði í 1 sekúndu. Þetta var ljótt. En menn halda hér áfram. Mínúta eftir. 1 mínúta eftir. Uno minuta. Frábær snúningur hér. Kemur ekki yfir á Sverri. Og Rúnar hérna með fallegan sítansnúning sem að heppast ekki 100%. En svona alltaf því ég vilja menn róa leikinn niður, en sjáu þið Bjarni alltaf baráttaði Bjarna. Hér kemur Sverrir Þór með boltan en hörkutækling og markspyrna frá marki KFR-manna þegar að leiktíminn er liðinn. 30 mínútur komnar á klukkuna og ef allt er eðlilegt þá verður þetta síðasta spyrna leiksins. Og það er staðreynd. KFR-menn hér með dramatískan 2-1 sigur á Víkingum Reykjavík 2-1.
Já. Herru, er það eðlilegt, Andri, er það eðlilegt að kameran zoomar tilbaka? Okkur. Ok. Já, ég mættur hér aftur í leik. Ásakið datt hérna sambandi út. Snæfellsnes 3, Fjölnir 8 í grísku deildinni. Og hér eru Snæfellsmenn að sækja. Ekki flott tækling frá Fjölnismönnum. Og hérna, já, eitthvað lítið að gerast. Hér er hotspyrna, myndi ég halda, inn á teiginn og þetta er stór hætta en frábærlega gert hjá markmanni Fjölnismanna. Og sendingin er fram. Fengum frábæra skemmtun hér í síðasta leik milli Víkings Reykjavík og KFR. Alveg bráð fjöruleikur sem við fengum. Standar held í 2 vítaspyrnur og dramatískur 2-1 sigur. En við fáum eitthvað skemmtilegt hér í dag líka. Í þessu leik afsakið. Búin að fá nóga skemmtilegu í dag. Og ætlum að halda því áfram. Og hér er boltinn heldur. Hún heldur hún inn á. Skemmtilegt vel gert og frábær bolti fyrir en endaður í lúkunum á markmanni Fjölnismanna sem að grýtir honum hér fram beint á Snæfellsmann reyndar. Snæfellsmenn komast hérna inn í þetta. Frábær snúningur. Og sendi ekki fyrir og hvernig, já þessi endar inni. Ég ætla að segja hvernig ætla þessi ekki enda inni en hann gerir það fyrir rest og Snæfellsnes komið yfir. Skemmtilegt mark. Þetta mark kemur eftir cirka 3 mínútur.
Snæfellsmenn hérna með boltan. Og já, frábær hreyfing frá Snæfellsmönnum. Hér kemur síðan sendingin frá völlinn. Og frábær hreyfing hérna. Það er þurft að ná honum aftur til að koma til hliðar. Það hefur verið sterkur leikur. Hér er mikil barátta. Frábæra vörði á Baltasar hana. Boltinn hér. Og frábærlega gert. Einn besti maður vallarins hér hjá Snæfellsmönnum er stelpa. Það er bara ótrúlega skemmtilegt. Hún á að stríða strákunum eitthvað. Og hér er hörku færi. Hún er ennþá í baráttunni. Innkast. Vel gert. Það kemur bolti fram. Tveir baráttumenn hérna í boltanum. Og hér fær hann boltan í hendina. Sýndist mér, en ekki dæmt. Hér kemur skotið fram hjá hornspyrna. Gera þessi reddi til að setja bolta fyrir. Boltinn úr teginn og þetta er skallað frá. Búið að dæma. Er að dæma hér vítaspyrnu eða hvað? Já, mér sýnist hann hafa bara bent að punkt til. Þetta er vítaspyrna. Líkast bara hendið eitthvað. Ég sá ekki alveg hvað gerðist þarna. Ég verði að vera alveg hreinskilinn. En það breytir ekki hér í staðreynd að Snæfellsmenn eiga hér vítaspyrnu og geta komist í 2-0. Og hann gerir það. Mikið öryggi hérna á punktinum. Ótrúlega mikið öryggi hérna. Lét markmanninn fara í. Mistum hann að samband við útsendingu. En þetta var örugg spyrna. Og
og hér kemur innkast. Þeir fá hotspinnu, geta komast í 3-0 hér. Og sendinginn og tegin en vel skallaði burt og hér kemur síðan viðstöðulaust skot. Volley á lofti. 9,5 mínúta liðin þessu leik. Og Fjölnismenn langt frá því að vera búnir að segja sitt síðasta. Hér komaði boltana fram. Og hér kemur síðan skot og þetta var viðsferðin marki og byrja að spila frá marki og hér alla Fjölnismenn að gera sér rétti fyrir sókn. Rólega með boltar og komið sem einn langa fram en þessi bolti er dálítið mikið langur. Hörku bolti fram völlin. Góð pressa og hér kemur síðan hvort chip sending inn í eða skot. Skiptir svo sem ekki neinu máli hvort þetta átt að vera. Boltin endaði bara í höndunum á markmanni Fjölnis. Og hér verður að spila boltanum út, koma honum þarna yfir. Þeir setja enn og aftur flotta pressu hérna Snæfellsmenn. Og hér kemur síðan skotið en þetta ver markmaður Fjölnis nokkuð örugglega. Flottið snúningur hér. Hér er einhver smá miskilningur, með ekki tapa hún að gera það sem tapa boltanum hér. Kemur hún lengra. Og síðan hérna einhvers konar skot sem að fer hann í varnarmann. Og ekki aftur fyrir eins og þetta kannski von á. Hér er sendingin upp. Frábærlega gert. Hvað gerist hér? Boltinn í gegn, frábærlega gert hjá stelpunni. Þetta er varið í horn. Hún er öskufljót og teknísk þessi. Og hér kemur síðan sendinginn og tegin. Hér komum svo í burtu. Og hér geta Fjölnismenn komið hratt. En frábærlega gert og kemur boltanum í innkast. 2 mínútur eftir á þessu fyrri hálfleik. Innkast Fjölnir. Mikil part með boltan. Og skotið, þetta er
Varið í horn. Ein mínúta í hálfleik þegar þessi spyrna er tekin í hliðarnetið. Þetta bolti laus, kemur hann fram. Hér er síðan boltinn í teginn. Þá eru síðustu sekúndurnar að líða hér. 15 mínútur konur á klukkuna og dómarinn er búinn að setja flautur upp í sig. Tekur hann út, setur hann aftur upp en þeir halda áfram. Og það flautar hér til hálfleiks í fínasta leik. Velkomin aftur. Leikurinn síðara hálfleikur hér hafinn. Það eru Snæfellsmenn bláklæddir sem leiða 2-0 í hálfleik. Og hér kemur hættulegur bolti inn fyrir og hér bolti fram á þið. Stelur hér boltanum, tekur sér skotið en þeir henda sér fyrir þetta bláklæddu menn og nú geta þeir sótt. Setur boltan hérna yfir, flott sending, 3 á 2, þriði maður kemur í hjálpvörn, hann nær ekki boltanum í gegn, flott vörn, missar hann þetta aftur og hér kemur hörkuskot en hann grípur þetta eins og ekkert sé að sólsværi markinu. Hér snúaður ágætlega gert. Hér kemur boltinn.
fyrir utan og Pontspyrna sem Snæfellsmenn eiga. Boltinn nú teginn, þetta er hættulegu bolti og eitthvað óskiljanlegan hátt skallar hann boltann framhjá. Þarna hafa þeir komist í kjörstöðu ef þeir hafa komist í 3-0 en eru ennþá í ágætismálum bara. Ágætismálum. Og hér kemur smá misjöfnu sending og skotið, ótímabært skot, held hann hafi ekki þurft að skjóta þarna. Hér er síðan Guðbarátta á miðjunni og Snæfellsmenn vinna hér boltann. Nálægt í hérna en frábær vörn. Hér kemur síðan Hreinsson út af. Þessi bolti er út af, já. Hér kemur einkastið mikil barátta. Hér koma Fjölnismenn í sókn, eða undirbúa sókn sem náttúrulega verður ekkert sókn. Snæfellsmenn hér vinna boltann og hér kemur Stundin inn í boltann. Kemur flotta sendingu hérna yfir. Allt galopið en frábær samleikur þarna en vel varið, þeir fá annan séns og þetta skot síðan bara beint framhjá. Þeir eru mark og aukaspyrna. Kemur síðan boltinn út. Fjölnismenn flottir í vörninni sem fyrr. Boltinn svolítið út af hérna síðustu mínútur. Það er bara búin að vera af til alla leikinn en það tilheyrir. Fínasti bolti eru upp. Frábær hreyfing hérna. Tekur annan á og svo kemur þriðji varnarmaður Fjölnis og gerir frábærlega og kemur boltanum út af. Átta mínútur eftir þessu leik.
8 mínútur eru alveg nóg fyrir 2 mörk fyrir Fjölni. En þeir hafa ekki ennþá náð að skapa sér eitt svakalega mikið af færum. Þetta mæta hér gríðarlega sterku og vel skipulögðu Snæfellsnes liði. Vel gert hér, snúa, halda boltanum aðeins. Hér kemur frábæri taktar en sýnist hérna aftasti maður, hvort hann heitir bara Emil eða eitthvað, ég sé ekki alveg hvað stendur á þannig búningnum hans. En hann er alltaf með gulu húfuna, skærgulu, hann hefur verið að standa sig feikilega vel. Og kannski pínu honum að þakka að Snæfellsmenn séu ekki búin að skora fleiri mörk. Hér kemur síðan Fjölnismenn í hálfsókn, halda þetta boltanum, vel gert, losa, halda honum ennþá, pikkur honum alveg niður, kemur sér langur bolti fram sem að endar bara í höndunum á markmanni Snæfellsmanna. Vel gert. Já, boltinn er farin út af. Þetta var skemmtileg móttaka. Engin ástæða til að dæma svona skemmtilega móttökur. Þetta er bara hluti af þessu. Og hérna kemur sér leikastið. Boltinn er það laus. Komum yfir. En ratar ekki á annan gulklæddan. Vel gert. Tími líður hér og 5 mínútur eftir af þessa leik og eins og leikur hefur verið að spilast núna síðustu mínútur þá eru Snæfellsmenn alveg meðvitaðir um það hvernig staðan er og ábyggla aðeins hvernig tíminn er og eru hér bara rosalega rólegir þegar þeir fá boltann og taka sér góðan tíma og eiginlega bara svona spila sinn bolta sem virðist vera ágætlega árangursríkur. Hér vinnur hún boltan vel og spilar honum niður. Aftur, frábær hreyfing hérna og aftur og setur hann sér fyrir, þetta er frábærlega gert og reynir hérna að snúa boltanum hérna fram hjá markmanninum. En boltinn fer rétt fram hjá markinu. Og boltinn er út af. Svona. Innkast. Og kemur einhverstinn á tegin en eitthvað lítið mannskap hana og svo kemur hérna skot
af hverju ekki að reyna? Ég vil bara segja að það var engin ástæða til annars heldur en að reyna hér eins mikið að skemmtilegu skotum og öðru og hægt fyrir þá bláklæddu. Boltar sér hérna út af. 2,5 mínútur eftir þessu leik. Og þetta ætlar að stefna í svona nokkuð þægilegan sigur Snæfellsmanna þrátt fyrir mikinn baráttuleik. Og svo skallinn hérna rétt yfir. Boltinn hérna spilaður út. Góð pressa. Hér fyrir boltinn í gegn. Og hér hittar ekki boltan, tekur hann bara í öðru. Ekkert problem. Hér síðan kemur skot en vel varið. Fáður annars séns hér. Nei, Snæfellsmenn komast á nokkurn veginn fyrir það. Boltinn hérna í gegn. Einu og hálfu eftir þessu leik. Vel gert og hér getur hann bara keyrt unnið í góðan tíma en frábær vörn, stendur hérna vel sem fyrr. Og boltinn sér hér. Nei, hann er á. Hér boppa boltinn rétt fram á markinu. Þetta var líklegast síðasti möguleiki Fjölnismanna til þess að gera eitthvað. Ja, það er að segja að ná inn marki. Og boltinn sér hérna alveg í hendurnar á markmanni Snæfellsinga. Og akkurat tími liðinn. Snæfellsmenn hérna með boltann, Fjölnismenn vinnan. Og þá flautar hann leikinn af. Flottur 2-0 sigur Snæfellsmanna á Fjölni í grísku deildinni.
Jæja, næsti leikur dagsins, Keflavík 1, IA 1 í argentísku deildinni. Ég von á hörkuleik. Reikni ekki með öðru. Glæsilegu dómari leiksins, Egill Daði, er búinn að flauta þennan leik af stað. Koma Keflvíkingar, sending fyrir, en varnarmenn í að hreinsa þetta í burtu og koma í sókn sjálfir. Heldur boltanum vel hérna, spila tilbaka. Keflvíkingar komin með boltan. En þessi sending klikkar. Þetta er álitlegt hjá IA, kemur boltanum yfir. En aðeins horbolti, út fyrir endamörk. Markspyrna. Sem markvörður Keflvíkinga tekur. Vignir heitir hann. Spyrnir þann fram. Innkast sem Keflvíkingar eiga. Baltasar. Nei. Það er ekki Baltasar. Frábær sendingin fyrir en Vignir vel með nótunum. Barningur hérna, fjöluðu ekki nógu vel saman. Akranensingar hérna. Það klæsileg tilhyrðu hérna og Daniel Inga heldur boltanum ennþá. Innkast, þetta er 9 á. Byggja IA upp sókn. Sækja hérna miðuna. Glæsilega gert þarna. Kemur boltan fyrir. En Keflvíkingar skalla þetta í horn. Kemur á spyrnan hérna. Ná skallanum, ekki á markið þó. Og boltinn í innkast síns mér. Já. Kastar hann hérna fram. En Akranensingar á boltanum. Glæsilega gert, komin inn í teginn. Skot í hliðanettið óöfinn þarna. Markspyrna frá marki Keflvíkinga. Sýndist boltinn að fara yfir grindverkið, já. Kemur hérna. Þetta er rétt. Vignir gerir sér tilbúinn að spyrna fram. Hörð tækling hérna aðeins og seinn. Hver ágreiningur þarna. Keflvíkingurinn ekki sáttur. Sé nú ekki hvað þetta er. Daniel Ingi sem ætlar að spyrna þessu fram. Raukarspyrnunni. Spyrnir þetta langt fram. En þetta er stöðvað. Vörn, IA. Innkast. Glæsilega gert þarna. Daniel Ingi kemur boltanum inn fyrir. Og frábærlega varið. Glæsilega varið, flott úthlaup.
Keflvíkingar komið með boltan aftur. Já, halda boltanum í að áleitlík færi frábærlega varið á Vigni í markinu. Keflvíkingar sóttin í gegn, en skot beint á markið. Koma Akranesingar, senda boltan fyrir. Flottu skalli hana Óefinn fram í markinu. Vignir, það sparkaði þessu fram. Spinnir hérna langt fram. Daniel Ingi með boltan, Keflavík. Mistu boltan aðeins langt frá sér þarna. Geta Akranes sótt. Sendingin aðeins á löngu þarna. Tæpir þarna Keflvíkingarnir að leysa þetta. Kemur það upp hérna Daniel Ingi með boltan. Já, leikur hérna inn í tegin, vel gert. Glæsilega gert. Leggur hann á félaga sinn. Jón Þór sýndist mér þetta að vera. Klárar vel. Glæsilega gert. Varspilna á marki Keflvíkinga. Spilna hérna langt fram. Jón Þór með boltan. Leggur hann til hliðar. Skot, flott skot, vel varið þarna. Boltin ennþá í leik. Og brot þarna á markmann Akranesinga rétt fyrir utan teig. Kemur hérna fyrir. Smá barningur inn í teignum í Jón Þór með skot. En frábærlega varið. Og Ía hreinsar innkast. Keflvíkingarnir fljótir að taka þetta. Komið upp. Á að hreinsa Ía aftur. Ekki langt. Tómas Týr með boltan. Nær einhvern, nei. Næstu búinn að tróða sér hann í gegn. Keflvíkingar halda boltanum. Mikil barátta, glæsilega gert þannig Jón Þór. Halda boltanum. Reyna bara aftur. Aukaspyrna, þetta er rétt. Minna áhorfendur á að tíminn er ekki réttur í okkur hérna í fyrri hálfleik. Smá klikk á tímanum. Dræðingarsæðinu en skalla frá, já. Daniel Ingi reyna að koma á aftur inn í tegin þarna en
í hendurnar á markverði IA. Boltinn alla leið á Vigni. Langt útspark þarna. Það kemur langt útspark frá Vigni. Skallabaráttan sem IA vinnur. Boltinn alla leið aftur á Vigni. Á bara reyna aftur. Aftur skalla frá. En nú eiga Keflvíkingar innkast. Mikil barátta. Ég getur komið hérna í hraðasókn. Glæsilega gert. Kemur hún fyrir. Vel varið þarna Vigni. Verið í horn. Horn á stórhættulegum, eins og einhver sagði. Spyrnir hún fyrir. Og mikill barningur hann í tegnum. Keflavík koma þessu í innkast. Langt. Gera það. Boltinn lekur hann í gegn. Keflvíkingar bjarga honum á línu. Góð barátta þarna á Baltasar. Jón Þór kemur með boltann. Kemur hann aftur á Baltasar og frábærlega gert. En vel gert þarna í vörn. Já. Það sem Keflvíkingar eiga. Komum með hana með Jón Þór, hann mikið í boltanum. Missir hann þarna. Og fín tilraun. Hornspyrna. Eða hvað? Jú, hornspyrna. Kemur inn í. Frábær skalli þarna. Ég er búinn að jafna. Þetta var glæsilega gert. Þeir eru búin að vera sterkir í loftinu í þessum hornspyrnum. Þarna bara árangur. Vil minna á að við erum í fyrri hálfleik ennþá. Smá klúð með tímann. Lögum það fyrir seinni. Koma Keflvíkingar. Í að vinna boltan. Mikil barátta. Flottra liða. Róða þetta aðeins niður hérna. Já. Kominn að stoppaður. Kemur hérna með boltan. Glæsilega gert og ykkastbyrna. Held þetta sé Guðni Maron. Ég er ekki viss. Ég held þetta sé hann. Svo mætti hérna upp með boltan. Kemur spyrnusérfræðingurinn. Daniel Ingi í liði Keflvíkinga. Ætlar að mynda hægri fótinn. Kemur spyrnan. Óöfinn. Skýtur hann í vegginn. Boltinn innkast. Fljótt fyrir að taka. Uppsker hornspyrnu. Hún kemur hérna. En beint í hendurnar á markverði Skagamanna. Kastar hérna langt fram. Glæsilega gert. Vel tekið á móti. En enga sem Keflvíkingar eiga.
Kastar hérna, það er enginn. Skagamenn fá boltann og geta stilt upp. Það kemur löng spyrna fram. Rosalega spyrnulangur þessi. Vignir nær þessum. Hann eitthvað verður úr. Vignir fram, langt fram. Flott spyrna þarna á Baltasar. Er elda, en varnarmenn Skagamanna hreinsa í innkast. Og flautar dómari leiksins til hálfleiks. Eða hvað? Jú. Jæja, þá er liðin að gera sig klára. Keflavík byrjar með boltann í seinni. Og það komið af stað. Mikill darradans hérna. Skagamenn hafa betri í honum. Góð bardaði á Baltasar. Hörð tækling, Keflavík heldur boltanum. Og þetta endar í innkasti. Keflavík á. Baltasar liggja aðeins eftir, fekk smá spark. Keflavík heldur boltanum. Beitaði lét leikinn halda áfram. Á rétt. Stálinu í Keflvíkinginn. Eildaði á allt flottur. Innkastið. Skallatennis. Boltinn aftur. Kaldir þarna Skagamenn. Keflavík vinnur boltann. Tómas Týr þarna með sendinguna inn. En beint í fangið á Skagamarmanninum. Spyrnir hún langt fram. Það er högg. En stendur upp, þetta er bara innkast held ég. Langt innkast, skalla frá. Skot yfir. Boltinn fór að mér sýndist. Annað kemur hann. Hann var ekki týndur lengi í þessi. Skagamenn sótt. Það er flott vörn þarna.
snertingar þarna kannski. Tómas Skagamenn. Mist hann aðeins svo langt frá sér. Getur Keflavík sótt. Færa boltan hérna skemmtilega yfir. Jón Þór. Náði ekki alveg að pota hann hana yfir á félaga sinn. Skagamenn hreinsa. Mikið baráttu í þessum leik. Hér skilja menn sáttir. Áfram Gakk. Komin inn í teginn. Hreinsa í burtu. Ekki langt. Frábært skot en skallið þarna. Varnar skallið í markið. Hornspyrna. Tómas Týr tekur, syns mér. Spinnir inn í. Skallan í slána. Óefir hana, þessi var lúmskur. Sjá mjög lúmskur hana. Skagamenn spila hérna. Senda upp kantinn. Stoppað. Keflavík spila út til þessu. Mikil pressaði á Skagamönnum. Flott spil hann hjá Keflvíkingum. Misti aðeins boltan hana. En glæsilega gert hjá Tómas Týr. Kemur hún upp kantinn. Það er boltan aftur. Sendir hann Jón Þór. Sem skýtur og skorar. Frábært spil hjá Keflvíkingum. Glæsilega gert. Komin í 2-1. Hörkuleikurinn í gangi í argentísku deildinni. Flott spil hjá báðum. Skagamenn. Flott vörn hjá Jón Þór þarna. Mikil pressa. Hann gefst ekkert upp, skýtur. Rétt yfir. Flott barátta og flott skot þarna hjá Jón Þór. Skagamenn undan við. Löng spinna hana fram. Leiknir fær boltan í hendurnar. Kemur í leik. Tómas Týr með boltan. Flott pressa þarna hjá Skagamönnum. Glæsilega gert hjá Jón Þór þarna. Innkast. Áhorfendur í stórhættu þarna. Langt innkast hjá Baltasar, Jón Þór. Skagamenn fékk boltan hann í hendina, óheppinn. Aukaspyrna á álitlegum stað. Þegar Daniel Ingi inn á vellinum, þá tekur hann eflaust spyrnuna. Eða hvað? Nei. Það er tveggja marka maður Jón Þór, síns mér, sem ætlar að spyrna þessu. Hvað gerir Jón Þór hérna?
Föstspyrna í varnarmenn Skagamanna. Þetta er svo trátt, nei. Tómas Týr tilbúinn hérna aftastur. Kemur boltanum tilbaka á Vigni. Spyrnir svo langt fram. Tómas Skagamenn, geta þið gert eitthvað hérna? Haldur boltan minna og vel gert. Kom hratt hérna. Aukaspyrna. Þetta er á svipuðum stað og Keflvíkingar fengu á hann. Klárt spyrnufærið, það er klárt mál. Hvað gera Skagamenn hérna? Þeir eru að leita jöfnun á markinu. Nei, þeir eru ekkert að leita jöfnun á. Hotspyrna sem Skagamenn eiga. 2 held að. Það var skot fram hjá Skagamönnum. Allt til að reyna þetta. Opnir hérna, smá misskilningur í gangi. Hotspyrna sem Skagamenn eiga. Skagamenn eru að leita jöfnunarmarkinu. Kemur hérna inn í. Það er Vigni stöðar þetta. Mikil barátta þarna hjá Skagamönnum. Óheppin þarna Keflvíkingar stöða þetta vel. Komið hérna í teig. Liggur Skagamaður hérna eftir barningin. Mikil barátta í báðum liðum. Vignir fær boltan til að byrja þetta upp á nýtt fyrir Keflvíkinga. Egildaði með allt á hreinu flautunni. Spyrnir hérna fram. Daniel Ingi eldir hennan. Skagamenn leysa þetta ágætlega eða hvað? Nei, Jón Þór vinnur hann aftur. Flott stöðun hann í vörninni og geta Skagamenn sótt. Hvað gera þær hérna? Flott skot rétt yfir markið. Óheppin hann. Frábærlega gert. Ekkert að þessu. Spyrnir hérna fram Vignir. Og Skagamenn aftur. Flott varnarleikur hérna, glæsileg tækling. Daniel Ingi með boltan. Leikur hann inn í Baltasar. Aðeins fyrir aftan hann. Hanna. Skagamenn, þetta er endan á milli. Rétt farin hann á óheppinn Skagamaðurinn. Innkast sem Keflvíkingar eiga. Smá misskilningur hérna á Skagamönnum, boltinn í hendurnar á Vigni.
spyrnir fram, en þar var enginn. Innkast sem Skagamenn eiga þegar cirka 2 mínútur eftir, rétt rúmar meira. Víkingar koma þessu fram. Hvað gera hérna Skagamenn? Boltinn inn í, en Vignir með öruggar hendur, grípur þetta, kastar á sig fram. Flott press á Skagamenn og óheppinn hérna, flott hjá Örn. Innkast sem Skagamenn eiga, hver að vera síðastur hjá þeim. Jón Þór Alit hérna með mikið pláss. Kemur hann til hliðar hérna, Daniel Ingi, missir aðeins á boltanum hana, óheppinn. Koma Skagamenn, senda fram, það stöðvað. Innkast sem Skagamenn eiga, það er 1 mínútur eftir. Það var Keflvíkingar sem eiga innkast, þeir eru ekkert að flýta sér. Daniel Ingi eltir hérna boltan, hann slepp einn í gegn. Skítur yfir óheppinn hana. Til Lundaskóla sýndist mér. Það er gott að vera, sagði einhver. Markspyrna frá marki Skagamanna. Lítið er eftir að leiknum. Hvað gera þær hérna? Það stöðvaði vörn Keflvíkinga. Eru þeir að sigla þessu heim. Það er þetta hérna yfir. Getur verið lokað séns Skagamanna. Ankubolt hérna. En í hendurnar á Vigni. Sem er ekkert að flýta sér. 30 komnar á klukkuna. Styttist í loka flautið. Hvað gera hérna Keflvíkingar? Stöðvaðir. Koma svo fram Skagamenn. En Keflvíkingar stöðva þetta. Koma sjálfur upp. Flott spil hérna. Glæsilega gert óheppinn. Boltinn út fyrir endalínu. Markspyrna frá marki Skagamanna. Á flautar Egill Daði til leiksloka. Hörkuleikur sem enda með 2-1 sigri Keflvíkinga. Hörkuleikur.
Og þá erum við komin í að síðasta leik dagsins hér á ennumótinu. Það er Selfoss 2 gegn Val 2 í brasilísku deildinni. We're in for a treat. Býst ekki við öðrun að drengirnir endi frábæran dag á frábærum leik. Mótið klárast núna klukkan 6:30 vegna þess að vegna leiks Káa og Fjölnis niður á Greifavelli sem byrjar 6:30 og hvet sem öll alla til að fjölmenna þanga, en hér eru Selfyssingar komnir upp að víta til Vals. Leikur hérna á hann, virkilega vel gert, reyna að koma boltan fyrir en hittir ekki boltan nógu vel. Og hér koma Valsmenn. Þeir eru á fleygiferð. Gerir þetta vel, býður til hjálp, það er engin mjöl, þannig að það fer bara sjálfur með skotið af mögnu markværsla þarna. Valsmenn kominn aftur með boltan. Leikir henni tilbaka, fær hann aftur. Ég reyna að spila milli sín, þetta er þröngt þarna, ég var að koma boltanum út úr pakkanum, gera það inn á teginn og þarna er hann næstu, ég er búinn að setja boltan í netið. Eftir að Selfyssingur reynda að hreinsa hann í burtu. Varðum að Selfyssingar tekur í markspyrnu upp miðjan völlinn. Valsar hérna, það voru 3-2, sendingin ekki nægilega hnitmiðu. Þá sækir Selfyssingar. Og þessi bolti endar í höndunum á markmanni Vals. Selfyssingar pressa hana hátt upp á vellinum en Valinn er að leysa þetta þó ekki betur en svo að boltinn við beint til Selfyssingar sem eru komnir ákjósanlega stöðu. Selfyssingar taka hérna engast til langt inn á teig og þessi er skallaður aftur í horn. Boltinn er inn á teiginn og það er skalli í burtu frá markinu og þá koma Valsmenn hratt en hann hleypur bara í skotið að sjálfsögðu. Og annars skot, hann kemst aftur fyrir að sami varnarmaður. Og markmaður Vals hugur akkur þarna. Sparka boltan svo langt í völlinn. Mikið sprettlup hérna. Og hér er Valur, þeir eru 3-2 núna. Hvað gera þær? Hann fer bara sjálfur, kemur boltanum í skot. En þetta var þröngt færi. Hér kemur hjálpin. Og Valsmenn halda boltanum. Boltinn hérna hár og langur bolti yfir allt og alla.
Valsmenn komið með boltan. Kemur boltanum út til vinstri og það hlaupir inn fyrir en hann ekki að koma boltanum á hann. Hér vinnur Selfyssingar boltan. Nær hann haldur minna á. Já, hann gerir það, kemur boltanum á teig. En ekki á Selfyssing. Varnarmaður Selfoss setur boltan bara út af. Boltinn á teginn, það skalli. En skallin ekki á markið. Hvað fáum við að sjá hér? Við fáum að sjá útspark. Það hátt og það langt. En það eru Valsmenn sem vinna þennan bolta. Og hér koma þetta frábærlega að spila en smá misskilningur hana á milli. Selfyssingar, hann komið hlaup hérna hægra megin og sendingin, hún góð en hún aðeins og föst. Valsmenn færa boltana yfir til hægri og út af. Allt í járnum minna en þá. Langubolti fram og hann snöggur hann fram í á Val. Hann komin í gegn en færið þröngt. Hann þarf að snúa við, fær hjálpina. Boltinn á teig og markmaður Selfoss slæðir hann út og hann nær hann svo aftur. Frábærlega gert þarna. Langubolti fram. Það kapphlaup hérna á milli. Svo komið Selfoss nær boltanum. En markmaður Vals kasta sér á boltan. Það var Valsmenn, miklu hraðið upp völlin. En völlin aðeins og stuttur fyrir þessa sendingu. Hér hættuleg sending tilbaka. Hann leysir þetta vel, markmaður Vals. Kemur boltanum upp völlin. Boltan kastar hann tilbaka. Fær hann líklega yfir á hengkantinn, jú, gera það. Og aftur yfir til vinstri, já. Reyna þennan langsendingu fram en ekki nóg löng. Valsmenn spila hana, Selfyssingar nálægt að komast inn í sendinguna. Notaði líka maður vel, komur upp. Hér koma Selfyssingar á ferðinni. Eiður Helgi hérna, hann gerir vel, leikur á hann. Komin í gegn og hann með skotið, þetta magnað skot. Mark. Þvílíkt skot. Frá Eiður Helga. Hann að koma Selfoss í 1-0.
Já, Valsmenn hér með innkastið, þeir eru búin að fá nokkur fína sensa í leiknum. Ekki tekist að nýta á. Selfyssingar refsuðu hér grimmilega. Hér eru Valsmenn, eru komin í hættulega stöðu, hann dansar með boltan en hann er umkringdur og þeir taka boltan á honum. Þá geta Selfyssingar keyrt hratt. Ger ég vel, kemur boltan til hægri, sendingin er hún á föst. Já, og Valsmenn á að koma sem út af. Boltinn er inn á tegin, flott sending. Hér er mikið barátta og dæmd aukaspyrna á Selfoss. Það er réttilega ég held, enda stórglæsilegur dómari leiksins með allt á hreinu. Langt innkastinn fram, góðu skalli. Skallan aftur á sjálfan sig. Og hann er hér, boltinn tekinn á honum, engin aukaspyrna. Og þessi bolti rúllar út af. Gerir þetta frábælega hérna, leikmann nr. 8 á Selfossi. Kemur boltanum inn á tegin og það er skotið, það fær annars séns að vel varið. Valsmenn á að koma boltanum frá upp vinstri kantinn. Svona mikið sprettur sóknarmaður Vals hérna. Og hann setur boltan í innkast. Selfyssingar eiga hér innkast. Boltinn bara tilbaka og svo upp í loft. Leikmann nr. 16 var þarna stór, sterkur, kemur sér fram fyrir að vinna marga boltan í loftinu í dag. Boltinn á tegin, Selfyssingar komir í færi og það er mark. Fer þarna að varnarmanni og í markið sýndist og boltinn vera á leiðin inn, hvort sem það fari í varnarmanninu ekki. En breytir að minnsta kosti stefnu sem að truflar klárlega markmanninn og í markið. Koma Valsmennir upp með boltan hægra megin, Selfyssingar vinna boltan aðeim. Nú eru þeir kominir hérna 2 á móti 1. Leggur boltan til hliðar og það er skot, en vel varið og reynir að skjóta næstöngin á þröngu færi. Hotspinn hér á Selfossi og hún er yfir pakkan og í það mund flautar dómari leiksins til hálfleiks. Staðan 2-0 fyrir Selfoss en það er eitthvað sem segir mér að við höfum eftir að fá fleiri mörk í seinni hálfleikinn. Ég nenni ekki að hoppa þetta niður og klifra aftur upp. Hvað segir þið? Ég er ekki 100% á því. Ekki 100% á því að ég hef verið með
sko að Ása Haralds er Keflavík eða ekki. Það stóð nú í að svona... Sýndir hlýtur átt þess að því. Þú veist að ég var að lýsa leiknum, sko. Já, og fannst þér eitthvað aðtöðast við nöfninu Keflavík eða númerinu? Númerinn svona eftir á, en þau pössu, sko... Það var eitt sem var sko númeralaus. Til dæmis. Glæsilegur. Við skulum bara vona að enginn Keflvíkingur að Skagamaður kaupi þennan leik. Eða þá að við höfum bara fengið vitlausar upplýsingar í hann. Já. Eða ég bara. Já. En það hefði sagt eitthvað hvaða lið það væri. Þú hefur bara vitað. Stóð á blaðinu eitthvað. Stóð í að. En það. Þú fannst þetta að vera með eitthvað allt annað, sko. Já, eitthvað. Þetta var saklega vel gert, sko. Við segjum bara að við kennum sjúklingum. Það fengið vitlausar upplýsingar í henni. Það var alltaf að vera klárt fyrir seinni hálfleikinn. Og Selfyssingar, þeir eru búin að byrja hann. Fá hérna boltar upp á miðuna, upp hægri kantinn. Svo stinga þeir hérna, reyna að stinga inn fyrir vörnina. Góð hugmynd, gekk ekki upp. Og hérna boltinn á tein og það mark! Hann breytt stjórnaði boltanum hann vel, stýrði honum í hornið. Glæsilega gert hjá Selfyssingum. Engastinn á tegin og þetta þarf ekki alltaf að vera fast, stundum er bara nóg miða. Selfoss 3, Valur 0. Valsmenn hér með boltan, hann gerir þetta frábærlega, kemur boltan svo frá sér og þeir eru 4 á móti einum hérna, boltinn á tegin en hann fer í eina Selfyssingi sem var á staðnum. Það er að bíða eftir að leikmaður Selfoss, fyrirlið Selfoss, reyði með skona, hann Bjarni Valur. Hér Selfyssingar í flottur stöðu, leggja boltanum til tegin og hann er 1-0 sjó. Og þeir póta honum inn og skora 4. marki, 4-0 fyrir Selfoss. Selfyssingar setja hennar bolta bara inn á næsta völl. Hér skotar löngu færi. Krafturinn aðeins slóttinn úr þegar að koma markið. Hér eru Selfyssingar að vinna boltan en glæsileg markvarsla og markmaður Vals óheppinn þarna. Það var Selfyssingur sem var frákastinu, ekki Valsari. Selfoss skora sitt 5. mark í leiknum. Búinn að skora núna 3 mörk á fyrstu 3,5 mínútur í seinni hálfleik.
Nú sko sannlega brattan að sækja fyrir Valsara, en þeir verða ekki að láta deigan síga, þeir verða að halda áfram. Hér eru þeir komnir af stað. Góða stöðu, en aftur hann fyrir í vörninni. Það víst hans hlutverk, gerir það virkilega vel og þessi bolti að fara aftur fyrir og markspyrna frá Marki Selfoss. Góður bolti en markmaður Selfossinn á miðjuna, hann getur snúið, farið af stað. Heldur góðu jafnvægi hérna, fer fram hjá öðrum, kemur svo frábærlega til hliðar á þetta döðafæri og það er mark og staðan orðin 6-0. Glæsileg sókn hjá Selfyssingum. Þeir uppskera sitt 7. mark. Valsmenn að leggja bolta tilbaka, reyna að fá hann upp hérna hægri kantinn og Selfyssingar þeir hreinsa þetta bara í innkast. Hásendingin fyrir og þetta skallað í Selfyssing og út af. Hér skotað löngufæri en það aftur fyrir Selfyssingar. Þeir skjóta og skjóta þessu stundina en það virðist allt hjá þeim fara. Það virðist þetta ekki allt, það virðist margt farinn. Markmaður Vals búinn að standa vaktina gríðarlega vel í dag. Þrátt fyrir að hafa svo staðan segir til fengið 6 mörk, ekkert við hann að sakast. Hér mikil baráttu. Það Valsmenn sem koma með boltan út úr henni. Og hér getur hann farast að hann komin í fínasta færi. En fer með boltan aðeins og langt, hefði hugsan að geta skotið í stæðan verið að taka þessu auka snertingu. Koma Selfyssingar enn einu stig, frábær boltinn á teiginn. Hann fer hér niður en það er ekkert á þetta og þetta er bara innkast sem Valur eiga. Það er ennþá með boltann af Valsarar. Hagnaðurinn hérna.
Boltinn lagður hér tilbaka. Og í innkast sem að Valur á. Þarna spila Vals mjög vel. Þá vantar aðra sendingu hér. Hún kemur. Og inn á teginn, þetta er frábærlega að spila. En snertingin sveik hann aðeins þarna. Selfoss nær að koma boltanum í horn. Lárbolti er inn og nær sem er sparkað innkast. Valsmenn í hættulega stöðu, leggja boltið tilbaka, tekur hann vel fyrir, komið með hann á vinstri. Þessi fer í horn. Hárbolti inn á teginn, þessi er hár og þarlegandi yfir alla. Skemmtilega gert og svo er skotið, þetta er flott tilraun. Og fyrir hann ekki að gera sér meiri mat úr þessu. Þessi bolti farin út af, Selfyssingar eiga þennan. Og nær hann þessu bolta, já hann ger það frábært og þeir eru þrýrinn á teignum. Og hann ákveður sjálfur fyrir skoti, þeir ná frákastinu. Enn og aftur náði frákastinu. Og skora sitt 7. mark Selfyssingar. Hér koma Valsarar, það er mark í þessu fyrir þá og það er skotið. En þetta er varið og hann nær honum áður en að fer yfir línuna aftur. Snöggur átta sig. Selfyssingar hér, þeir eru 3-2. Sendingin aftur hann, rétt missir hann skemmtileg hugmynd.
þá eru Valsmenn leggur boltann inn fyrir en Selfyssingar eru fljótir tilbaka og komast í horn. Hér skalla Selfyssingarnir í burtu. En þá mikil barátta í mönnum þrátt fyrir að lítið sé eftir leiknum. Og hvað gerist hér? Valsmenn eru með boltann, þeir koma honum út úr pakkanum. En þetta engast er Selfyssinga. Já, Valsmenn er og hér flautar dómari leiksins til leiksloka. Valsmenn vinna 7-0, nei, afsakið þetta, Selfoss 2 vinnur 7-0 sigur á Val 2 í brasilísku deildinni síðasta leik fimmtudagsins hér á N1 mótinu. Við á KT viljum þakka ykkur samfylgdina í dag og við sjáumst að nýju klukkan 8 í fyrramálið. Góða stundir. Næsta stig, þú þarft að reyna á þig. Þú veist að stóða líf að bíða bara sjá. Ylvi, við setjum henni inn fyrir Kolbeinn með snúningin á þeim. Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú var. Skóla! Kolbeinn! Ekkert á nerviðis fæst. Gefðu allt sem þú var. Þannig markmiðin er. Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinum. N1. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á N1 mótið á Akureyri.
staðar inn í minningunni. Árin eru sekundur og dagar augnablik. Úri myndi stoppi hjartað í mig, stæra skeggið á mig vex á meðan ég hlaupandi. Í morgun var ég nýfættur og vaskapandi skítastuðir allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég með eigin herra, eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hlaup og líti ekki aftur, ekki saman, tap á tím og tími gull og gulli verð með þetta, ég vil ekki týnast. Minningarnar af á góða kaffi með í kallstætti sem þú skrifa glöggafinn á mína. Rigningin og hóla steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín er bergmála, myndir sem að lifa lífi ókominna ára. Lífið hverfið, hamingjan drusla, hún horfin út úr glugga sem að gusta nú í gegnum. Og rotturnar það tísta fyrir utan veit og konungum með písk og hroll hristast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá, lítið hundasænginu og rúminu rými frá. Því ég vandan út og kvöldin að bíti smá, er ég ekki að lífið fyrir lífið en lítið mál. Kona sem að gaf mig líf og gól mig upp sem mann, greipi ég sem mér á land við mér lífsreglurnar. Þar voru basiki og ekkert nema sála mig og sens að því að þegja frá lífi sem ég sáttu við. Og rigningin hólast steinin minn, með áranum þá hólast heilur minn. En röddin í mig bergmálar, myndir sem að lifa lífi ókominna ára. Kjöndir í nýju fötum keisarans, tala til þeirra sem mistug hirðina. Ef ég segi það er ég að meina það.